Güzel diyar, ana yurtum, eñ yaqın yerim, Temiz sular aşıq oldım saña, menim Vatanım. Güzel diyar, ana yurtum, eñ yaqın yerim, Temiz sular aşıq oldım saña, menim Vatanım. Vatan kibi güzel bir dünyada yer yoq, Onıñ yarıq nurları küneşten de çoq. Anam kibi canlı tuvğan yeşil bağlar, Babam kibi küçlü yüksek büyük dağlar. Vatanıñ er bir köşesi pek yaqın. Ne yerde olsam, bunı duyar menim canım. Milletim mında doğdı, Qırım menim qanım. Uzaqta olsam, bekley meni Qırım. Ha, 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 bekley Qırım. Güzel diyar, ana yurtum, eñ yaqın yerim, Temiz sular aşıq oldım saña, menim Vatanım. Güzel diyar, ana yurtum, eñ yaqın yerim, Temiz sular aşıq oldım saña, menim Vatanım. Küç aqıl ile olsun er adım, Yaş nesil de bilgilernen yaşasın. Er aile bu künlerde halq içün bir iş etse soñ ğalebe. Elimde bayrağımız ve qanımız sıcaq. Vatanda da qoranta mıtlaq olacaq. Bu yerden de yañğıray menim er bir yerim. Bu canım, yüregim, bu bizim Qırım. Güzel diyar, ana yurtum, eñ yaqın yerim, Temiz sular aşıq oldım saña, menim Vatanım. Güzel diyar, ana yurtum, eñ yaqın yerim, Temiz sular aşıq oldım saña, menim Vatanım. Güzel diyar, ana yurtum, eñ yaqın yerim, Temiz sular aşıq oldım saña, menim Vatanım. Güzel diyar, ana yurtum, eñ yaqın yerim, Temiz sular aşıq oldım saña, menim Vatanım. Çoq sağ oluñız, bizim kiçik yıldızçıqlarımıznı Aynur ticaret şirketinden tatlı bahşışlar bekley. Sağ oluñız, bizim tedbirimizni yaraştırğanıñız içün. Sanada Samedin Saidahmetov ve Felis ansambliniñ balaçıqları oldı. Şimdi ise sanağa Tebessüm ansamblini davet etemiz. Bir zamanda bar eken. Tebessüm ansamblini sabırsızlıqnen bekleymiz. Buyurıñız, buyurıñız sanağa, balaçıqlar. içeler. Bir zamanda bar eken, bir zamanda yoq eken, Qaplı baqalar uçqan, tilkiler tavşan tutqan. Bir zamanda bar eken, bir zamanda yoq eken, Acayip dünya eken, tılsımlı dünya eken. Daa bir masal aytayım, soñra evge qaytayım. Masal diñlep yuqlañız, tatlı tüşler körüñiz. Tatlı tüşler körüñiz. Bir zamanda bar eken, bir zamanda yoq eken, Qaplı baqalar uçqan, tilkiler tavşan tutqan. Bir zamanda bar eken, bir zamanda yoq eken, Acayip dünya eken, tılsımlı dünya eken. Bir zamanda bar eken, bir zamanda yoq eken, Qaplı baqalar uçqan, tilkiler tavşan tutqan. Bir zamanda bar eken, bir zamanda yoq eken, Acayip dünya eken, tılsımlı dünya eken. Çoq sağ oluñız, Tebessüm ansambli! Bahşışlarıñıznı unutmañız, balaçıqlar. Aynur ticaret şirketinden tatlı bahşışlar. Şimdi ise er kes içün Canköy filarmoniyasından muzıkalı bahşış olacaq, Küneşçik yırı, reberi Elmira Kudusovna Bekirova. Qarşılaymız! Çip-çip ete, çip-çi-çip, baqın deymen küneşçik. Çip-çip ete, çip-çi-çip, baqın deymen küneşçik. Çoq uçun qanatlarım, şavle kibi sap-sarı. Çoq uçun qanatlarım, şavle kibi sap-sarı. Çip-çip-çip, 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 çip-çip-çip. Men sevem yırlamağa, küneşnen oynamağa. Men sevem yırlamağa, küneşnen oynamağa. Saba çıqsam kezmege, selâm berem er keske. Saba çıqsam kezmege, selâm berem er keske. Çip-çip-çip, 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 çip-çip-çip. Çip-çip-çip, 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 çip-çip-çip. Küneş meni sıypalay, nurlarınen beyazlay. Küneş meni sıypalay, nurlarınen beyazlay. Anam ise quvana, küneşçigim dey maña. Anam ise quvana, küneşçigim dey maña. Çip-çip-çip, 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 çip-çip-çip. Çoq sağ oluñız, Canköyli balaçıqlar, bizim er tedbirimizni yaraştırğan Elmira Bekirovanıñ şegirtleri. Çoq sağ oluñız. Çoq sağ oluñız, balaçıqlarımıznı ozğaramız. Şimdi ise kitaplarğa keçemiz ve birinci müellifimiz Elmaz Yunusova Bahşış ve onıñ Şeñ şiirler ve efkârlı ikâyeler adlı kitabı. Elmaz hanımnı mında sanada bekleymiz, amma başta qısqa videolevha. Videolevhanı seyir etemiz. Keçken küzde güzel bir leyhanıñ parçası olmağa qısmet oldı ve neticede güzel bir kitap dünya yüzüni kördi. Kitapnıñ adı, Şeñ şiirler ve ifkârlı ikâyeler. Bu kitap esasen şiiriy qısmı bu bir ve beş-altı yaş arasında olğan balalarğa meraqlı olur. İkâyeler ise çeşit türlü yaşlı balalarğa, beş, altı ve atta on, on eki yaşına balalarğa bile meraqlı olğan ikâyeler bar içinde. Mına böyle video levha, Elmaz hanımnı sanada bekleymiz, buyurıñız. Birinciden, hoş keldiñiz, saba şerifleriñiz hayırlı olsun. Keyfiñiz, Elmaz hanım, nasıl? Elmaz hanım asılında bu yarmalıqnıñ teşkilâtçılarından biri demege mümkün. Selâm aleyküm, ürmetli misafirler, ürmetli dostlar! Bugün bu yarmalıqqa kelgeniñiz içün çoq sağ oluñız. Bizni kelip, tedbirimizni yaraştırdıñız, memnün olduq. Şimdi Bugün sizge yañı acayip bir kitaplar kitaplarımdan birini taqdim etmege ister edim. Ve bu yarmalıqnıñ birinci sırasında taqdim etme kitap taqdim etmege şerefim maña sıra tüşkeni içün pek böyle memnünim. Biz de Ve memnünmiz. kitabımızğa kelgende, Aytmağa ister edim ki, bu keçken sene acayip güzel bir leyhanıñ iştirakçisi olmağa qısmet etti. Bu leyha qırımtatar medeniyeti ve sanatına bağışlanğan bir leyha edi ve Onıñ çerçivesinde bala kitabı çıqarmağa qarar berdik ve bu kitap, Şeñ şiirler ve efkârlı ikâyeler. Kitapnıñ üstünde, aytmağa ister edim, bayağı büyük bir kollektiv çalıştı ve neticede güzel bir, mına, közüñizniñ ögünde turğan güzel kitaplar çıqtı. Bu kitapnıñ hususiyeti nede? Bu kitap üç tilde çıqtı. Şunıñ içün üç dane kitap, e, üç tilde. Onıñ içün üç dane kitap olıp çıqtı. Aha, qırımtatar tilinde, soñ ukrain tilinde men körem ve inglizce. Ve ingliz tilinde. Yani içinde mündericesi bir, amma başqa-başqa tillerde çıqtı. Kitapnı çıqarmaq esnasında bayağı meraqlı bir böyle şeyler olıp keçti. Onı da aytmağa ister edim. Hususan ingliz tilinde çıqqan kitap boyunca. Mına ingliz tilinde çıqqan soyunıñ içinde aslında terkibinde şiirlerim bar, çeşit türlü yıllarda çıqqan şiirlerim. Bazı bir şiirler iç bir yerde basılmağan, atta başqa bir tillerden tercime etilgen şiirler de bar içinde. Olar iç bir yerde neşir etilmegen edi ondan evel. Bir de bir qaç tane ikâye bar, bala ikâyesi. Bala ikâyesini aslında başından içine qoşmağa planımız yoq edi. Ve tek şiirlerni azırladım, endi onı tercime etmege kelgende, ukrain tiline tercime etildi bir şekilde, amma ingliz tiline terciman, şiiriy tercime etilecek insannı biz pek çoq qıdırdıq. Yani ikâyeler olsaydı, tercime eter edik, dediler. O zaman biz tekarançıq şiirlerni kestik de, yerine ikâyeler qoştıq, iç olmadım ikâyeler tercime etilsin diye. Ve niayet, bu kitapnıñ şiiriy tercimelerini genç bir qızçıq Macaristanda ğaliba o şimdi oquy. Özü de em inglizce şiirler yaza eken, em rusça, ukraince yaza eken. Tecribesi bar. neşir etme tecribesi de bar eken. Onıñ içün iç közü qorqmayıp alıp tercime etti ve bir çoq insanlar onı begengeni begendi. Begendi, onıñ içün o bizim böyle etip leyhamızğa qoşuldı. Ne içün ikâyeler efkârlı? Ne içün ikâyeler efkârlı? Şimdi bir vaqıt böyle bir mevzuda muzakere olğan edi, bala edebiyatında mına er bir halq özüniñ edebiyatını aks ete, tarihını edebiyatında aks ete. Çeşit türlü tarihiy vaziyette tüşkenlerni, balalarnı bala seviyesinde ağnatasızmı degen sual çıqtı ortağa. Elbette ki, biz epimiz bilemiz, soñki zamanlarda, yani soñki asırnıñ tarihiy vaziyeti pek şeñ olmağanı içün halqımızda bazı bir ikâyeler tabiy ki bir efkâr taşlay mündericesinde. Şu sebepten o ikâyelerniñ aksi menim ikâyelerimde de olğanı içün ikâyelerniñ adı umumen Efkârlı oldı mende. Yani bazı bir şeylerni, vaqialarnı balalarğa añlatmağa yardım ete. Bala seviyesinde añlatmağa yardım ete bilecek içün. Ya nasıl mevzular, meselâ, anda aydınlatıla mına bu ikâyelerde? İkâyelerde til mevzusı, Barmadaq macerasında, meselâ, til mevzusı bar, halqımıznıñ dünya baqışı aks etile, bala seviyesinde, balanıñ, yani ikâyedeki qaramannıñ dünya baqışı, baqışından çıqıp kelgen mevzular. Seyircilerimizge, musafirlerimizge aytmağa isteyim, siz de subetimizge qoşula bilesiñiz, meselâ, bir sualleriñiz olsa, Elmaz hanımğa olarnı bere bilesiñiz, qolunı uzatasız, biz sizge mikrofon bererik. Elmaz hanım, daa bir şey soracaq edim, mına bu kitap, o, başqa bir yerde basıldı, e, ğaliba, Qırımda degil? Bu kitap Qırımda basılmadı, onıñ içün bu kitapnıñ tirajı da bek az. Kiyevde basıldı, Mayster knig degen neşriyatta. Onıñ içün aytmağa isteyim, qırımtatar tilindeki kitaplar Qırımdan tış da bayağı çıqalar. Ondan da haberiñiz olsun diye taqdim etmege qarar berdik. Bu bir quvançlı haberdir, mence. Elbette. Mına siz icat etmege devam etesiz, e? Nasıl mına, nasıl deyim, şimdiki vaziyette icatıñız nasıl kete, nasıl yazasıñız, ne mevzularda? Mevzular çeşit mevzular. Bala edebiyatında mevzu aslında sıñırsızdır, mevzular çeşiti. Biz bu yerde bugün daa taqdim etilecek şeylerimiz bar. Birinci, bu yılı men soñki zamanlarda tek şiirler degil, ikâyeler de bastırıp başladım. Ve ondan da ğayrı yırlar da yırlar da yazıp başladım. Onı da soñ biz körermiz, inşallah. Yani böyle devam etemiz, qısmet etse. Da. Planlarımız çoq, inşalla, onı amelge keçirmege çareler olsun. Elbette, qısmet olsa. Belki bir qaç şiirni oqursıñız kitabıñızdan, yañı soylarından? Tercimelerinden oquya bilirim. Olsun. Endi men inglizce yazıq oqup olamaycam, oqurım qırımtatar tilinde. Mına men pek begengen bir şiirim bar. O, müellifi Olesâ Mamçiç. Ağlamaq ustalığı. Bizim qurnaz balalar ağlamaqta ustalar. Oqumağa yerleşken babasın arar eken, tekrarlay 100.000 kere, Maña bir şeker kerek! Yanaşırken anayğa, başlay şınşıqlamağa. Azar-azar üç saat, zavallı olmaz raat. Tek. Qaçırma qararıñ, tamam olmaz maqsadıñ. Eger barsañ bitaña, aqıl beralmam saña. Ağlamağa başlaçı, eline alır qamçı. Ya qartbabañ, qartbabañ? Kimse olmaz odada, çırım alğan arada, üyleden soñ barırsıñ, yuqusın qaçırırsıñ. İşte men pek ağlavuqım, sabır sınar sızlavuqım, tek çare tapalmayımnı, kadamnı ozalmayım. Çoq sağ oluñız, böyle faydalı şiirçikler, mence, terbiye etmege balalarnı pek yardım eter. Ağlamağa bilmegen balalar içün şpargalka. Çoq sağ oluñız, Elmaz hanum, böyle acayip kitapçıqlar içün. Olarnı sizden belki de sımarlamağa mümkün, e? Ya da kitap aqqında Elmaz hanumnen laf etmege zalımızda, elbette, mümkün. Tükânlarımızda yañı kitaplarnı da satın almağa çareñiz bar. Fırsatnen faydalanıp, daa bir cümleçik aytmağa isteyim. Buyurıñız. Bu kitapnıñ ressamı Riza Abducemilev, pek böyle talant, talantlivıy bir ressammız. Pek begenem onıñ resimlerini. Ve dizayner Naile Şerfe Bekirova. Men olarğa büyükten-büyük teşekkür bildirmege isteyim. Kitap pek güzel cıynaqlı olıp çıqqanı içün ve em de böyle zemaneviy resimleri zemaneviy şekilde yapılğanı, dizaynı da pek güzel, yaraşıqlı olğanı içün pek begendim, teşekkür etmege ister edim. Çoq sağ Sağ olsunlar, kerçekten de renkli, pek öyle dülber kitapçıqlar oldı. Çoq sağ oluñız, Elmaz hanum. Siz de sağ oluñız. Elmaz hanumnı ozğaramız, amma başta, elbette, bahşış. Bizim yarmalıqtan, teşkilâtçılardan bir ediye. Bu ediyelerni er sene bizim yarmalığımız içün mahsus Rustem ağa Derviş azırlay. Böyle acayip tabaqlar. Er kes hatıra olaraq olarnı soñ ala. Çoq sağ oluñız, biz ise devam etemiz. Ve nevbetteki müellifimiz Emine Asanova ve onıñ Acayip dünya kitabı. Emine hanımnıñ sanağa davet etemiz, amma başta videolevha. Anam, kök quşağı nasıl peyda ola? Ya balqurtlar öz balını nasıl toplaylar? Kibi suallerge çoğu vaqıt zamanımız olmay ve biz balanı ya multfilm qoyamız, ya da onda Googledan cevap qıdıramız. Bu kitap aynı bu sebepten yazıldı. Keliñiz, ilk sayfadan başlap, balaların sorağan suallerge böyle samimiy bir şekilde, raat bir müitte olarğa cevap berip, balamıznen olğan bu alâqanı, dialognı pekiştireyik ta, bala, balanıñ aqlına bir sual kelgende birinciden kelip bizden sorasın. Bu acayip dünyamız mücize tolu, aytıp keçsek, olarnıñ iç olmaz soñu. Tüşüncege daldıra. Bu sırlı dünya, Rabbimiñ yaratqanı acayip dünya. Mına böyle, buyurıñız sanağa, Emine hanım, bu kitapnıñ müellifi. Buyurıñız, hoş keldiñiz, Emine hanım endi ekinci sefer, ğaliba, yarmalıqta iştirak ete. Pek memnünmiz, sağ oluñız. Çoq sağ oluñız, Alla razı olsun bu fırsat içün. Kerçekten er bir yañı müellif içün büyük bir fırsat. Alla sizden razı olsun. Sağ oluñız. Bu yıl da yañı kitapnen keldik. Kitapçıqnı biraz endi añladıq. Nasıl, belki daa Dem taqdim etersiñiz. Elbet, kitapçığımız, men bellesem, er balanıñ eñ küçlü duyğusı, meraq duyğusı. Olar bu dünyanı keşf etmek içün keldiler sanki. Balqurtlardan, bulutlardan, baldan, çiçekten daima sual sorarlar. Ve bu er bir ana içün acayip bir bahşış. Çünki Balanen samimiy bir dialog qurmaq, elbette, bu em bağımlılıq, bu privâzannost degenimiz duyğularnı pekiştire, em de ananen bala arasındaki samimiy bir müitni yaratamı desek. Bu kitapçıqta on bir sual bar, amma cevapları yoq. Meraqlı. Ebet, çünki bu sualler. Aslında bu kitapnıñ bir ğayesi, maqsadı, ananen bala otursın, qucaqlaşsın, böyle yımşaq setkemi oturacaq, salıncaqamı oturacaq ve ana bu suallerge cevap berecek. Çünki eminim, er ana bunı bilir, lâkin vaqtı olmaz. Oturıp ta balanen laf etecek kimerde vaqtımız olmay, ne yazıq ki. Amma bala sorağan soñ, mına, kitapnı ketirer, qoluna berer, endi ana bir yerge qaçamaz, dep şaqalaşamız. Amma bu on bir sual endi ananen balanıñ laf etecegi, dialog quracağı, bir-birini farqlı taraftan ögrenecegi, tanıp olacağı bir sualler. Ve soñunda cevabı da bar. Bu cevap pek qısqa, amma böyle yol kösterici bir cevap. Onı da mına rolikte ayttım. Men bellesem, ananen balanıñ bu beraberligi, beraber vaqıt keçirmesi içün güzel bir kitap olur, dep işanam. Elbette. Yani analarğa öyle azırlanmağa yardım ete bu kitap. Anda baqıp, endi suallerge azır olur, ebet. Tam doğru cevabı yoq, amma böyle er şeyni Rabbim yarattı, nasıl yarattı, biraz tüşüncege daldırmaq içün. Çünki tefekkür etmek, tüşünmek, Künümizdeki zemaneviy insanların eñ büyük qazancı. Er vaqıt oquğan, tüşüngen insanlar lider olur. Bizim da balalarımız öyle olsun istedim. Nasıl sualler bar anda? Meselâ, misallerni ketire bilesiñiz? Evet. Meselâ, Tos-tomalaq dünyamız, qalamız şaşıp, Nasıl ola biz ondan tüşmeymiz aşıp? Keliñiz, añlatayıq. Kerçekten de qıyın sualler de bar, çünki mence büyükler de bazı bir suallerge belki de cevaplarını Atta büyüklerge, küçüklerge ne ayta bilemiz? Biz magnitik bizni tuta, ya, bu dünyanıñ içinde bir magnitik bar, o da bizni tuta. Barıp buzdolabında köstere bilemiz, nasıl çalışa. İçimizde bir madde bizni tuta. Bunı kim yarattı? Eñ güzel Rabbimiz. Ve ondan farqlı, meselâ, qışta qarlar yağğanda terekler buzlay. Nasıl soñra baarde güllenip başlay? Yani qup-quru terek nasıl oldı? Onı da belki balanen beraber çıqıp, bir şey saçıp, onıñ nasıl ösmesini körip, daa da güzel olur, elbette, böyle vaqıt keçirmek. Ve oña oşağan çeşit türlü farqlı em em añlatım taraftan, em de opıt kibi, yani bir şeyni kösterip, beraber bir şey yapıp da añlatmaq mümkün balağa. Siz oca olıp çalışasıñız, öylemi? Men bala ruhiyatçısı, em de terbiyeci olıp çalışam, oca olıp çalışam. Onıñ içün körgenim bu eksiklik bar. Zemaneviy ayat bizni pek çeke, yani apaylar da artta qalmay, çoğu vaqıt çalışalar ve balaçıqlarğa bu yetişmey. Elbette, levhada da aytqanım kibi, er vaqıt televizordan, internetten de ögrenmek mülkün, lâkin ananıñ ağzından kelgen bir laf insannıñ, balanıñ yüregine ebediy qalır, men belesem. Kerçekten de. Siziñ qaç balañız bar? Dört balam bar. A, maşallah, dört bizni qurtaracaq, qısmet olsa. İnşallah. Demek, olarnen de siz böyle subet keçiresiñiz, laf etesiñiz, añlatasıñız olarğa, öylemi? Elbet. Yani bütün hayat, balalar peyda olğan soñ, ömür artıq eskisi kibi olmay. Ve elbet. Raat-raat ömür endi bite, bite. Er adımın eglence, aş pişirmek eglence, añlatmaq, amma pek büyük bir mesüliyet bar, çünki seniñ elinde kelecek nesil canlana, öse ve bir söz, bir laf onı farqlı tarafqa yönlendirip olur. Onıñ içün bu mesüliyetni da unutmayıp, doğru böyle sanki bir tar yolçıqtan ketken kibi sözüni, fikirini saylap, endi öyle terbiye etmege çalışamız. Siz mına ana olaraq, soñ terbiyeci olaraq, nasıl deyim, qaydan küç alasıñız, öyle çoq energiya alasıñız balaçıqlarğa da añlatmağa bir şeyler, vaqıt tapasıñız, sabır tapasıñız? Kerçek. Bilmeyim, Alla insanğa köterip olmağan yükni bermey, dep aytalar, kerçekten öyle. Bu energiya balalardan kele, olar bizim resurs ola. Olarnıñ tebessümini körgen soñ er şey unutıla ve olarğa yol köstermege tırışasıñ. Bundan evelki kitapçıqta da. Bismillâ kitabımız bar edi. Anda da, meselâ, balanıñ maneviy taraftan destek etecek, oña yol kösterecek, onıñ yanında er vaqıt büyük küçniñ olğanını duyduracaq bir şiirler bar edi. Yani Rabbimiz er vaqıt yanımda. Sen yıqıldıñ, qorqma, ağlama, anañ yanında olmaz belki, amma Rabbiñ seniñ yanında, o saña yardım eter. Ve böyle aytqanımız bu privязannost duyğusı şimdi er vaqıt köterile ruhiyatçılar arasında. O pek müim. Bizim dinimiz bizge onı endi bere. Er vaqıt menim Rabbim bar, anam, babam yanımda. Balağa bunı berseñ, o işançlı bir şekilde, böyle bezopasnıy degenimiz işançlı bir şey, bir müitte ösecek ve kelecekte pek açıq, böyle yañılıqlarğa açıq bir insan olur dep tüşünemiz, aytamız. Er ana öyle, nasıl deyim, siz kibi öyle çoq, nasıl, öyle pozitiv olsa, mence, balalarğa da elbette Bu prioritet meselesi. Kim neni ögge qoya, men belesem. Endi bala olğan soñ, bu Allah'ın emaneti, sen onı istep, Allah'tan soraysıñ. Bu emanetni eñ güzel şekilde endi terbiye etmek azçıq, ebet, küç, sabır, istek, ğayret, episi beraber. Elbette. Bu, mına siziñ eki kitabıñız bar endi, e? E. Siz yazdıñız. Belki planlarıñız bar daa yazmağa, belki Bir niyetleriñiz bar? Biraz Napoleon planlarımız bar. Qısmet olsa, şimdi seriya masallar, terapevtik masallar, inşalla, kitapçıqlarını çıqarmağa niyetlenem. Endi azır, amma biraz yarmalıqqa yetişmedik. Ruhiyat taraftan er bir balanıñ qorqusı, qayğısı, yaşap olmağanı emotsiyaları ola kimerde. Kimerde biz toqtatamız, kimerde nasıl kösterecegini bilmey bala. Yıqıldı, ağlay, quvandı, ağlay. Ya nasıl onı ifade etmege? Ve bunı yardım etecek, qısmet olsa, masallar kelecek, sırada bar. Añladım. Çoq sağ oluñız, işiñiz qolay kelsin. Sağ oluñız. Çoq sağ oluñız yarmalıqta iştirak etkeniñiz içün. Böyle acayip kitapçıqlarnı salonımızda, tükânlarımızda satın almağa mümkün, öylemi? Belki daa bir şey qoşmağa isteysiñiz? Daa bir kere teşekkür etmege isteyim. Kerçekten güzel bir meydan epimizge faydalı olmaq içün. Çünki men bitamdan ögrendim, eñ bahtlı insan milletine faydalı olğan insandır. Alla bizge de nasip etsin öyle olmağa. Acayip sözler. Az olsa da. Çoq sağ oluñız iştiragiñiz içün. Sağ oluñız. Emine hanımnı ozğaramız. Kitapçıqnı siz salonımızda satın ala bilesiñiz ve elbette bizim yarmalıqtan hatıra olaraq bir bahşış. Çoq sağ oluñız. Körem ki, salonda adamlar çoqlaştı ve elbette bu pek Pek quvanamız buna. Biz ise devam etemiz ve nevbetteki iştirakçımız, bu asılında kitap degil, amma balalar içün ve ana-babalar da içün pek faydalı bir leyha. Ediye Muslimova, Armançıq bala mecmuası ve olarnıñ Tuvğan tilniñ baylığı media leyhası. Seyir etemiz vizitkanı. Biz bardıq Uskut, Arpat, Taraqtaş, Keriç ve Bağçasaray ve onda barğan yerlerimizde biz yazdıq dialektler nasıl insan, yerli insanlar, yerli yerli şivesini nasıl laf eteler, o tillerniñ farqını kördik ve özümiz de ögrendik bunı. Doğru söylesem, biz ketkende gruppamız dedi, ne biz körermiz o Keriçte, amma biz barıp bu Vatanımıznıñ dülberligini, çölüñ mücizesi deyin, bilesiñiz, biz ayrette qaldıq, şaşıp qaldıq. Mına böyle media leyha, çoq sağ oluñız. Müellifleri de endi sanada. Otur. Aha, da böyle, buyurıñız, buyurıñız. Sağ ol. Mına bu media leyha aqqında biraz tafsilâtlıca ayta bilesiñiz? Biz qısqadan endi baqtıq. Bu proyektimizniñ adı Tuvğan tilniñ baylığı ve proyekt boyunca biz yazdıq şiveler, bu Uskut, Arpat, Taraqtaş, Keriç ve Bağçasarayda bulundıq ve elbette pek meraqlı, tırıştıq çoq ve süjetler oldı, video, onda. Yigirim, yarım saatlik, misal, Keriç yarım saatlik oldı. Ve, elbette, çoq adamlardan körüştik. Men teklif etem, baqıñız, bizim qırımtatar tilligin, tilimizniñ, onıñ zenginligini duyarsıñız ve çoq sözlernen ögrenirsiñiz. Çünki, misal, Arpat köyünde biz ondan şaştıq, Melek, Melek ablaya bardıq ve o, hoş celdiñiz deyip bizi qarşıladı. Ve deyim de, balalar da meraqlandı, ögrendiler sözler, olar da şimdi qaytarlar. Ve men çoq minnetdarım bizim bu projemize qol tutqan Ve insanlar ve, elbette, bunda çalışqan bu serbest studiyanıñ operatorı Dilâver Memetcanov ve rejissörimiz Edem bey Tairov, olar çoq işlediler ve onıñ neticesini biz köremiz. Ve, elbette, biz ister edik er köyde kezip, Yazmağa, tilimizniñ zenginligini köstermege ve eñ birincide tilimiz coyulmasın, ğayıp olmasın, ana tilinde şivelerde, cemaat, lütfen, laf etiñiz, tilimizi unutmañız ve tilimizniñ nasıl Dülber olduğını bu videoğa baqıp da onı köre bilersiñiz. Daa bir kere men çoq, çoq minnetdarım, çoq sağ olsunlar, kim bize qol tuttı. Çünki onda çoq adamlar, bu Keriç olsun, Arpat, Taraqtaş, bu Bağçasaray, Üsküt, olar episi bizden çalıştı ve elbette sağ olsunlar. Yani anda yaşağan insanlar ve o yerlerni bilgen insanlar, e. Misal, biz Keriçte eki kün kezdik ve doğrusını söylesem, Keriçe baranda, barğanda menden balalar dediler, biz onda ne körecek, ne körecemiz, amma Keriçin biz şaştıq, biz mayısın soñuna bardın, bardıq, o çöllerde yeşillik, O torğaylarnıñ sesleri ve biz onda öyle yerleri kördik, misal, cermaynıñ çıqqan yeri, cermay neft ve bu qaynaqlar, bu çamur, çamur, bu lay, lay qaynağı ve biz, elbette, onda şaşıp qaldıq, eki kün de bize az oldı. Amma mına neticesi deyim de, bizim videoları mümkün körmege. YouTube kanalında bizim kanalımız var, Armançıq, ve o videoları onda mümkün körmege. Yani balaçıqlar Qırımnıñ çeşit köşelerine barıp, anda çeşit yerlernen, şevelernen tanış olıp, işte, neticede bir qaç video azırladı. Beş video. Beş video, kiçkene film kibi oldı olar. Ve olarnı Armançıq YouTube kanalında qıdırıp tapıp, siz anda seyir ete bilesiñiz. Onda doğrusını söylesem, o o kino kibi oldı, çünki bizim rejissörimiz Edem bey Tairov, o çoq meraqlı insan ve onıñ fantaziyası çoq büyük ve öyle episi filmlerde mem kibi onıñ çıqışı Bar. Meraqlı, men bileyim, pek meraqlı ve acayip. Elbette. Balaçıqlar öz teessuratlarınen paylaşmağa isteyler, e, ğaliba? Buyurıñız, ne kördiñiz, ne eşittiñiz, ne sizni şaşırdı belki anda, ayrette qaldırdı? Men Riza Aliyev menim adım. Bu levhanı men pek begendim, o mağa tesadufen açılsa da, men onı pek begendim. Biz anda çoq şey bildik, Acayip adamlar, adamlarnen tanış oldıq. Mına, tek şiveler aqqında bilmedik, mına, biz çoq şeyler bildik, mına, ana tilin, ana tili aqqında. Balalar içün bu ana tili ögrenmek içün bir levha, şiveler aqqında bilmek. Ve çoq faydalı malümat. Yañı sözlerni ğaliba ögrendiñiz, e? E, mına, bizde kök quşağı, ya Arpatta ise Alla babanıñ quşağı. O, meraqlı. Arpat, Üskütte ıştan bo tuman olacaq. Keriçte, mına, qaytısıñ, ya özüni aqlamaq içün men onday kişi tuvulman, öyle aytalar. Eñ esas sözler endi bar luğatta. Men bu proyektte iştirak etmege pek begendim. Biz çoq dülber yerlerni kördik. Ne qadar güzel Qırımımız! Men eñ çoq begendim Arpat lehçesini. Meselâ, Arpatta Selâm aleyçim, aleyçim selâm deyler. Tükânğa tüçan, 22, incirmi içi deyler. Bunı ögrenmege nasıl, qıyın olmadımı? Yoq. Qıyın olmadı, demek, meraqlı oldı, e? E, men, men qaçan özüniñ siziñki syomkadan keldim, qartbabağa aytam, Selâm aleyçüm, qartbaba! Qartbabañ da şaşqandır soñ. Men isteyim aytma Kerç aqqında, çünki er yer ep bir duyğusınen, dülberliginen özüñki. O, Arpatta, meselâ, bayırlar, terekler. Kerçte, anda qazahça aytsam, lug, luga, ve ne diñleysiñ bu adamlarıñ kim o aqqında ayta, Kerç aqqında ya da Arpat aqqında, sen şaşasıñ, çünki olarda o qadar bir O yerlerde o qadar dülber, acayip yer. E, doğru aytasız, Vatanımıznıñ dülberligi, e, nasıl anda çamur, lay, e, anda o pek uzun ve odan çıqa gaz, e. Lay qaynay ve. Yer astından öyle köterilip çıqa, e? E. Grâzevıye vulkanı, yani. Ve olarıñki tili de pek acayip. Yoq, ağır olmadı. E, pek meraqlı. Men sizge çoq teşekkürler bildireyim, çünki öyle yerlerge alıp ketip ögrettiz. Sağ olun. Kerçekten de çoq sağ oluñız. Buyurıñız, ebet. Men bu yerde qoşmağa ister edim ki, belkim bu proyektniñ eñ qıymetli taraflarından biri aynı şu balaçıqlar iştirak etkenidir. Çünki, yazıq ki, yıl-yıldan ket-kete bu canlı tilimizniñ taşıyıcıları yoq olıp kete ve balalar bunı tek kitaptan oqup degil de, canlı telâffuzlarını, bu dilni toqunıp oldılar, is etip oldılar, bu pek qıymetlidir. Ve umumen şive meselesine kelgende, o, elbette, yañı bir mesele, yañı bir mevzu degil, amma qırımtatar tiline kelgende bu mesele bayağı qıymetli ola, başqa meselelerge baqqanda. Ne içün deseñiz, Qırım, Vatanımız böyle coğrafik ceetinden pek büyük yer olmasa da, Köy-köyden bu tilimizniñ hususiyetleri, onıñ farqlıqları o qadar farqlı olğanı, yani ayreti qaldırmamaq mümkün degil. Ve bunıñ inceliklerini, hususiyetlerini araştıra-araştıra daa nice-nice ilmiy işlerniñ mevzuları ola bilir. O yüzden bu Armançıq tarafından bu amelge keçirilgen leyha ayrıca qıymetke malik ola dep tüşünem. Men de daa Bütün qoşmaya, iştirakçilerge Dilâra hanım, teşekkürler. men de daa qoşmaya isteyim, ya, misal olaraq, cenkten evel, menim bir tarafım Sudaq tuvğan yerim, doğmuş yerim, misal, Sudaq rayonında on beş köy olğan ve on beş köyde öz şiveleri olğan. Olar da bir-birine benzemeyler zaten de. Öyle biz onı coyamız, elbette, biz kördimiz, kezgende bizim edebiyat tilimiz, demek, mekteplerde berile, amma evde endi laf etmeyler. Ve, elbette, bu bizim hazinemizdir, bu şiveler, oları darqatmaq kerek ve oları ögrenmek kerek. Men daa isteyim, bizim balalar, bu üç qaramanımız, olar er köyde, köy-köyden gezip, süjet boyunca, Ve olar körüştiler, laf ettiler. Ve bilesiñiz, men nege şaştım? Men, misal olaraq, menim arabamda kiteler, olar öz ara ana tilde laf eteler. Men olara aytmayım, misal, rusça laf etmeñiz. Olar öz ara laf eteler. Demek, böyle balalar çoq olsun ve men çoq, çoq, çoq teşekkür etem. Sağ oluñız, balalar. Alla sizden razı olsun. Çünki siz bizim kelecegimiz, siz kibi balalar çoqlaşsın, çoq olsun böyle balalar, ana tilini sevgen ve meraq etken. Çoq sağ oluñız, mına böyle acayip, meraqlı ve faydalı leyha. İştiragıñız içün çoq sağ oluñız. Böyle ana tilimizde serbest laf etken balaçıqlar, elbette, daa çoq olsun. İştirakçilerimizge bizim yarmalıqtan, teşkilâtçılardan bahşışlar. Buyurıñız. Çoq sağ oluñız ve Armançıq bala mecmuasına yazılmağa unutmañız, onı da zalda yapmağa mümkün. Çoq sağ oluñız. Bizim nevbetteki iştirakçimiz Susana hanum Cemileva ve onıñ Yerastı ateşniñ sırı degen ikâyesi. Video levhanı seyir etemiz. Buyurıñız. Эта книга продолжение приключений и новых испытаний крымско-татарских героев, друзей Лейли и Энвера, а также их друзей из волшебного мира Крыма Калахаяна и Абур, с которыми мои читатели познакомились еще в первой книге, которая называется Baqlaçıqnıñ maceraları, Приключения фасолинки. Смогут ли дети спасти весну и Наврез? Вот про это-то вам и нужно будет прочитать в этой второй моей книжке Yerastı ateşiniñ sırı. Mına böyle kitap, Yerastı ateşniñ sırı nededir aceba? Mence, balaçıqlar içün bu pek meraqlı olur. Amma ikâyeni tolusınen añlamaq içün Susana hanum birinci kitaptan başlamağa tevsiye ete. Mına bu kitapnı siz satın ala bilesiñiz bizim tükânlarımızda ve anda içinde mahsus şifre bar, yani QR-kod ve onı bu QR-kod vastası ile siz birinci kitapnı internette tapıp, onı oquy bilesiñiz. Çoq sağ olsun, Susana hanum, iştirak içün. Bizde ise kiçkene muzıkalı teneffüs, Areket ansambli ve Ressam ve ilham oyunı ile qarşılañız. Çoq sağ oluñız, bizim kiçik yıldızçıqlarımız. Bahşışlarıñıznı unutmañız. Çoq sağ oluñız. Alğışlar ile olarnı sanamızdan ozğaramız. Biz ise bala edebiyatınen tanış olmağa devam etemiz. Ve bu sene bizim yarımlığımızda biz daa bir leyhanı taqdim etmege isteymiz. Bülbül leyhasını ve şimdi bu leyhanıñ muarriri, şaire, balalar içün bir sıra kitaplarnıñ müellifi Elmaz Bahşış ve muarrir Sevilâ İbraimovanı bu sanağa davet etmege isteymiz, amma bundan evel kiçik vizitkanı seyir etemiz. Esas maqsadımız, küçüçiklerimizge til müitini yaratmaq edi. Eglenceli kontentimiz til ögretmekte çoq faydalıdır. Leyhanıñ er bir aspekti üstünde professional muarrirler, şiir ve yırcılar, bestekâr ve ressamlar çalıştılar. Balaçıqlarımız içün Bülbülni büyük sevgi ile azırladıq. Bugünde öyle aldamız ki, küçüklerimiz eñ sade sözlerni ana-baba, bita-qartbabalarından ögrenip olamaylar. Şu sebepten beş yaşına qadar balalarnıñ luğatını şekillendirmek içün ögretici multimedialı platforma azırladıq. Platformada balalarımızğa yañı sözlernen beraber eylik ve kemlik, etraftaki tabiatnıñ qolay ögrenmek içün multfilmler teklif etemiz. Bülbül taqımı azırlağan masallar, yırlar, türküler, multfilmler, bunıñ episi ilk kere internette açıq şekilde yayıldı. Bizim maqsadımız bu işni devam ettirmektir, balalarımız bülbül sayrağanı kibi öz ana tilinde qonuşsınlar. Demek, sanağa Elmaz Bahşış ve Sevilâ İbraimovanı davet etemiz. Buyurıñız. Hoş keldiñiz bugün bizim yarmalığımızğa. Buyurıñız. Demek, soñki vaqıtları mına biz balaçıqlarımıznı ana tili müitine daldırmaq, e, ana tili, tiline sevgi aşlamaq maqsadınen mına bizim ocalarımız çeşit usullarnı araştıralar, şiir, şairlerimiz, yazıcılarımız, demek, yañı kitaplarnı neşir eteler. Ve mına körgenimiz kibi, mına Bülbül leyhası tamam şu saada da öz işini başladı. Eger de mümkün olsa, Tafsilâtlıca, Bülbül platforması, bu nedir? Ve köremiz, onıñ üstünde çoq adamlar çalıştı, e? Adet üzre, yarmalıqta kitaplar taqdim etile turğan. Biz ise bugün başqa bir mahsulatnı taqdim etmege keldik. Şimdi. Bizim bülbülimiz ögrete, amma kitap degil, eglendire, amma oyuncaq da degil. Bu da, işte, bizim bülbülimizdir. Bu bülbül, bu böyle bir media platforma, multimedialı bir platforma, balalar içün ögretici. Ve böyle bir de bir bala, eger de güzel-güzel, tatlı-tatlı öz ana tilinde laf etecek olsa, laf etkenini eşitsek, baqsa-baqsa, bülbül kibi öte deymiz. İşte, bu leyhanıñ esas maqsadı, bizim balalarımızğa güzel ana tilimizni ögrenmege yardımcı ola bilmesi içün. Balalar, mektep çağına barmağan balalar içün çoqusı bu leyha kelişecek ve o leyhanıñ üstünde çalışqanda dizaynerler bek böyle balacanlı bir resimler ve onıñ üstüne de milliy aenk taşığan bir resimler olsun dep tırıştıq. Ve mına siz körgeniñiz kibi, bu leyhanıñ er bir saifesinde yolcu, yoldaş olğan bir qaramanlar yaratıldı, bir qaç qaraman. Er bir qaramannıñ özüniñ bir vazifesi bar. Olar. Bir de bir saifeni alsañız, onı bir dünya kibi qabul etecek olsaq, o dünyağa alıp barıcı bir qaramanlardır, yoldaşlıq etken bir qaramanlardır. Deyik, mına Sansarçıq köremiz biz, ya, bu yerde. Bu bir de bir masalnıñ qaramanıdır, şeñ Sansarçıq. Qırımtatar evçigini alsaq, o, milliy üslüpte yaratılğan ve nasıl etip biz evden çıqqanda, üyge, ailemizge qavuşmağa aşıqqanımız kibi, er bir insan öz Vatanına qavuşsın ve öz Vatanında faydalı işler yapsın degen bir maqsatnen yaratılğandır demeye mümkün. Servi tereçigini alsaq, o da Qırımnıñ manzaralarını añdırğan bir timsal olaraq qabul etmeye mümkün ve nebatat dünyasınen, ösümlik dünyasına kirsetken bir qaramandır. Soñ mıyıqlı armut, o da böyle bir ciddiylik timsali, sanki mına bizim meşur ocalarımız kibi, İsmail Gasprinskiy, Tohtar Ğazılar, Çobanzadeler kibi oquvğa, bilgige çağırğan bir qaramandır. Soñ mında da mına biz pek oşlu bir qaramançığımız bar, bu muzıkalı Avutçıq elinde sazınen yırlar dünyasına daldıracaq ve Puğu, Puğu da bir qaraman, masal qaramanı edi. Biz köremiz, bu qaramanlar em renkli, e, balaçıqlarnıñ diqqatını celp etmek içün öyle güzel yaratılğanlar, e, doğru. Mına, eger de Bülbül platformasını alsaq, e, mına siz aytmağa başladıñız, Mında ne körmek mümkün? Bu platformada beş qısımdan ibarettir bu platforma. Esasen, beş bölükten, bu mında multfilmler toplamı bar, ayrı bölük sözlük, soñ mına multfilmlerde çeşit türlü multfilmler anda bar, elifbe ögretken bir qaç tane Multfilmler bar. Soñ raqamlarnı ögretken, çeşit türlü mevzularğa bağışlanğan, dünya, aile, etraftaki dünya olsun, ne bileyim, mına emotsiyalar, türküçik, emotsiyalarnı bildirmek içün, duyğularnı bildirmek içün ögretken. Vot, masallar, masallar saifesine kirsek, bu yerde, körgeniñiz kibi, balalarğa daa da meraqlı olsun dep, masal añlatıcı qaraman böyle hususiy bir sıfatta er bir masalnı ayrı-ayrı aytıp bere. Ondan da ğayrı, olar, o masallarnıñ metinlerini de tapma mümkün olacaq. Buyurıñız, Sevil hanım, sizde. Daan bir bölügimiz türküler bölügidir. Türküler bölüginde halq türküleri em de yañı yazılğan, bir yerde yañğıramağan türküler taqdim etilgen. Olarnı bizim yaş istidatlı icracılarımız icra ete. Ve bu türkülerni em saytta diñlemek mülkün, em de olarnı şahsiy pleylistlerge yüklep diñlemek mülkün. Sözlük bölügi, bu bölükte añlaşılmağan sözlerniñ tercimesini, telâffuzını ögrenmesi imkânı bar. Daa bir bölügimiz. Sözlük. Sözlük, sözlük ayttım, e. Daa bölügimiz yüklenmek bölügi, yüklemek. Bu bölükte bizler bir çoq faydalı materiallar yerleştik. Bu yerde, meselâ, yırlarnıñ sözleri, masallar cıyıntığı, renkli çeşit mevzularda kartlar tapmağa mülkün. Olarnı tek onlayn formatta değil de, olarnı yüklep, kâğıtqa çekip, oflayn, yani oflayn derece, oflayn formatında, canlı formatında işletmek mülkün. Ana-babalar, ocalar ve terbiyeciler içün komandamızdan metodik qullanma işlep çıqardı. Bu metodik qullanmada bizler faydalı tevsiyeler, bu saytnıñ materialları ile işlemek içün faydalı tevsiyeler, balalar psihologiyası aqqında meraqlı. Malümatlar ve bilgiler berilgen bu metodik qullanmada. Em de metodik qullanmada bir qaç ders konspektleri berilgen, ana tilinde, yani qırımtatar tilinde derslerni bergen ocalar olarnen qullansalar, azır ders olaraq qullanma mülkün, em de olarnı, olarnıñ esasında yañı konspektler tizip ders keçirmege mülkün. Çoq sağ oluñız, añladıq. Amma bu işni becermek içün, baqamız, çoq insan bu işte el öz issesini qoştı, doğrumı? Olarnı seslendirseñiz, kim edi o? Leyhanıñ baş müellifi, ğayecisi ve leyhanıñ rehberligini etken bu Fatima Osmanova. Biz bugün onıñ adından taqdim etemiz bu leyhanı. Fatima hanım, soñ muarrirler komandası, bu Cemile oca, Elmaz oca, Dilâra hanım muarrirlik ettik. Ondan da ğayrı, mına ögüñizde Sevilâ İbraimova, bala psihologı, neyropsiholog ve devamlı balalarnen çalışıp turğan tecribeli oca. Ve bular, bizlerden de ğayrı, bir büyük komanda, aytqanıñız, aytqanıñız kibi, çalıştı. Bularnıñ içinde Em ressamlar ve dizaynerler komandası, olar bir qaç taneler, animatorlar, IT-spetsialistler, mütehassıslar, bestekâr ve muzıka mütehassısları, diktor ve yırcılar komandası, tercimanlar, çünki bu leyha üç tilde azırlandı, operator ve rejissörlar, Episi olıp 43 kişi çalıştı bu leyha üstünde. Maşallah. Ve ne aytmağa isteyen edim, bu leyha balalarnı em eglendire, em ögrete. Til müitine daldıra, masallar, multfilmler, yırlar vastasınen til müitine daldıra. Ve bu yerde onıñ qıymetini qayd etmege ister edim, bu multimediyalı leyha olğanı içün internette episi bar, episi bedava, kirip qullanma mümkün er bir materialnı. Ve dünyanıñ çeşit türlü yerlerinde bulunğan qırımtatar halqımıznıñ balaları kirip, bu şeylerni qullana bileler, köre, diñley bileler ve içinde işletilgen bütün materiallar Qırımnen bağlı, Qırımnıñ manzaralarınen bağlı, olarnıñ, yani Qırım milliy, bizim milliy etnik aenki olğanı içün Qırımğa yaqınlıq duya bileceklerini ümüt etemiz biz. Demek, şimdiki zemaneviy ayatımızda, elbette, böyle multimedialı platformalar olarğa em de olarnen qullanmağa qolayca, elbette, olarnıñ, eger de kitaplarnen, kitaplarğa esaslansaq, e, olar böyle qolayca, olarnı ögrenmege mümkün, kirmege mümkün. Ya mına asılında da balaçıqlarğa mına ana tiline sevgi, sevgi aşılamaq, Mına siziñ tevsiyeleriñiz bu saada nasıl olur? Yahşı, mına kitaplar bar, media platformalar üstünde çalışasıñız, daa belkim bir şeyler kerektir. Yani, ana tilinde laf etmek içün, laf etmey bilmek içün bir tevsiye bar, laf etmek kerek. Tek istek olmaq kerek. Tek istek olmaq kerek ve laf etmek kerek. Yani bir işni yapmaq içün onı yapmağa başlamaq kerek. Bu eñ sade Sayğılı dostlar, men epiñizni can yürekten dörtünci kitaplar yarmalığında selâmlayım. Biz şimdi Yeşil ada banket salonınıñ azbarında bulunamız. Bugün avası ğayet güzel, küneşli ve raatlıq künü. Onıñ içün tez-tez qorantañıznen beraberlikte mında keliñiz, bu tedbirde iştirak etiñiz. Körgeniñiz kibi, işte balaçıqlar içün mında eglenceli programma numayış etile. Mına pek çoq balaçıqlar mında bir şeyler oynaylar. İşte, barayıq olarnıñ yanlarına. Olar ne yapalar eken, nasıl egleneler? Selâm aleyküm! Selâm aleyküm! Seniñ adıñ? Ediye. Ediye, soñ tedbirni begenesiñmi? E. Kitaplarnı episini baqtıñmı endi? Kitap aldıñızmı? Yoq daa. İşte daa er şey ögde, şimdi olar egleneler. Selâm aleyküm. Selâm. Adı? Kak zovut? Mustafa. Mustafa, maşallah. Seniñ adıñ? Emin. Emin. İşte balaçıqlar pek çoq. Eglence de devam etmekte. Keliñiz epiñiz. Mında işte bu ekran vastası ile, sayğılı dostlar, sizler canlı yayında QTV kanalında seyir ete bilesiñiz bizlerni. Em de azbarğa çıqıp, qave içip, bu tedbirde iştirak etmek mümkün. Ondan da ğayrı, sayğılı dostlar, mında balaçıqlar içün batutlar çalışmaqta. İşte, balalar bayağı eglene bileler. Bunen beraberlikte, mına mında qave, çay içip, sizler, elbette ki, biri-biriñiznen subetleşe bilesiñiz. Böyle bir Qırım içün ğayet mündericeli ve salmaqlı bir bayramdır. Qoşulıñız, keliñiz, sayğılı dostlar, iştirak etiñiz. Ve men hatırlatam, bu sene dörtünci kitaplar yarmalığı belli klassik yazıcı Şakir Selimge bağışlana. Tedbir devamında daa vesiqalı film numayış etilecek ve, elbette ki, sevimli artistlerniñ tatlı sesleri ile de zevqlana bilesiñiz. Dörtünci kitaplar yarmalığı öz işini devam etmekte. Keliñiz, qoşulıñız, baqıñız nasıl güzel ava. Mıtlaqa bu künni bizlernen beraberlikte keçiriñiz ve unutmañız, QTV kanalınıñ yardımı ile siz tedbirni canlı vastası ile seyir ete bilesiñiz. Bizlerden ayırılmañız, hayırlı künler! Meraqlandıra bilmek, bu müim vazifedir. Onıñ içün esas olaraq, bilgi berici material olaraq bizler animatsion multfilmlerni sayladıq. Menimce, multfilmlerni sevmegen bala yoqtırdır. Er bir bala multfilmlerni meraqnen baqa ve o, olarnı milliy obrazlarnen, Ana tilimizde yañğırağan yırlarnen, sözlernen olar bay olsa, demek, balalar eglengende em tilni ögrene bileler, em de milliy müitni aşlay bileler. Şu sebepten bizler Bülbül proyekti multimedia platforma formatını sayladı. Çoq sağ oluñız, yarmalığımızğa kelgeniñiz içün. Şimdi ise mahsus sizler içün bizim Rustem Dervişniñ çeber ellerinen yapılğan tabaqnı sizge taqdim etemiz. Buyruñız, bahşışlarnı qabul etiñiz. Çoq sağ oluñız. İşiñiz devamlı olsun. Biz ise nevbetteki müelliflerimizge keçemiz. Nevbetteki balalar içün meraqlı kitapçıq Menim güzel Vatanım. Müelliflerimiz tarihçı, bloger Elvira Kemal ve şair, oca Edip Emir. Bu sanağa olarnı davet etecekmiz, amma bundan evel kiçik video levhamıznı seyir etemiz. Hanım ile beraberlikte uydurdıq ve bizim acayip taqımımız onı amelge keçirmege yardım etti. Bizim eserimizniñ baş maqsadı, yañı nesilge bildirmek ki, bu topraq olarnıñ toprağı. Mında olğan abideler olarğa ait ve bu abideler olarnıñ tarihınıñ ayırılmaz bir qısmıdır. В книге содержатся основные моменты про главные объекты исторического достояния крымских татар, например, про дворец Калги Султана в Акмесджите или про Джума-Джами в Евпатории. Также в книге есть красочные рисунки от Эльмаз Хайрединовой, и все это было красиво сделано дизайнером Арсеном Виловлаевым. Книга принесет большую пользу для того, чтобы сами взрослые и дети знали про то, какие красивые, интересные исторические памятники есть у нас на родине. Mına böyle meraqlı, bilgi arttırıcı ve faydalı kitap balalar içün bu sene neşir etildi. Buyurıñız, müelliflerimizni davet etemiz, tarihçı Elvira Kemal ve Edip Edip Emir davet etemiz. Buyurıñız. Selâm aleyküm, yarmalığımızğa hoş keldiñiz. Aleyküm selâm, çoq sağ oluñız. Sağ oluñız. Keyfleriñiz bugün nasıl? Elhamdülilâ, er şey güzel. Bu acayip yerlerde bulunıp, bu yerniñ müitına, müitine yani dalıp, adamnıñ yüregi 100% köterilecek, çünki atta qırımtatar tilinde laf etken balaçıqlarğa şaşıp qalasıñ. Yani, elbette, sen köresiñ, anda tanış-bilişlerniñ balaları laf eteler, amma o qadar dülber em de şivelerni bilgen, leyhalarnı, güzel-güzel leyhalarnı yapqan yazıcılarnı körip, men, men quvançımdan şaşıp qaldım. Sağ oluñız. Siz de çoq sağ oluñız. Mına, elbette, birinci sualim sizge olacaq. Bu kitapnı yaratmaq fikir, mına, ğaye nasıl asılında peyda oldı? Siz şiirlerni yazdıñız, Elvira hanım ise olarnı tarih ile bağlı malümatlarnen toldurdı, doğrumı? Mına, siziñ tarafıñızdan bu ğaye nasıl peyda oldı? Biz muntazam sürette Elvira hanımnen, onıñ ömür arqardaşı Arsen beynen daima dostlaşamız, laf etemiz, ara-sıra, işte, körüşip, qorantalarımıznen, yani, böyle arqardaşlıq bağlarında bulunamız. Ve künlerden bir künü biz öyle bir fikirge rast keldik, ne içün qırımtatar edebiyatı o qadar qararsız sürette basamaqlarğa bölüngen eken. Ne demek, baqıñız, bir balalar edebiyatı bar ve birden büyükler içün edebiyat bardır. Ya olarnıñ arasında ösmürler edebiyatı qayda, gençler edebiyatı qayda? Misal olaraq, men yaş bala olğanımda anam-babam maña Volli degen bir jurnalnı bere ediler, biz oña abune oldıq. Qırımtatar tilinde öyle leyhalarnıñ ziyadece olması içün biz çoq-çoq-çoq iş yapmağa ister edik, amma biz yaşmız, biz köremiz ki, bu iş yapıla. Biz ise mına qolumızdan kelgenini güzel-güzel mına yufaçıq bir kitapnı yapmaq niyetlendik. Allanıñ yardımınen, bizim güzel-güzel taqımımıznıñ zametinen oldı işte. Şiirleriñiz aqqında söz yürsetsek, eger de mümkün olsa, birisini oqusañız daa güzel olur edi. Şiirler degenimizde, biz şiirlerni yazğanımızda, birinciden, şiiriy ecanıñ qulaqqa, em de kiçiklerge, em de büyüklerge hoş kelmesini birinciden közümizde tuta edik. Yani, misal olaraq, Aqyar camisi aqqında bir şiir. Cıllı Qırım yüzünde sıcaq Mısırnıñ izi, Mevsimler devam ete, yayıla ezan sesi. Aqyar, Qırım şeeri, qırımtatar meskeni, Ne zamanlardan beri deñiştirmegen seni. Yaşsıñ sen, yüzge yaqın, yetti yaşıñ, amma sen yürekke oldıñ yaqın, halq kibi sen ol esen. Ve mına er bir bizim güzel yerimizge bağışlanğan bir şiir bardır. Umumen alğanda on şiir. Demek, Qırımnıñ güzel yerlerini ziyaret etip, ilhamlanasıñız ve yañı şiirlerni yaratasıñız, doğrumı? Ebette. Ya Elvira hanım, siz bu kitapta, demek, tarih ile bağlı malümatlarnı azırladıñız. Nasıl malümat topladıñız siz, eger de mümkün olsa? Buyurıñız. Sağ oluñız. Edip bey verno otmetil, что у нас есть большой пробел в литературе для подросткового поколения. И хочется отметить, что мы с моим супругом Арсен беем занимаемся историческими экскурсиями по Крыму и находим разные исторические объекты, которые связаны с нашей нашей историей и которые, к сожалению, не популяризируются. И поэтому мы решили а, собрать наиболее такие известные, интересные объекты а, разных а, городов э, нашей Родины и опубликовать их книги. Я назову несколько примеров. Сейчас э, Эдип Бей зачитал свое замечательное стихотворение про Акьяр Джемиси. Это мечеть в Севастополе, которую построили в начале прошлого века и где первый намаз прочитал Исмаил Бей Гаспринский. И там был настолько, настолько великолепная стилистика этой мечети, что даже мы с художницей Ильмаз Хайрединовой решили... Решили не передавать то, как выглядит мечеть, отреставрированная сегодня. Мы изобразили ее то, как она выглядела раньше. А там был именно мавританский, такой замечательный стиль, огромный красивый минарет, который, к сожалению, в советскую эпоху снесли двумя танками. Вот привязали два трос к двум танкам и снесли. И на сегодняшний день вот этот минарет, его не восстановили так, каким он был. И мы решили передать в книге таким, как он, какой он был раньше. И это интересно. Интересно то, что вот мы знаем все про крепость в Судаке, да, Гизлевскую крепость, а про то, что там была сельджукская экспедиция да, в начале 13 века, и что предположительно на месте храма всех религий могла находиться первая мечеть Крыма, почему-то ну, мы как-то про это меньше говорим. Или дворец Калги Султана, который уже, мы сами знаем, да, печальное положение дворца. Или Ханский дворец. Или э, мечеть медресе, э, медресе Инджибек-Хатун и э, мечеть Узбекхана в Старом Крыму. Мы все это осветили в книге, чтобы наши дети читали, смотрели и изучали все эти объекты, изучали замечательные стихи нашего поэта. Вот. Çoq sağ oluñız. Demek, kitapta tarihiy abideler aqqında malümat berile ve bu da ana tilini ögrenmek bir usuldır, mümkün aytmaq mümkün, doğrumı? Elbette. Aslında bu kitapnıñ bir qaç maqsadı bar. Biz közümizde tuta edik ki, bu kitap birinciden balaçıqlar içün kitap olacaq. Ondan soñ o bahşış kitabı olacaq, çünki öyle ola, adamlar Qırımğa keleler ve Qırımdan suvenir olaraq yanlarından bir şey alıp ketmege istekleri bar, ne alıp keteceklerini bilmeyler. Bu kitapçıqta ise, sanki dersiñiz, Qırımnıñ öyle eñ meraqlı yerleri aqqında şeyler toplanıp alınğan ve adamğa berilgen, yani onıñ közü ögüne qoyulğan. Em de başqa bir maqsat bu kitapta bar. Bizim em de balaçıqlarımıznı, em de ösmürlerimizni bizim toprağımızğa aqıllarınen, fikirlerinen bağlamaq. Bu, bilesizmi, nasıl şey? Meselâ, meselâ, bizim balalığımızdan qalğan hatıram, hatıramız bar. Kökköz degen köyünde alâ daa menim qartbabamnıñ qartbabası yaşağan evini men bilem. Men bu evniñ qayda olğanını bilem. Er zaman o yerge barğanda, men onı körem ve añlayım ki, bu menim toprağım. Şu duyğu başqa balaçıqlarğa, ösmürlerge, oquğan er kesge siñsin dep, olarğa keçsin dep bu kitap yazılğan. Aqyarğa misal olaraq kelgende, onıñ Sipastopol olğanını biz hatırlamaycaqmız. Biz onıñ qadimiy Aqyar degen bir qasaba, o qasaba baştan edi, soñ şeer oldı, qasaba oldığını aqıllarımızda tutmalımız, em de bu fikirni bizim balaçıqlarımızğa aşlamağa kerekmiz ki, olar bu topraqta yabancılar degiller. Ana o. Bir şiirde aytılğanı kibi, çünki onıñ bu topraqta köbeginiñ qanı bar, er çoqraqta, er otraqta qırımlarnıñ canı bar. Ana öyle olsun dep bu kitapnı yazdıq, işte. Çoq sağ oluñız. Demek, bu kitapnı em balalar, em ana-babalar beraberlikte oqup ögrene bileler, em ana tilini, em de tarihımıznen tanış ola bileler. Bugün bu kitapçıqnı bizim tükânlarımızda satın almaq mümkün, e, doğrumı? Ebette, bizim tükânlarımızda da satmaq mümkün, em de biz, öyle bilesizmi, zemaneviymiz, Elvira hanım öyle zemaneviy blogerlik üslüplerini işlete. Bu kitapnı Qırımnıñ er bir köşesinde yaşağan adam özüne sımarlay bile ve o kitapçıq onıñ evine kelecek. Yani öyle imkânlar da bar, tasavvur etesizmi? Em de kene de fırsatnen faydalanıp, men başqa bir şeyni aytacaq sizge ister edim. Buyurıñız. Bizim şimdiki zenaatımız, faaliyetimiz desek olur, qırımtatar tilini online sürette ögretmek. Ve öyle bir ceryannı körip körip turamız. Şimdi qırımtatar tiline nisbetten adamlarnıñ çoq-çoq merağı peyda olmağa başladı. Ne demek? Em de Qırımda, em de Qırımdan tış, yaqın çetelde, em de uzaq çetelde yaşağan adamlar, vay, baqsañız olarğa qırımtatar tilini ezberlemege istegenler. Bu pek-pek güzel ketişat ve bu ketişatqa qol tutmağa kerek. Bugün bu sanada olğan cümle ve olğan ve olacaq cümle bizim yazıcılarımızğa çoqtan-çoq teşekkürler bildirmege isteyim, çünki olarnıñ işleri yardımınen bu adamlar tilni ögreneler. Meselâ, Menim talebelerimden biri, Elvira hanum Karayeva. Şimdi Umerova. Mına öyle güzel bir kitapnı yazğan, Candan kelgen masallar. Onıñ asıl da on nushası bar dünyada. O bu kitapnı qırımtatar tilini sıfırden ögrenip yazdı. Sıfırdan ögrengen adam kitap yazdı. Başqa bir talebem o şimdilik ikâyeler, İkâyeler kitabını azırlay. Qırımtatar tilini iç te bilmegen, ömründe Qırımda bir ay yaşamağan adam qırımtatar tilini sıfırdan ögrengen ve şimdi ikâyeler kitabını yaza. Ümütimiz, bizim tilimizniñ canlı olacağına ümüt barmı dep sorasalar adamlar, men olarğa başqa, başqaca aytmağa isteyim, ümüt bar! Qasevet etmeyik, biz başqa şey aqqında qasevetleneyik. Qasevetleneyik, aceba biz şu aziz, şu mükemmel adamlar sırasında olacaqmızmı, yoqmı? Mına öyle. Demek, şimdi er kes tüşüncelerge dalmaq kerek, doğrumı? Çoq sağ oluñız, mına böyle acayip kitapnı yaratqanıñız içün ve bu sene bizim yarmalığımızda iştirak etkeniñiz içün. Şimdi ise sizler içün bizim yarmalığımızdan mahsus bahşışlar, buyurıñız. Biz sizle, siz de bir şeyler qoşacaq ediñiz, Elvira hanım. Yahşı, bahşışlarnı qabul etiñiz. Çoq sağ oluñız. Siz de çoq sağ oluñız. Buyurıñız, Elvira hanım. Çoq sağ oluñız, çoq sağ oluñız за это замечательное мероприятие, за приглашение. Я бы еще хотела бы отметить двух, точнее не двух, а нескольких людей, которые участвовали в создании данного проекта, потому что такая интересная книга, она должна быть не только наполнена смыслом, но у нас сейчас немножко такой другой современный период, когда мы воспринимаем все больше визуально. Поэтому нужно отметить вклад э, нашей крымско-татарской художницы Эльмаз Хайрединовой. Это не просто там э, картинки с интернета или еще что-то. Это э, рисунки, которые были сделаны по старым фотографиям э, с моей помощью художницы Эльмаз Хайрединовой. А, плюс нужно отметить э, хороший дизайн, потому что без дизайна книга, насколько бы она не была бы очень хорошо нагружена смыслом, она не будет интересна. И здесь бы хотелось бы отметить моего супруга Арсена Вилувлаева, а также редакторов, которые участвовали в редактировании книги. Это Айше Джемилева и Эдие Миметова. Вот. Çoq sağ oluñız. Siz de çoq sağ oluñız. Müelliflerimizni ozğaramız. Biz ise devam etemiz. Siz de çoq sağ oluñız. Ve bizim nevbetteki müelliflerimiznen siz endi çoqtan tanış oldıñız. Endi dört yıl devamında olar yarmalığımıznıñ daimiy iştirakçileri olalar. Pedagogika ilimler namzeti Enise oca Abibulayeva, ocalarımız Leylâ Bilâlova, Susana Ablâmetova ve Suriye Bilâlova Fidançıq bala ve ösmürler inkişaf klubınıñ taqımı ile beraberlikte balalar içün oquv qullanmalarını neşir etmege devam eteler ve bu bugün olar seyircilerniñ diqqatına Olarnı taqdim etecekler. Fidançıq, mektep çağınace balalar içün iş defterleri üç yaşından ve dört yaşından balaçıqlar qullanıp, meşğuliyetler becerip, öz bilgilerini arttıra bileler. Keliñiz, başta bu iş defterleri aqqında video levhanı seyir eteyik. İş defterler üç plüs yaşındaki balaçıqlar içün, yani üç yaşından dört yaşına qadar, terbiyecilerge, ocalarğa, milliy bala bağçalarınıñ gruppalarda ve merkezlerde. Bu iş defterlerini ana-babalar da evde işlete bileler. İş defterleriniñ meşğuliyetleri öyle tertip etilgen ki, ocağa farqlı maqsatlarğa irişmege yardım eteler. Bir meşğuliyetni becergende, Talebe aynı vaqıtta em esaptan, em el becerileri, yani yazı, em çevre alimden bilgilerni ala bile. Demek, bu sanağa müelliflerimizni davet etemiz, pedagogika ilimler namzeti Enise oca Abibulayeva ve ocalarımız Susana Ablâmetova davet etileler. Buyurıñız. Çoq sağ oluñız, bugün yarmalığımızda iştirak etesiñiz, er sene kelesiñiz, bizlerni quvandırasıñız ve bugün iş defterlerini taqdim etesiñiz. Qısqadan onıñ aqqında mına malümat. Buyurıñız. Mümkün olsa, üç plüs iş defterimizni Susana oca Ablâmetova taqdim etsin. Biz Fidançıqta çalışmağa başlağanda, ebet, er ocanıñ ögüne çıqqan meselelerden biri bu metodik malümatnıñ qıtlığıdır. Yani tapıp çıqarmaq, seçmek, tertip etmek kibi meselelerni iş esnasında çezdik. Ve yıl, oquv yılı bitkeninen añladıq ki, bu malümatlar bizde toplanıldı ve olarnı bir bir cıltta toplap, yani em oca içün, em talebeler, em ana-babalar içün qolaylı, öyle qullanışta uyğun olsun dep çıqarmaq niyetine keldik. Başta, amma o defalarca endi em redakturadan keçti, yani içini baqıp, yani kitap çıqqan soñ bazı şeylerni deñiştirdik, vazifelerni deñiştirdik. Vazifeler öyle tertip etilgen ki, talebeler, ebet, yani quru-quru degil, er bir kitapçıqta, er bir qısımda bir qaraman bar. Ve bu qaraman vastasınen balalarğa farqlı-farqlı vazifeler berile. Yani sanki bu qaraman balaçıqnıñ dostu ve beraber yañı şeylerni ögrenmege teklif etken bir dost. Ve onıñ yanına başqa dostları çıqa ve olar da yañı-yañı şeyler ögrete. Yani umumen bir bütünlük olsun bu kitapta. Ayrı vazifeler degil de, kitap bir bütünlük kibi bir maqsatqa irişmege yardım etsin. Öyle qurulğan. Demek, bu kitapta meşğuliyetler, balaçıqlar ocalarnen, ana-babalarnen çalışa bileler. Ebet, er bir saifede vazifeler yazılğan, amma bu yazılar talebeler içün degil, ana-babalar ya da ocalar içün yazılar. Çünki üç yaşındaki baladan oqumaq kibi bir talap qoyulmay bu bala ögüne. Ocağa yardım olaraq bu cümleler. Cümleler, yani yazılğan, qısqa, amma qısqa. Böyle bir programma boyunca nasıl ketilir dep fikirni tamamlamaq içün. Çoq sağ oluñız, añladıq. Bu üç yaşından başlap. Üç yaşından başlap talebeler içün ve devamı. Devamını dört plüs, devamı ebet dört plüs, amma üç plüs aqqında ne ayta, ne aytmağa ister edim, ne qoşa biler edim. Bilesiñiz, bala bağçasında derslikler yoq, kitaplar yoq. Amma esas faaliyet, balanıñ esas faaliyeti ebet bu oyun. Amma biz inkişaf merkezimizde, şimdi bala bağçamızda ebet balanı oqutamız. Eñ esası til müitini yaratamız. Til müitini de yaratmaq içün balağa doğru laf etmek, matematikada terminlerni bilmek, etraftaki alemni, alemniñ, alemnen tanış, tanış etmek, kiçik ve büyük motorikasını inkişaf etmek. Ve bu, bilesiñizmi, qırımtatar mektepkece tasil saasında pek balaban boşluqnı teşkil etken bir saa. Ve men, bilesiñizmi, mında yapqan işimizniñ emiyetini qayd etmek ister edim. Biz bu kitapnı, bu oyunçaq kibi kitapnı, öyle bir qolay bir iş körüne, amma biz Susana ocanen, Leylâ oca Bilâlova, Suriye oca Bilâlovanen bu işni sekiz yıl devamında alıp bardıq. Em de bir kereden onı yarmalıqta taqdim etmeyik. Biz em onı ameliyatta, balalarnen çalışa-çalışa, biz pedagogikada buña pedagogiçeskaya aprobatsiya deymiz, yani pedagogik aprobatsiyasını keçirip, kerçekten de faydalımı bu defterler, kerçekten fayda köremi, balalar tilini ögrenelermi? Ve biz kördik ki, bu defterlernen çalışqan balalar tilimizni yavaş-yavaş ögreneler. Misal içün, bizim Fidançıq bala bağçasında biz bu defterlernen er kün çalışamız ve atta endi bu defterlerni bitirdik. Ve şimdi yañı defterler üstünde çalışmaqnı planlaştıramız. Sağ olsun Susana oca em Fidançıqta çalıştı, em aynı vaqıtta Qırımtatar Qırım müendislik pedagogika universitetiniñ qırımtatar tili, qırımtatar ve türk tilşınaslığı kafedrasında çalışa. Yani biz er bir termin içün mesüliyetlilikni duyamız. Ve bilesiñizmi, vozduşnıy şarikni biz ne qadar qıdırdıq. Sade bir söz, vozduşnıy şarik. Qıdıra-qıdıra, qıdıra-qıdıra, Sudaqta, Ediye hanım bugün şiveler aqqında ayttı, Sudaq lehçesinde taptıq. E, puska eken. Ve balağa kerçekten bu qolaylı bir termin, defterimizde böyle terminler, inanıñız, pek çoq. Yani, körgeniñiz kibi. Sade bir iş körüne, amma ne qadar balaban bir ilmiy tedqiqat işini alıp barılmasını talap ete. Ve eñ ağır tarafı da, biz bunı müellifler olaraq, pedagoglar, oca olaraq em tertip ettik, tizdik, em aprobatsiyasından keçirdik, amma eñ ağır tarafı, bu, ebet, marketing tarafı. Biz tek endi oca olaraq, müellif olaraq tüşünmeymiz, bir bir marketolog olaraq da tüşünmege mecburmız. Esaplap baqtıq ve bir set, inanmazsıñız, 1000 rublege çıqa. Tüşüñiz, 1000 dane neşir etecek olsaq, qaysı ocanıñ aylığı yeter? Ve, elbette, biz bugün yarmalıqta bu setni, Susan oca, mümkün olsa kösteriñiz, mına bu bir set, üç yaşında Aldıñızmı, içinde bir yıl devamında balanen çalışmaq mümkün. Matematikası bar, qırımtatar tili bar, okrujayuşiy mir, etraftaki alem bar, kiçik-büyük motorika içün kompleksli bir iş defteri. 1000 kümüşke çıqacaq fiyatı. Ebet, biz onı satacaqmız yavaş-yavaş, amma çıqarıp olamadıq. Nümüneleri bar. Onıñ içün yarmalıq öyle bir funktsiyanı becermek kerek ki, biz satışlarnı da açmaq kerekmiz. Ve biz bu defterlerniñ satışlarını ilân etemiz. Meselâ, keçken yılı biz böyle qırımtatar bala edebiyatını Milâra oca Sattarovanen azırlağan edik. Sattıq, yarmalıqta taqdim ettik. Bilesiñizmi, bu yıl bir iş adam, dohtur tapıldı, Eskender bey Amdiyev, ve sağ olsun, bizge dedi, men aqça taptım. Toplamañız birer-birer. Ve bu yıl yarmalıqqa qırımtatar bala edebiyatını Tünevin neşriyattan alıp bugün yarmalıqqa ketirdi. Ve bugünki bizim yarmalıq musafirlerimiz bu bala edebiyatı kitaplarını ala bileler. Onıñ içün yarmalıq böyle bir funktsiyanı da becere. Onıñ içün biz müelliflernen tüşündik, Çıqarayıqmı bu kitapnı satışqa? Ve cesaretlendik. İnşalla, kelecek yılğace bütün bu eki set biñlik tirajınen dünya yüzüni körer. Ve bu bala bağçaları içün derslikler. Ve Susanna ocamız, Suriye ocamız qırımtatar tilşınaslığı kafedrasınıñ ocaları olaraq vaqtını acımayıp, Bu işke qol tutqanları içün minnetdarlıq bildiremiz. Fidançıq da böyle bir eksperimental platforma oldı. Biz bu dersliklerni sekiz yıl devamında aprobatsiyadan keçirdik. Bu üç plüs aqqında. Nevbetteki defterimiz dört plüs. Buyurıñız. Biz vizitkanı seyir etken edik. Dört plüsniñ de vizitkası bar edi, mülkün olsa. Kel, buyur, Edem, eger mümkün olsa, dört plüs iş defteri, onıñ aqqında da video levhanı seyir etemiz. Fidançıq iş defterleri mektep çağınace dört yaştaki balalar içün azırlandı. Bu iş defteri federal ve regional programmalarğa esaslanıp tizildi ve milliy bağçalarda, bilingval gruppalarda, İnkişaf merkezlerinde ve ailelerde ana-babalarnen beraber de işletile bileler. Bu bloklar mevsimlerge köre bölüngen, içinde eglenceli esap, nutuq inkişafı ve etraftaki alemnen bağlı meşğuliyetler berilgen. Men aytmağa ister edim ki, bu defterlerni biz endi universitette de bu defterler esasında terbiyecilerni, ocalarnı azırlaymız. Atta keçken sene ocalarnıñ ihtisasını yükseltken institut, KRİPOda da biz bütün Qırım, Qırım içün bu seminarnı teşkil ettik ve qırımtatar milliy gruppalarında, bilingval gruppalarında çalışqan ocalarğa bu defterlerni, elektron şekillerini berdik. İnşalla, yıl devamında bu defterlernen çalışqandırlar. Mında eñ qıymetlisi, biz daa bu dört de plüs defterinde, eger üç plüs defterinde farqlı qaramanlar olsa, mevsimlerge köre, üç mevsimge, mevsimde bu defterlernen çalışmaq mümkün. Mında da üç, yani bütün yıl devamında üç mevsim boyunca defterlernen çalışamız ve mında da dünyada pek aktual olğan proyektler sisteması bar. Ve siz köresiñiz, mına bizde küçük balalar otura ve o küçük balalar endi proyektler, proyektler yapmağa azırlanalar ve öz proyektlerini yapalar, proyektlerini qorçalaylar ve olar proyektlernen ösip çıqqan soñ, endi ösken soñ, mektep talebeleri olğan soñ, kitap proyektleri. proyektlerinde iştirak eteler. Yani qırımtatar tilinde öz bir mahsulını, öz bir produktını azırlamağa balalıqtan ögreneler. Ve bu balalar meraqlı-meraqlı proyektler yıl devamında yaptılar. Onıñ içün biz işanamız ki, kelecekte kim olsa olsun, biznesmen olurlarmı, oligarh olurlarmı, ekim olurlarmı, amma qırımtatar halqı medeniyeti içün faydalı leyhalar yaparlar. Qısmet etse, biz de eminmiz. Demek, bu iş defterlerini bugün ana-babalar körmege, köre bileler. Amma satın almaq mümkünmi? Mına siz aytıñız, sımarlamaq belki mümkün, e? Biz bugün Hazine ve Terciman tükânına bir qaç nusqasını teklif ettik. Bir qaç setni satın almaq mümkün, amma, ebet, biz satışnı açamız. Ve Instagramda biz Fidançıq saifesinde satışlarnı ilân etemiz ve iste ocalar olsun, ana-babalar, ve biz köremiz ki, pek çoq ana-babalar kitap satın almağa pek avesler. Onıñ içün ve biz keçken yılı da bunı kördik, Qırım, İnanmazsıñız, Almaniyadan, Amerikadan, Romaniyadan pek çoq qırımtatarları kitaplarnı satın aldılar. Onıñ içün kitap, bu de bir setniñ fiyatı biñ kümüş ve biz satışlarnı başlaymız. Çoq sağ oluñız. Mına böyle meraqlı iş defterleri, men eminim, ana-babalar da meraqlanır ve balaçıqlarğa alırlar. Çoq sağ oluñız, bugün bizim yarmalığımızda iştirak ettiñiz. Biz Susana ocanı ozğaramız, amma. Sayğılı dostlar, tedbirimiz devam etmekte ve şimdi menim yanımda bu yarmalıqnıñ teşkilâtçıları bulunmaqtalar. Men sizlerge olarnı taqdim etmege ister edim. Qara deñiz prodakşn studiyasınıñ müdiri Elzara hanım İslâmova, müdir muavini Lilâ hanım Bucurova, Elbette ki, Yeşil ada musafirçen banket salonınıñ administratorı Zarema hanım Mustafayeva ve Nenkecan mecmuasınıñ baş muarriri Zera hanım Bekirova. Selâm aleyküm! Nasılsıñız, keyfiñiz nasıl? Keyfimiz pek yahşı. Biz pek quvanamız, ebet. Asılında, bu kibi tedbirler bizim halqımız içün ne derecede emiyetlidir? Мы всегда очень рады в стенах нашего банкетного зала принимать такое очень важное, я считаю, мероприятие в жизни нашего народа. Книга – это одна из главных вех, одна из главных приоритетов для крымских татар. Поэтому мы всегда рады, мы всегда очень любим это мероприятие. Bu sene aslında diger yarmalıqqa nisbeten nenen ayırıla, neler olacaq bu sene bu yarmalıqta? Zera hanım, Zera hanım, buyurıñız. Hanım pek yahşı onı ayttı. Neler olacaq? Bu yıl, elbette ki, 20 dane kitapnı, yañı kitaplarnı biz taqdim etemiz. Elbette ki, ondan beraber daa eski çıqqan kitaplarnı da taqdim etemiz ve olarnı halqımızğa tanıtamız. Pek meraqlı bir, balaban bir bayram, emiyetli bir bayram. Bilesiz, Şarqta aslında kitapqa pek büyük bir diqqat, pek büyük bir sayğı bar. Bizim de halqımız ölüm yoluna kitapnen çıqqan edi, kitapnen. Ve kitapnen de qaytıp keldi. Yani bizim em ketişimiz, em qaytışımız kitapnen oldı. Bizim ğayrıdan tiklenüvimiz de kitapnen ola ve olacaq. Çoq sağ oluñız. Aslında Qara deñiz prodakşn studiyası er vaqıt böyle müimliknen, emiyetliknen bu tedbirge yanaşamız. Ne derecede emiyetlidir bu tedbir biz içün? Men işitmedim, balam ne seni ayttı, uzaq turuysıñ, onıñ içün men işitmedim. Onıñ içün o, özün aytacam. Mına şimdi Zera hanım ayttı, büyük bir, büyük, bugün bir büyük bayram, doğru. O, bugünki mına adise, bu pek müim, tek müim adise degildir, bu büyükten büyük bayram. Onıñ içün menimcesine, men öyle tüşüneyim, Arzı bugün ayttı, Sanağa ayttı, kitapnı tapsa ve canı tapsa. Kitapqa qaytmaq, vicdanğa qaytmaq. E, kitapqa qaytmaq, vicdanğa qaytmaq, o balaban bir sözler. Öyle de tüşündim, kitap, kitaplarnı yazğan millet, kitaplarnı oquğan millet, o, öyle millet, bizim milletimiz, qırımtatar milletimiz. Çoq sağ oluñız, Lilâ hanım, Elzara hanım. Ну, конечно, сегодня настоящий э, праздник книги. И для нас важно, что это праздник именно крымско-татарской книги. Э, книга – это то, что позволяет любому народу сохраниться и развиться. И мы э, вот эту стратегию взяли ее, и я думаю, что будем, несмотря ни на что, ни на какие трудности, мы будем ее абсолютно вот выполнять и идти вперед. Э, на этой ярмарке, несмотря на то, что это был ну, достаточно такой сложный год, у нас все равно представлено 20 книг, и для нас мы всегда говорим, даже если будет одна новая книга, мы все равно будем проводить это мероприятие. А в этом году она такая же вот тематическая, посвящена она 80-летию памяти Шакира Селима. Э, вторая часть ярмарки, она будет полностью посвящена Шакиру Селиму, его произведениям, а, будет представлен документальный фильм. А, как вы видите, в этом году пришло много людей, а, большая программа для детей. Ну, я думаю, что нашим всем зрителям, подписчикам будет интересно. Поэтому мы всех приглашаем, еще не поздно, до 6, до 7 даже вечера прийти обязательно и окунуться в эту прекрасную атмосферу праздника книги, крымско-татарской книги. Sağ oluñız. Çoq sağ oluñız, çoq sağ oluñız. İşte, sayğılı dostlar, men ise hatırlatam, biz şimdi bu yarmalıqnıñ teşkilâtçıları ile qonuştıq, laf ettik. Kerçekten de, bu küzniñ çoq beklenilgen tedbiri devam etmekte. Bugün saat altığa qadar aqşam siz qorantañıznen beraberlikte kere kele bilesiñiz. Biz ise devam etemiz. Şimdi, körgeniñiz kibi, sanada biz müelliflernen tafsilâtlıca tanış olamız. Biz ile qalıñız, bizlerden ayırılmañız. Hayırlı künler! Qoşulsalar, o fondtan kitap çıqaracaq adam kredit olaraq paranı alıp, sekiz-on ayğa o paranı işletip, çıqarıp, toplap kene qaytarsa, soñ kelecek yaralmalıqqa, kelecek yılda başqa adam kene para alıp, öz kitabını çıqarma imkânı olsa, güzel bir, men bellesem, İmkân olur edi adamlarğa. Bu fondnı tizmek meselesini biz endi üçünci, üçüncimi, dörtüncimi yaralmağa qaytamız, lâkin öyle de meydanğa kelmedi. Ve bugünki zamanğa köre daa bir tevsiye, bu endi IT-tehnologiyalarnen oğraşqan mütehassıslar içün men bellesem tevsiye, şimdi moda olaraq, Episi memleketlerde öyle kraunfanding platformaları ola para toplamaq içün. Men bilesem, qırımtatar edebiyatı içün, qırımtatar kitaplar içün de böyle bir platforma yasamaq kerek ve anda halqtan para toplap, soñ kitap çıqarmağa imkânlar çıqar edi. Böyle. Men Zarema ocanıñ fikrine tolusınen qoşulam. Ve kerçekten kitap çıqarmaq qolay bir iş degil, er kes bunı bile, hususan oqutuv kitapları. Ve biz birinci kitapnı biz ocalarnen yaptıq, iş defterlerini, çünki o ciddiy proyekt. Amma mında endi siz bu defterlernen ösip kelgen balalarnı biz şimdi davet etmege isteyik. Ve bu defterlernen ösip kelgen balalar endi bugün mına bu kitapnı Azırladılar. Mında be altı müellif. Ve bilesiñizmi, beş müellifi bu, mına bu çette turğan balalar, biz şimdi olarnı da mümkün olsa davet etermiz. Ve olar endi qırımtatar tilinde kitaplarnı azırlamağa tırışalar. Eñ esası, biz bıltır formulanı taptıq, evelce sattıq. Amma bu yıl bilesiñiz, kâğıt parası, kâğıt fiyatı ne oldı. Ve biz yarmalıqqa istesek de bunı yapıp olamadıq. Çünki bekliy, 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 şimdi bu kitapnı biz 250 kümüşke tüşürdik fiyatını. Tüşürdik dep, kâğıtnıñ fiyatı tüşti. Onıñ içün istesek de, istemesek de biz biñ kümüşke bu kitapnı kimsege satıp olamaz edik. Onıñ içün ne qadar istemesek de bu maddiy taraflarını kötermege, amma mecburmız. Çünki qırımtatar tilini qurtarmağa istesek, balalarnıñ qoluna kitap bermek kerekmiz, milletiniñ qoluna kitap bermek kerekmiz. Derslikler, kitaplar. Tilini ögrenmege istegen insanlarnıñ sayısı az degil. Amma qaç qırımtatar tili dersligi kitap tükânlarda köre bilemiz? Pek az. Onıñ içün bu ciddiy bir mesele. Ve biz, elbette, Zarema ocanıñ fikirine qoşulam, em müellifler olaraq kitaplarnı yazmağa devam etecekmiz, em de olarnıñ tirajlarını, elbette, köterecekmiz. Bu kitapnı biz satışını ilân etemiz, biñ nusha, inşalla, bir ay içinde biz siz meraqlanğan qırımtatarlarnı taparmız ve, ebet, Instagramdan neşirini toplap, yavaş-yavaş dünya yüzüne ketirermiz bu kitapnı. Amma bu kitapnı bizim balalar. Bir yıl devamında bu kitapnıñ materialını topladı. Ve men sizni bu kitapnıñ müelliflerinen tanış etmege ister edim. Edem Abdurahmanov, Abduramanov, Şükri Ablayev, İzzet Karamustafa, Emir Karamustafa ve Elmira Kurtmemetova. Mına bu küçük balaçıqlar endi yavaş-yavaş öse ve özleri de mına böyle renkli kitapnı azırladılar. Keçken oquv yılı Fidançıqta derslerde qırımtatar tiliniñ leksikologiya qısımınen tanış olğan edik. Elbette, çeşit mevzularda da yañı leksikanen tanış olğan edik. Derslerimizde ana tilimizni ögrenemiz ve er bir gruppa bir proyekt leyha azırlay. Bizim gruppamız yañı leksikanı topladı. Leyhamızda Wunderkind Spelönok programmasına esaslandıq, tasnifni andan aldıq, amma özümiz de çoq yañı sözler anda qoştıq. Er bir sözni bir qaç luğattan teşkirdik. Bu sözlerni eki tilde ve eki grafikasında azırladıq, qırımtatarca ve rusça, kirill ve latin grafikasında. Leyhamızda çoq bala çalıştı, amma tek beş talebe kitapnıñ müellifler oldı. Emir, İzet, Şükri, kitapımızğa nasıl mevzular kirdi? Tabiat adiseleti, hamır aşlar, tabiat adiseleti, tülser, urabalar. Sabalıq, vucudım, içimlikler, kantselâriya, interyer, geometrik şekilleri. Aletler, azbar aletler, ayaqqap, muzıka aletler, bayraqlar. Aşhane aletleri, vucudım, insan müçeleri, kevde, Raqamlar. Zenaatlar, ev ve odalar. Bizim işimiz bitti ve soñra dizayner Zarema oca Hayredinova bu sözlerge kelişken resimler topladı ve leyhamıznı kitap şekilinde yaptı. Bu leyhanı azırlap, dörtünci Qırımtatar kitap yarmalığını taqdim etkenimiz içün ğururlanamız. Çoq sağ oluñız. Bizim iştirakçilerimizge bahşışlar bugün. Buyurıñız, balaçıqlar. Böyle siz endi özüñiz kitaplar uydurasıñız, yazasıñız, demek, özüñiz iştirak etesiñiz bu işte. Demek, sizge bahşışlar. Çoq sağ oluñız, Enise oca, Zarema hanım. Mına, böyle ana tilini yüksek seviyede bilgen balalarımız çoq olğanı içün, elbette, bu Fidançıq merkeziniñ işidir. Çoq sağ oluñız, bizim yarmalığımızda iştirak etkeniñiz içün. Eminmiz, kelecek sene siz de kelersiñiz, bizlerni quvandırarsıñız. Çoq sağ oluñız. Alğışlar ile sizni sanamızdan ozğaramız. Demek, mına böyle acayip balaçıqlarımız bar. Elbette, köremiz, olar ana tilini güzel, yüksek seviyede bileler. Ve, elbette, olarğa baqıp, bizim yüregimiz işanç ve ümüt ile tola. Çoq sağ oluñız, olarğa kene de aytmağa ister edim. Ve ve şimdi tamam şu ümüt bağışlağan noqtada biz bala edebiyatınen bağlı bölügimizni yekünleymiz. Ve şimdi kene de baş sponsorımız aqqında aytmağa vaqıt keldi. Bu bizim baş sponsorımız Shells Home Home şirketi, Shells Home, keyfiyetli eşyalar ve alâ seviyeli hızmet ile eviñizni yaraştırmağa yardım eter. Şimdi ise bizim kiçik musafirlerimizni quvandırmağa vaqıt keldi. Olar bugün kün devamında Yeşil ada banket salonında ve onıñ azbarında egleneler ve mahsus bu yerde olar içün batutlar tışarıda çalışa. Sabahtan olarnı Pole çudes taqımından animatorlar eglendirdiler. Ve şimdi olarnıñ keyfi daa köterilir, eminmiz, çünki olarnı bir tatlı bahşış bekley. Konditer Ernest Ablâmitov olarğa bahşış azırladı, bu tort. Mına bugün böyle acayip tort bizim balaçıqlarımız içün. Bu tortnı tışarda yerleşken qavehanede balalarğa darqatacaqlar. Ana-babalar tışarğa çıqmaq mümkün ve, elbette, anda lezetli qaveler ve bu tortnıñ dadını baqmaq mümkün olur. Ernest beyge teşekkürlerimizni bildiremiz. Keçken sene o da bizim yarmalığımızda bizge böyle acayip bahşış, tort bahşış etken edi. Şimdi ise muzıkalı teneffüs olacaq ve bu sanağa Elina Sosnovskaya Qırım yaş nesili yırı ile. Qabul etiñiz! Yañı künnen başlana yañı küreş Mende, sende, qalplerde yana ateş Yüreklerimiz urar bir ğaynen Menim, seniñ, bizim sevgimiznen Qırım'a sevda olsañ Ana yurtta yaşasañ Kelecek parlaq olur, inan, parlaq olur, Neslimiz qaviy olur, men buña inanam. Qırımnıñ yaş nesilimiz, küçlüdir imanımız. Bağışlarım saña öz canımnı, Can-yürekten alğışlarım. Urf-adet, medeniyetimizni Ürmet etip qorçalarım. Şanlı tarihımıznı unutmay, Yañı saife yazarım. Yurtum, saña göñülden yanam. Kelecek parlaq olur, inan, parlaq olur, Neslimiz qaviy olur, men buña inanam. Qırımnıñ yaş nesilimiz, küçlüdir imanımız. Kelecek parlaq olur, inan, parlaq olur, Neslimiz qaviy olur, men buña inanam. Qırımnıñ yaş nesilimiz, küçlüdir imanımız. Çoq sağ oluñız, Elina Sosnovskaya, böyle acayip yır ile. Biz ise devam etemiz. Ve nevbetteki iştirakçımız ve asılında, nasıl deyim, büyükler qısımını açqan, Türkiyeden selâm bizge yolladılar, Hakan Kırımlı ve onıñ Geraylar ve Osmanlılar adlı kitabı. Seyir etemiz. Vatandaşlar, er şeyden ögüne sizlerni nevbetteki Qırımtatar kitap yarmalığı vesilesinen hayırlayım. Soñki kitabım mında körüngen, Geraylar ve Osmanlılar. adını taşıy. Bu kitapta Geray hanedanını, yani dinastiyasını ve onıñ Osmanlı hanedanınen munasebetlerini añlatmağa tırıştım. Osmanlı imperiyasında, Osmanlı devletiniñ protokolında iç kimse Geraylar qadar, Geray hanedanı ve onıñ mensüpleri qadar balaban, balabandan balaban itibarğa malik degil edi. Osmanlı protokolında hiç kimse Geraylar kibi köterilmez edi. Tek Osmanlı padişası Qırım hanından yüksek, yuqarıda qabul etilir edi. Çünki biz Geraylarnıñ ve Qırım hanlığınıñ ikâyesini yahşı ettirip bilip olamasaq, qırımtatarlıqnı asla, iç bir vaqıt añlap olamamız. Mına böyle büyük iş ve salmaqlı kitap asılında olıp çıqtı Hakan ocanıñ. Hakan oca bütün dünyada Geraylarnıñ izlerini qıdırıp, olarnı, nasıl deyim, tedqiq etip, neticede böyle balaban bir iş yazdı. Çoq sağ olsun, er sene bizim kitap yarmalığımızda Hakan oca iştirak ete ve Türkiyeden bizge selâmlar yollay. Bizde ise nevbetteki iştirakçimiz ve nevbetteki kitabımız ve bu Ülviye Ablayeva ve onıñ Şapki, feski, şali adlı kitabı. Video levhanı seyir etemiz. Kniga, которую я сейчас держу в руках, называется «Шапки, фески, шали». В культуре любого народа самое главное внимание всегда обращается на головные уборы. У крымских татар это было действительно и реально самым знаковым, самым ярким маркером национальной идентичности. Потому что, например, мужской головной убор, он назывался татар-халпах. Ну вот термин говорит сам за себя. Это татарская шапка. А то в женском костюме это всегда была многослойность, это были известные точно так же, это уникальные совершенно фески. Но кроме фесок, надо сказать, огромное количество разных платков явлух, большое количество разных уникальных совершенно головных шалей. За пределы дома женщина выходит, начиная с 14 лет девочка, она должна была обязательно накидывать на себя накидку. Ülviye hanımnı sanada bekleymiz, buyurıñız. Birinciden hoş keldiñiz kitap yarmalığımızğa. Keyfleriñiz nasıl? Şükür Allaya pek yahşı. Selâm aleyküm, sayğılı vetandaşlar. Bir kereden isteyim afu soramaya, çünki rus tilinde laf etecem. Çoq ilim terminleri tatar tilinde dan yoqtu, ya da men oları bilmeyim, onıñ içün afu afu etiñiz. Afu etermiz, elbette, amma mikrofonnı biraz yaqınca tutuñız. Ülviye hanum, demek, bu, nasıl deyim, mevzuda siz çoq yıllar devamında çalıştıñız ve bu siziñ ilmiy işiñiz, öylemi? Это ваша nauçnaya rabota. Tatarca añlayım, ebet, mümkün tatarca suallerni bermeye. Это научная работа, над которой я работала очень много лет, ну, буквально, скажем, всю свою сознательную жизнь. Мне было всегда интересен, интересна крымско-татарская история, крымско-татарская культура. Я занималась, скажем так, это потом я уже гораздо позже узнала, что в традиции крымско-татарского крымско-татарского народа с 9 лет девочка уже себе готовила приданое. То есть ее сажали шить, ткать, вышивать и так далее. Вот свой первая работу, которую я сделала своими руками, это было такой сарафан детский, я его как раз сделала в 9 лет. Поэтому, начиная с тех пор, можно сказать, до настоящего времени, я свое время посвящаю как раз изучению, исследованию культуры. И именно это костюм, потому что я шила всю жизнь. Но получилось так, что если говорить о костюме, это очень большой труд, и мне пришлось его разделить. И первая часть – это как раз только головные уборы. То есть работа называется «Традиционные головные уборы и головные украшения» крымско-татарского народа, эволюция комплекса с 17 до начала 21 веков. Siz endi videoda biz kördik, aytıp berdiñiz, yani qızçıqlar on dört yaşından endi başlarına üstüne bir şey örte ediler. Это, наверно, вопрос, который очень часто вызывает обсуждения и споры, то есть покрывали наши бабушки, хотя, наверное, не бабушки, а даже прабабушки, головы или нет, вы уже как бы начали отвечать на этот вопрос. И если кто-то bizim saytımıznı diqqatnen seyir etken insanlar bileler, biz çünki endi levha yapqan edik bu mevzuda, amma daa bir kere aytıp beriñiz mına bu mevzuda nasıl, то есть девушки у нас покрывали голову или нет, как они ходили? К сожалению, к большому сожалению, и вот языковая ситуация наша, наша также говорит об этом, что а, большую часть своей истории, своей культуры мы, к сожалению, не знаем. А, какая-то часть этой культуры, она просто утеряна. И такой показательный пример, когда я работала в Бахчисарае в музее Ларишес, то мы приглашали пожилых наших соотечественников, и бабушки, дедушки заходили, и первая вот эта группа, которая у нас была, такой был интересный вопрос, они сразу сказали мне, ну вот докажи, пожалуйста, что сейчас вот у нас есть, значит, женщины многие, которые стали там закрываться. У нас такого никогда не было, причем это говорили бабушки, э, которым было за 75 лет. А, что интересно, что это уже время рождения, скажем, это уже большевизм, это уже советская власть, это уже насаждение чужой культуры, и эти люди уже не знали этого, и они даже не видели у своих мам этого. Вот такое вот, скажем, это было безусловно трагедия нашего народа, когда искусственно была прервана связь, культурная связь, историческая связь, связь поколений. Ну, я на основании э, нарративных источников очень много. Э, я, безусловно, работала не только с письменными источниками, начиная с XVI века, можно было, собственно, эту работу сделать и у, у, у этот, углубить, скажем, хронологическую границу, но это было бы намного больше, э, во-первых, труд, а во-вторых, он бы не был, скажем, э, настолько верифицирован. Для меня было важно нарративный источник, то есть описание какие-то исторические, чтобы это подтверждалось визуальными источниками. И третья верификация, чтобы было эти э, вещи, скажем, в материальном виде, то есть в музеях. Ну и вот когда уже вот эти все три источника, это абсолютно точно это было. Тогда я уже себе могла сказать. То есть это абсолютно точно научно доказано. И это точно, абсолютно доказано, что с 14 лет девочки наши, они уже э, одевали покрывало. Покрывала были двух видов. Если кому интересно, это все в этой книге есть, это доказательная база вся есть. Э, девочки одевали фески, причем, что интересно, э, девочки э, одевали более нарядные фески. Женщины после 40 лет уже не носили вышитые фесы. То есть вот это тоже важный момент. Ну вот я говорю, что когда я вот это вижу, к сожалению, это все незнание. Надеюсь, что Ну я пока успеваю еще до 40 Вполне, да. Да. И э, начиная с 14 лет, у девочки была до 14 только феска, причем очень красивая, богато украшенная. А после 14 лет она уже накидывала покрывало. Угу. И так они выходили э, за пределы дома, да? За пределы дома, да. На территории, э, скажем, ну это употребляю слово усадьба, то есть э, на, в пределах своей усадьбы, в пределах своего дома они могли, то есть это все безусловно на основании шариата. Они могли со своими близкими родственниками, то есть девочка, девушка, которая могла общаться с открытым лицом с теми, за кого она не, выход, не могла выйти замуж. То есть это ее самые близкие э, родственники, и мужского пола, безусловно, и, этот, и молочные братья в том числе. Все остальное, перед всеми остальными девочка уже должна была покрывать ли этот, э, свое лицо. Это обязательно. Угу. Вот вы сказали в видео, что у, ну, в женском именно костюме и вообще многослойность ему присуща. То есть фес, что дальше вот сверху? А, была феска, девочка, если мы возьмем, то есть каждая возрастная группа имела угу. свои отличительные признаки. У девочки, если то это феска, сверху у нее могло быть фырланта, если угу. она не замужем, то это фырланта, и когда она выходила за пределы своего дома, то это уже было фередже. Угу. Чаршаф, чаршаф или фередже, да. Фередже так, э, ну, это могло быть, скажем, э, более дорогой, это фередже, а чаршаф это просто белое покрывало. Фередже это уже покрывало и плечевая одежда. Угу. Насколько сохранились примеры вот всех этих предметов и головных уборов? Э, к большому счастью, скажем, э, у нас есть фередже, настоящее фередже. Я должна сказать, что э, оно у нас нашлось благодаря коллекционеру Абдуль-Вахабу, который привез его, специально ездил в Турцию и привез настоящее фередже. Оно красивое очень, вытканное, это настоящее домотканное полотно. То есть вот это вот подтверждение визуальным источником мы находим уже в материальном виде. Угу. А все они, так как, а, если говорить о чаршаф, это просто белое покрывало, они, э, ну, могли, не могли сохраниться, потому что это просто э, белый кусок ткани, который могли далее, тогда, когда уже был запрет просто, угу. когда была татаризация и когда просто русификация, когда такие предметы одежды, они были просто, э, скажем, негласно запрещены. У нас, как в Османской империи, не было декретов да, о запрете, но тем не менее негласные запреты были. Можно привести такую аналогию, например, э, в Средней Азии и на Кавказе, когда говорили, каждой горянке по пальто, это на Кавказе были, было, или в Средней Азии э, долой паранджу, и паранджу специальные были такие э, массовые мероприятия показательные, когда паранджу сжигали. То есть таких эксцессов на территории Крыма не было, но это было негласно, угу. это был негласный запрет, и, ну, надо сказать, что русификация, к сожалению, или урбанизация, или глобализация э, у нас началась э, в пределах Крымского полуострова, она у нас началась э, с южного берега, когда уже со второй половины XIX века вот это засилие, скажем, русской культуры наблюдается, и, безусловно, вот это вот влияние на костюм уже начиная с, со второй половины XIX века, к рубежу 19-20 веков, оно уже ощущалось очень сильно. Но я, скажем, верхнюю границу своего труда э, довела до начала 21 века, потому что мне было это очень важный момент. Я надеюсь, что все поймут и все примут э, такую мою точку зрения. Э, мне было важно показать, что есть преемственность и что татар-халпах, вот если говорить о татар-халпах, то вот этот головной убор, он у нас в национальном костюме на протяжении двух веков. То есть э, наши мужчины 200 лет если считать до настоящего времени, носят один и тот же головной убор. Это невероятно. Mında salonda da qalpaqlı beyler otura. Şkuralaya. Qayd etmege isteyim, siz de subetimizge qoşula bilesiñiz. Sualimiz bar, ğaliba. Mikrofon mümkün olsa, sual içün. Qoluñıznı uzatsañız. Ülviye hanım, sizni hayırlayım bu kitapnen. Bilem, bu pek çoq yıllar devamında çalıştıñız bu kitap üzerinde. Lâkin er bir tedqiqatçı içün eñ qıymetli, ne deyim sizge, informator bu qartlarımız, doğrumı? Siz o qartlarnen körüştiñiz, olarnıñ aytqanları, hatırlavları sizge yardımcı oldımı? Çünki siz körüşken qartlar, elbette ki, sürgünlik balaları demege mümkün, olar episileri yedi, sekiz, eñ büyügi belkim on beş, on altı yaşındadır. Olarnıñ aytqanları sizge fayda berdimi, meselâ, qıymetli bir malümat berdimi kitabıñız içün? Çoq sağ oluñ, Zera hanım, sualiñiz içün. Мой самый старый информатор, которого я сумела записать, это Зебеде Бита, 1913 года рождения. 1913, 1917, 1919, 21. То есть я, безусловно, ориентировалась, да, ориентировалась на более старшее поколение. Это очень много ценнейшей информации, и на как раз на их э, сведениях, безусловно, я перепроверяла. Скажем, были какие-то элементы, которые э, мне нужно было проверить, мне нужно было, чтобы это был человек, вот это написано, да, не всегда можно доверять даже нарративному источнику, потому что там какой-то путешественник, насколько он понял ситуацию, насколько он понял этот элемент костюма. Мне нужно было сначала проверить, это действительно было так, или это был э, разовый момент, когда кто-то так одел, и все, и больше так не одевалось. И как раз вот они мне очень помогли, потому что они подтвердили мне, Э, что были такие элементы костюма. Ну и невероятный совершенно случай, когда ни в одном источнике абсолютно нет, но был такой головной убор или, скажем, элемент головного убора, э, который надевался только на переднюю часть фески, и это было для бедных девушек. Вышивалась только одна деталька, и которой бедные девушки ее привязывали на свою уже не, не декорированную, не украшенную феску. То есть вот такие вот э, интересные, я думаю, очень интересные э, сведения тоже есть вот в этой книге. Çoq sağ oluñ, Sülviye hanum. Demek, mına qadınlar aqqında biz ayttıq. Aqaylarda tek mına tatar qalpaq ve Nasıl dediñiz siz? Ve ilâhre. Na samom dele, na samom dele, esli govorit o mujskom, o mujskih golovnıh uborah, eto ne tolko tatar qalpaq, potomu çto dvesti let, eto načinaya s 1810 goda, načalos vot etot vot, skažem, model, kotoraya seyças nam izvestna kak tatar qalpaq. До этого 200 лет был другой головной убор, который имел совершенно другой вид, совершенно другой вид, и более ранние головные уборы, они уже различались. Если tatar qalpaq объединил, скажем, мужское население всего Крыма, всех крымских татар, то до этого времени были разные головные уборы для разных субэтнических групп. И там уже была разница. То есть была дифференциация в зависимости от субэтноса. Начиная с 1810 года уже мужчины стали носить tatar qalpaq. Çoq sağ oluñ, Sülviye hanum, iştiragiñiz içün. Pek de ciddiy öyle tedqiqat, ciddiy iş siz alıp bardıñız. İşiñiz qolay kelsin, çünki devam eteceksiz bu işni, öylemi? Ebet, ebet, devam etecem, ebet. Çoq sağ oluñız. Siz de sağ oluñ. Salonımızda da Ulviye hanumnen tafsilâtlıca bu kitap aqqında laf etmege mümkün. Bahşışlarnı mahsus Rustem ağa Derviş bizge azırladı ve er müellif hatıra olaraq olarnı ala bizden. Çoq sağ oluñız, biz ise devam etemiz ve nevbetteki iştirakçimiz Qadır Veli ve onıñ Adiy adam olsa da kitabı. Buyurıñız, video levhanı seyir etemiz. Adiy adam olsa dep adlanırğan kitabım bir insannıñ ömür yolu aqqında, qaysı köyde yaşağan, ne yapqan ve cenk vaqtında, 44 seneleri, emek ordusında neler yapqan, cenkten soñ sürgünlikte ne yapqan, bu aqqında. Eger bu kitapnı eline alıp oquğan yaşlar olsun, qartlar olsun, pek tesirleneler. Çünki anda faydalı fikirler bar. Men bellesem, er bir oquyıcı oquğan soñ memnün olur, yazıqsınmaz. Episi ayatta olıp keçken şeyler aqqında yazıla. Mına sizge de tevsiye etem, alıp oquñ, hulâsa çıqarıñ. Qadir ağanı sanada bekleymiz, buyurıñız. Qarşılaymız sanada. Buyurıñız, amma mikrofonğa aytıñız, çünki başqaları sizni eşitmez. Bu sananıñ ğaliba tılsımı bar, cemaat. Zar-zoruna çıqtım basamaqlardan. Çıqqan soñ yaşarıp kettim. Kerçekten de öyledir. Yaş olğanım içün siz sayğılı cemaatnen ayaq üstünde turıp qonuşacam. Esselâmu aleyküm. Alla bergen baldan tatlı ana tilini, şu baldan tatlı ana tilinde dünya yüzü körgen kitaplarnı, medeniyetini, tarihını, keçmişini can-yürekten sevgen ağalarım, qardaşlarım, çocuqlarım, sağ oluñız, sizge temenna etem. Çoq sağ oluñız, siz de qoşulğanıñız içün. Mına kene yaşardım, kene oturıp olmayım. Aslında bir degil, eki kitap çıqtı. Men ekincisi aqqında bir qaç söz aytmaq isteyim. Buyurıñız. Bu ekinci kitabım Qırımda eñ qadimiy köylerden biri esaplanğan Qızıl Qoba köyüdir. Bu köyde 40 biñ yıl evel, arheologlarnıñ tahminine köre, biz kibi qıyafetli insanlar yaşağan, ziraatçılıqnen, ayvan asravcılıqnen, bağçacılıqnen, çölmekçiliknen oğraşqanlar. İşte, mına bu tarihiy köyde menim qaramanım Murat oğlu Qurtveli 1910-ncı senesi köz açıp yarıq dünyanı körgen. Bu insannıñ balalıq çağı, gençlik çağı mına bu tarihiy köyde keçe. Cenk başlanğanda bu insan emek ordusına alına. Taliy onı Qazahstanğa, Guryevke neftten mahsulat işlep çıqaruv zavodına yollay. Anda bu qaramanım, rahmetli anamnıñ eki ağasını köre, Vaap dayım, Halıq dayım. Olar zar-zoruna nefes alıp, bilesiz o yılların, açlıq yıllarını, omuzların bir-birine tayap, Canım Veli, içimizde sen yaşsıñ, mına bu eki kir sabın al da, qazaqlarnıñ evini dolan, sabın satıp bizge ötmek alıp kel. Ötmek alıp kelmeseñ, sabağa çıqmaycaqmız. Tez ol, davran. Napmaq kerek? Aman sabınlarnı alıp, bir qapını aça, kerekmey, bir qapını aça, kerekmey, yene bir qapını aça, kerekmey. Bir qapını açsa, topma-tolu qazaqlar otura. Selâm aleyküm, arañızda sabın alacaq barmı, dey. Yoq, yoq, dey. Aysa, sağ oluñ, dep ketken. Toqta, toqta, dey mollası. Bu insan musulmanca laf ete, musulmanğa beñzey. Toqtatıñ, çağırıñ onı mında, dey. O, musafir, toqta, toqta, beri kel, bu yana kel. Kele, kene selâm bere. Mollası ayta, Sen kâfirsiñmi, musulmansıñmı? Elhamdülilâ, siz kibi men de musulmanım, dey. Ya musulmanlığıñ nenen isbat etesiñ? O er vaqıt cebinde Qurançığı bar, aça, Yasın köstere molla. Oqu, dey, sen. O Yasını ezberden başlay oqumağa, O-o-o, seniñ yeriñ menim yerim eken. Mında otur. Cemaat, dey, bu insannı Alla yollağan bizge, orza fitirni bu adamğa bermege lâyıq. Tabaqnı ketiriñ, dey. Tabaq kele, er kes aqçı taşlay, aqçı taşlay, aqçı taşlay. Birinde aqçı yoq. Musafir mennen ketersiñ. Yahşı. Musafirnen taqılıp kete, balaban bir kömeç, o bilesiz kömeç ne degen, kömeç aqçı bere. Yolda eki ötmek talon da tapa. Barakqa qaytıp kelsele, bular, ah, bittim, mına bittim. Ötmek aqçılarnı qoyıp, bölüşip, qısqası, bir qaç kün, bir qaç ay yaşaman o aqçı, anau orazada tüşken neme, fıtır aqçısı yardım ete. Bu bir levha. Ekinci levha, soñ Taliy onı Çubuqsar, Mariy eli bilesiz Çubuqsarnı, anda tav kesmege yollaylar. Volga boyuna kelgende, baqsa bir hanım Volgada olğan gemilerni, qayıqlarnı seyirip otura. Eki zıpqın kele, aman sırğalarını, gerdanını, gerdanını çekip alıp, Volgağa iteyler onı, iteyip taşlaylar. Iy, aramlar, men sizni şimdi bir felân eterim. Cuvurıp kele Murat oğlu Veli. Qaçan olar, bu sıcımnı alıp beredi, sıcım dey yip, tartıp çıqara bu neni, hanımnı. Qış maali bir beş santimetr qar yağğan ola. Bir 50 metr yürgen soñ qız baqa, ayaqları zorla yüre. Köterip alıp onı evine alıp bara. Qısqası, bu ekinci levha. Mına bu kitapnı alıp oquğan insan Köz ögüne mına bu Şol soldat gruzin filmi, kinosını körgendirsiz. Pek, eger lentağa çıqarsalar, pek güzel kino olıp çıqacaq. Tevsiye etem, alıp, eliñizge alıp oquñız, netice çıqarıñız. Birinci kitabım ise. Öyle de olsun, bu kitapnı rejissörlar diqqatnen baqsınlar, kerçekten de bir filmniñ stsenariyi ola bile. İnsaniyetlik borcu, bu bir yaqın insan adamın taliyi aqqında yazılğan bir levha ondan da. Cenazeni ne olğanını er kes bile. Cenazeden kelgende oylarğa baqıp, batıp, çomıp, yavaş-yavaş mına bu Aqmescitniñ vokzalında bilesiz, lağım, tunel, keçkende ayağı taya, közlügi bir tarafqa atıla, yıqıla, başından qan aqa, esin coya. Keçken adamlar, Hu, alkaş biri, hu! Starıy durak. Amma bir adam toqtala, çemodanı aça, yaraların sürte, çaresine köre bağlay, tursata, yavaş, yavaş, yavaş yolğa alıp kele, taksi toqtata. Taksini doğru rayon hastahanesine alıp bara. Anda onı yahşı etip saralar, tedaviyler, evine alıp kele. Bu insannı evine alıp kelgen soñ, men qaytam endi, yo, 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 qoy soyayım, seni musafir etecem, bir yaqqa ketmey, yoq. Soñ çıqarıp, aq, yoq, belkim yarın men siziñ alıñızğa qalacam. Bir kapik almay, artına da baqmay kete. Pek meraqlı. Mına bu kitabın adını da İnsaniyetlik borcu nettim dep adlandırdım. Mında şiirler bar, ikâyeler bar, qırqtan ziyade ikâye, tercimeleri bar. Mına Tercimanda satıla, meraqlanğanlar alıp oqurlar. Qadır ağa, demek, bu mevzularnı siz, elbette, yaşayıştan, ömürden alasıñız, öylemi? Ayattan alına bu, er şey ayattan. Mına bu Addiy adam olsa da degen vesiqalı povest masallardan tügül, kökten tügül, olıp, bir insannıñ ömürde olıp keçken vaqialar aqqında. Nasıl aytqan olsa, öyle de yazıldı. Bu kerçek, onıñ içün vesiqalı dep adlandırdı alâ. Demek, bu qaramanlarnıñ, nasıl deyim, prototipleri bar, yani? Bar, bar, bar. Endi Bir de şiir de aytıp bereyim, soñ oturarım. Buyurıñız, buyurıñız, elbette. Aqılımda qalğan şiiri. Bulutlar, bu Bulutlar şiirini men, Çobanzadeniñ Bulutlar şiiri er kes bile, talebeler. Baqtım, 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 taqlid tügül. Soñ bir kün, eki kün, üç kün, bir ay köktenim, bilmeyim, ana o ilham deyler, ilhamnen bir neler yaratıldı mende. Diñleñ, Bulutlar. Asret çekken bulutlar, kökten neler araysız? Ufuqlarğa yaslanıp, dağlar zılfın taraysız. Yorulmayıp kene de sema üzre yaldaysız, Yıldızlarnı yuqlatıp, ayğa qıyıq bağlaysız. Arzuñızğa yetalmay, közyaş töküp ağlaysız, Deryalarnı toldurıp, yerge ğıda bağlaysız. Ruzgâr esse qaçasız, kök perdesin açasız, Asretlikke dayanmay, kene ağlap başlaysız. Ağlañ, ağlañ, bulutlar, közlerde yaş qalmasın, Öz yurtunda milletim öksüz olıp qalmasın! Çoq sağ oluñız. Çoq sağ oluñız, Qadır ağa, iştirak etkeniñiz içün. Bu kitaplarnı salonda, tükânlarda satın almağa mümkün, elbette, ve Qadır ağanen, Qadır ocanen daa tafsilâtlıca olarnıñ aqqında laf etmege mümkün. Çoq sağ oluñız. Bahşışlarnı alasıñız. Biz ise devam etemiz ve nevbetteki iştirakçimiz Leylâ Habibulina ve onıñ Souls kitabı. Ve başta bir video levhanı seyir etemiz. Пишу о людях и о том, как они проживают, как точнее переживает их душа все, что с ними происходит. Можно упростить и сказать, что это просто быт души. Я думаю, что среди нас нет никого, кто остался бы немым, в том плане, что все чем-то занимаются, все говорят о себе, так или иначе. Даже если человек заходит, допустим, и появляется перед тобой, ты сразу понимаешь примерно, какой он. Да? Мы все о себе как-то заявляем с первой секунды. Я думаю, что с помощью книги я тоже пыталась как-то себя выразить. Mına böyle, buyurıñız, Lilâ hanım. Oturıñız. Mına böyle çeşit türlü kitaplar bizim yarmalığımızda iştirak ete demege mümkün. Hoş keldiñiz, dobro požalovать, vpervıye uçastvuyete na našey yarmarke. Selâm aleykum, dobrый день, да, я в первый раз. Как, с какими мыслями, как настроение? Очень волнительно, потому что мне кажется, что остальные книги были представлены немножко другой тематике, они так или иначе о крымских татарах или о Крыме. Моя же книга просто о людях, о душах, и, и каждый может э, найти что-то свое в этом. Ну, крымские татары, как, в Да. принципе, Конечно. часть общества, в принципе, я думаю, тоже, Не- э, тоже найдут себя в этой книге. 100%. Это ваша первая работа? Нет, это моя вторая работа, но более Ага. серьезная и профессионально подготовлена. Э, Расскажите, о чем она, то есть эта книга, что бы вот вы сказали читателю, который хочет приобрести, например, эту книгу? А, Наверное, если бы он хотел побыть наедине с самим собой и погрузиться а, в, как, в такую вселенную себя, а, например, я могу сравнить это с тем, когда вы смотрите на картины по галерее, ходите и смотрите, например, на абстракции. Если вы хотите внутрь погрузиться, вы начинаете точно так же читать, и, и кроме вас никого не остается, вы уже внутри картины и узнаете о себе очень много э, интересного и нового, чего до этого вы не знали. Каждая книга так или иначе открывает нам какие-то новые горизонты себя. Но здесь вот э, книга вся в целом э, именно о нас, э, о том, что у нас внутри. Почему она носит такое название? Ну, это визуализация души. Каждый из нас имеет душу, как бы, и поэтому э, имеется в виду, чтобы мы стирали грани национальные или э, границы государственные, неважно. То есть э, в этом смысл. Э, то есть для нас это мы люди с вами как оболочка, да, и внутри. Нас, у каждого есть душа, и мы говорим о том, не то, что снаружи, а о том, что снутри. Но название на английском языке, и вы взяли псевдоним, да, для этой книги? Только для этой работы. Так как она вся э, обезличена, эта книга, да, я взяла именно для этой работы псевдоним, чтобы до конца следовать сюжету. Угу. Там есть какой-то определенный главный герой, правильно? Да, сюжет э, крутится вокруг двух сестер, которые были вынуждены э, жить по... Э, их судьба, в общем, разделила. И здесь одна из сестер начинает путь э, к воссоединению, к встрече с этой сестрой. И все это э, описывается через призму души того, что она ощущает, пока э, становится путником и ищет э, свою сестру, что происходит, когда они встречаются. Э, естественно, как и со всеми близкими, у нас есть какие-то э, вопросы, которые нам сложно обсуждать, а здесь э, все обсуждается. Здесь мы говорим о том, что неудобно, о том, что больно, о том, что даже не, не каждый э, осмелится говорить вслух, здесь написано. Угу. Вы сказали вот в видеовизитке, что эта книга это как способ выразить себя. То есть Да. это тоже какие-то темы, которые волнуют и вас лично? А, Конечно. И волнует очень многих. Просто об этом никто не говорит. Мгм. Просто об этом не принято говорить. А, Да, это все э, темы и личностные, и по- э, каждый день мы с ними сталкиваемся. Вы знаете, да, если меня спросят э, краткое описание книги, я не смогу его дать. Больше всего я не люблю вопрос, о чем ваша книга, потому что приходится э, говорить очень емко и узко. Это книга об очень многом, и главное, это читатель. То, что он увидит, все, что он сможет взять оттуда, все, что он вынесет, он найдет в этой книге 100%. Мгм. А, у вас была, по-моему, целая история, связанная с обложкой, то есть вы выбирали именно такую обложку, может быть, об этом тоже расскажете? Э, С обложкой, да. э, Первые обложки рисовали другие художники. У меня было несколько ну, э, переизданий, так скажем. Э, Я обращалась к профессионалам. Потом я проходила несколько уроков у Усмана Бейтуллаева, тоже известный художник наш, очень талантливый. А, Мы э, прошли несколько уроков. А, И в итоге э, я один день села, и мне пришла вот эта идея. Я думала, как изобразить душу. Это очень сложно. У меня даже был э, э, опрос в Инстаграме среди близких людей. Я у всех спрашивала, как бы они изобразили душу. В основном э, об- ответы все сходились. А, то, что изобразила я, в корне отличалось от того, что говорили люди, но это понятно, потому что я очень погружена в эту тему, и теперь у меня новая игра. Я у всех э, спрашиваю, что они видят на обложке. А, то есть автор этой обложки? Я. А, вы сами ее написали. Мгм. Здорово. А, Musafirlerimizge e, aytmağa isteyim, hatırlatmağa siz de sualleriñizni bere bilesiñiz e, müellif, müellifimizge. Ам, Вы вообще занимаетесь, ваш род деятельности, он как, отличается, да? То есть В корне отличается? Да. Да. Я отельер и всю жизнь работаю с людьми в отелях. э, Да. Мгм. А Как-то эта работа повлияла на написание книги, например? То есть вот почему вы решили написать книгу? Это все взаимосвязано. Я думаю, многие верят в концепцию, что ничего не происходит просто так. Конечно. Думаю, да. Да. И я работаю с людьми, э, очень много работаю с людьми, так скажем, и касаюсь, когда ты работаешь э, с б- большим количеством людей, ты уже перестаешь видеть их внешность, э, ты, пере- ты, ты сви- смотришь прямо в глаза, и ты видишь действительно душу, глаза отраза- отражают душу. И когда человек передо мной появляется, я уже примерно читаю его. И из-за того, что у меня э, есть такой опыт, а, и, и мне стало интересно узнавать все больше и больше людей, потому что они на одни и те же ситуации, на одни и те же вопросы реагируют все по-разному, крайне по-разному. И это очень интересно. Это э, для меня, э, наверное, как, э, вот я очень люблю на- наблюдать за людьми. Это для меня как смысл, наверное. Э, И поэтому излагать это было на бумаге, как само собой разумеющееся. Мгм. То есть, э, как бы вдохновение, оно так сразу и пришло, получается. А я всегда просто писала, я всегда говорила с бумагой, с- ну, где-то с 13 лет, наверное, ну, очень давно. И поэтому в итоге получилось э, то, что получилось. П- Почему не было мысли связать, может быть, м, э, жизнь именно с, ну, именно конкретно с литературой? Ну, если мы с вами, когда пишем, мы говорим больше о вдохновении, о таланте. Когда мы начинаем публиковать книгу, мы сразу превращаемся в бизнесменов. Это неизбежно. И это очень дорого, все об этом знают. И у нас, к сожалению, в Крыму нет такой платформы, где можно было талантливым авторам э, прийти и себя как-то зарекомендовать, э, как это делается на материке. То есть вы можете предоставить свою рукопись, и дальше вас э, как бы развивают. Здесь, к сожалению, такого нет. Тем более, если говорить о 15 лет, 15-летней давности, то мне вообще не было никому обратиться. То есть э, это все проблемы, э, грубо говоря, автора. Все, что вы, у вас есть, вы потом превращаетесь потом в бизнесмена и продолжаете это развивать. Угу. А, эта книга, вот сегодня вы э, привезли с собой книги тоже, да? Да, в магазине Терджиман можно приобрести магази- э, книги. То есть она у вас уже как м, переиздана, доиздана, можно сказать. То есть это дополнительный тираж. Это дополнительный второй тираж, да. Угу. А, если вот первые книги как бы дошли до своих читателей, какие отзывы вы получали? Вы же наверняка интересовались таким фидбэком, так сказать. И для меня крайне важно узнать, как человек воспринимает эту книгу. И больше всего даже интересно узнать не от тех, кого я знаю, а совершенно людях, которых э, ты только коснулся недавно. Э, и здесь люди начинают переключаться. Я вижу, что им тяжело говорить а, что они почувствовали, когда они читали, потому что там затрагиваются очень такие темы близкие, и не каждый готов раскрываться так легко. И для меня это очень хороший показатель, значит, я смогла достучаться. Такой как поход к психологу. Да, получается, да. Но здесь человек сам проводит терапию сам себе. Угу. То есть вы читаете, и вы сами анализируете или рефлексируете сами себя. Угу. Такого эффекта вы и пытались добиться? Нет, у меня не было никакой цели. На самом ага. деле не было цели. А, это был эксперимент, ну вот он продолжается. Угу. А, то есть вы собираетесь продолжать эту деятельность? Э, в каком направлении? Будете печатать новые книги или да, но для меня это самой вызов, мне тоже тяжело раскрываться. Поэтому я делаю это для того, чтобы другие люди, которые боятся э, раскрываться перед э, людьми, чтобы они видели и мой пример, и шли вперед. На самом деле у нас молодежь очень талантливая. Поэтому я очень хочу, чтобы нас было больше, и все мы были разные. И пусть это будет так. И мы будем друг друга узнавать и учиться друг у друга. Это будет, это очень круто. Çoq sağ oluñız, Лилия hanım. Может быть, еще хотите что-то добавить читателям, людям, которые хотят приобрести вашу книгу? Наверное, я бы хотела э, маленькое пожелание, чтобы мы поддерживали друг друга и принимали такие, какие мы есть, и все мы разные, и все мы очень классные, правда. И хотелось бы, чтобы мы друг друга больше поддерживали. Çoq sağ oluñız, pek güzel öyle tevsiye. Çoq Çoq sağ oluñız iştiragıñız içün. Leyla hanımğa bahşış bizim yarmalıqtan, Rustem Dervişten böyle acayip bir tabaq. Kitapnı ise siz Terciman tükânında satın ala bilesiñiz. Mına böyle çeşit-çeşit farqlı kitaplar bizde taqdim etile bu sene kitap yarmalıqta. Bizde ise nevbetteki iştirakçimiz Elmaz hanum Yunusova bahşış ve onıñ Tataraş kitabı. Seyir etemiz. Tataraş adlı kitabım dünya yüzüni kördi. Bu kitap endi ikâyeler cıyıntığı, büyüklerge hitap etken bir ikâyelerdir. İçinde 20 dane ikâye bar. Esasen o kitap sürgünlik hatıraları deycektirim. Yani halqımıznıñ sürgünlikte yaşağan, sürgünlik esnasını aks etken kerçek ikâyelerdir aslında. Yani onıñ esasında kerçek bir ikâyeler bar. Mına böyle nevbetteki kitabımız. Elmaz hanımnı qarşılaymız sanada. Men ise hatırlatmağa isteyim, bizim yarmalığımız canlı yayında kösterile QTV YouTube kanalında ve Crimean Tatars içtimaiy ağlarda saifelerinde. Saat on sekizge qadar er kes bizge qoşula bile, mında Yeşil ada salonına kelip. Yarmalığımız bu sene şair Şakir Selimge bağışlana ve bir qaç saatten soñ onıñ hatıra aqşamı, qısmet olsa, ötkerilecek. Elmaz hanımnıñ bugün benefisi aytmağa mümkün. Elmaz hanım, bu, nasıl deyim, er kes endi alıştı, siz balalıçıqlar içün acayip bir şiirler yazasıñız. Bu biraz başqa bir mevzu, başqa, başqa işiñiz demege mümkün. Men ağnayım, bugün men, ğaliba, bu sanada biraz çoqluq oldım. Asılında bu böyle bir misal, bir ibret kibi olmaq kerek er kesge, çünki mına insanlar kitaplar yazalar ve yarmalıqta iştirak eteler, pek faal iştirak eteler ve biz er kesni iştirak etmege çağıramız. Qısmet olsa, kelecek sene beşinci yarmalığımız olacaq, mini yubiley demege de mümkün. Şunıñ içün Mence, daa yahşı. İnşallah, qısmet etse. Amma men pek ister edim siznen bu quvançnen paylaşmağa. Bu kitapçıq, yani menim başqa bir dünyada faaliyet etkenimni köstere. Bu kitap adı Tataraş. Büyük, evelden aytqanım kibi, büyüklerge hitap etken bir kitabımız. Ve bu kitapnıñ çıqması aslında pek uzun oldı ve aslında iç men böyle kitap çıqararım degen planım da yoq edi. Bu menim içün büyük bir sürpriz oldı. Kerçek manada sürpriz ve meni pek quvandırğan bir közaydın haber oldı bu kitapnıñ çıqması. Bu kitap aslında, deyik, Avrasiya yazıcılar birliginiñ yardımınen çıqtı. Türkiyede, Ankarada Bengü yayın yayınları neşriyatında. Ve içindeki ikâyeler, bu ikâyeler toplamı, içindeki ikâyelerni bu Yazıcılar birliginiñ ikâyecilik kurslarına qoşulğanımdan soñ peyda olıp başladı. Yani er bir eser, içindeki er bir ikâye Yazıcılar birliginiñ atölyesinde lektsiyalar diñlenip, mevzular işlenip, neticede ikâyeler yazılıp ve Ameliy şekilde bu ikâyelerni muzakere etilgen soñ birer-birer cıyıntıqqa toplanğanından çıqqandır. Bu atölye kursları endi bir çoq yıllardan berli devam ete eken Ankarada. Menim o kursqa barıp çıqmam büyük bir Türkler aytqan kibi, şans edi menim içün. Çünki biz özümiz, özümizin çevremizde bek çoq bulunamız da, tekarançıq tışarı ketmek kimerde bir bizge qıyın ola. Başqa halqlar nasıl yaza, başqa türkiy halqlar nasıl yaza, o bizim içün bir başqa bir dünya aslında. Ve men o dünyağa bir Biraz dalmağa istedim. Yani, dalmağa da degildir, belki, perdesini açıp baqmağa pek meraq etken edim. Ve böyle qısmet oldı, on doquzıncı senesi men olarnıñ kurslarına kirip oldım. Amma men özümce o vaqıt kirgende, tek diñleycem, ögrenecem, dep bellegen edim özümce. Amma kirgen soñ, diñlegen soñ, Yazmamaqtan qaçmaq mümkün olmadı. Yazmaq da türk tilinde kerek oldı, Türkiye türkçesinde. Tabiy, men iç bir vaqıt Türkiye türkçesini den ders almadım, olarnıñ grammatikasından büyük, böyle temelli bilgiler, dersler alğanım yoq. Ve bu yerde men mecbur oldım o tilge biraz başqa türlü davranma. Endi er kes laf etken kibi biraz men de laf ete edim, amma o bir başqa ve edebiy eserler yazmaq o tilde o bir başqa bir şey edi. Elbette, men oqudım, ögrendim, ziyadece oqumağa mecbur qalğan edim. Ocalar meni başqa talebelerden ayırmamağa tırıştılar, menim er bir hatamı közüm ögüne çıqardılar. Ve bu işte, bu yerde ömür arqadaşımnıñ da büyük bir issesi bar. Onıñ yardımı olmasaydı, bu kitapnıñ da belki çıqması biraz zor olur edi. Onıñ teren bilgisi, Türkiye türkçesiniñ teren bilgisi maña bu edebiy eserler yazmaqta yardım etti. Sağ olsun Murat ocam. Ne de olsa, O kurslarğa kirgende, anda öyle bir şartlar bar edi, bir qaç ikâyelerni biz Qardaş qalemler, Kardeş kalemler degen jurnalında bastırmağa mecbur edik. Ve neticede eñ begenilgen, eñ çoq çalışqan Nelerge, talebelerge kitap çıqarma, özleri öz parasına, öz nesine çıqarmağa böyle mukâfat berecek ediler. Ve men pek memnunım böyle mukâfatqa nail olğanıma. Kitapnıñ içindeki mündericesine aylanıp baqsaq, bu Tataraş adlı serlevası boş-boşundan olmadı, elbette, iç bir şey özünden özü olmay. Serlevasını pek çoq tüşündik. Elbette, men içindeki ikâyelerniñ bir çoqusı sürgünliknen, sürgünlik hatıralarınen bağlı olğanı içün, oña oşağan bir serlevalar teklif etken edim. Olar dediler, öyle bir serleva olsun da, diqqatını çekmek kerek. Ve bir ikâyem bar, adı Tataraş. Soñ dedim, ayda olsun bu Tataraş, diqqatını çeker er alda. Elbette. Kerçekten de begendiler, böyle de qaldı. Ekinci taraftan, men bellesem, tataraş sözünde em de bizim bir kodumız bar, adımız bar. Bu bir taraftan, ekinci taraftan, yemek olaraq tataraş bu halqımıznıñ bek sevimli bir yemegi. İnşalla, bu da bir maneviy yemek olur dep ümüt etem. Yani begenilgen bir kitap olur dep ümüt etem. Qısmet olsa. İçindeki ikâyeler, evel aytqanım kibi, bir çoqusı hayattan alınğan bir hatıralardır, yani esası, ikâyelerniñ esası. Amma içinde bir ikâye bar, men siziñ diqqatıñıznı oña celp etmeye ister edim. O, bütünley, menimce, bu fantastik bir şey. Yani, umumen, böyle normal bir fantastik degil de, şimdi men aytırım, añlarsız, ne içün fantastik. Bir kere biz bir ocamıznen laf etkenimizde, o dedi, men bütün ömür, dedi, mına Ankarada yaşadım, dedi. Ankaradan uzaq ketip yaşamadım iç bir vaqıt. Mında doğdım, mektepte oqudım, universitette oqudım. Yalıñız bir yerlerge misafirlikke barıp kelgen vaqıtlarım oldı. Men bütün ömür bir şeerde yaşadım, dey. Ve bizim bir vazifemiz oldı, bir eski ev aqqında ikâye yazmaq kerek edi. Menim de aqlıma böyle bir şey keldi. Bizim halqımızğa iç has olmağan bir şey. O ikâyede men öz-özüme böyle bir fantaziyağa berdim özümni ve dedim, eger de halqımız sürgünlikke oğramağan olsa edi, öyle bir evler olur edi, deyik, o evde, meselâ, menim qart dedem yaşağan, qart babam yaşağan, babam yaşağan, şimdi men yaşayım, meselâ. Yani bu başqa bir halqlar içün normal ola bilecek adiy bir, yani hayatiy bir şey. Yani ola bilir öyle bir şey. Amma tüşün de baqıñız, men bilesem, iç bir öyle qırımtatarı yoq ki, qaysı biri şimdi qart dedelerden qalğan, qartbabalarından qalğan evinde yaşay bilir. Yani Eger olsa bile, o pek, yani tek-tük ola bilecek bir şeydir, dep belleyim. Sürgünlikten qaytıp kelip de, qarbaba, qardedesiniñ evini ala bilgen olsa. Yani bu ikâyede, yani ikâye pek zemaneviy ikâye, içinde zemaneviy globalizatsiya meselelerini añlatqan bir ikâye, amma bunıñnen beraber bu bizim halqımız içün, Qırımtatar halqı içün fantastik bir ikâyedir. Mına böyle bir kitap. Yazıqlar olsun, kerçekten de fantastik bir ikâyedir. Bizim halqımız içün, amma neyse, mence, kitap pek meraqlı ve anda qaç dane ikâyeñiz bar içinde? İçinde 20 dane ikâye. Yarısından ziyadesi bu halqımıznıñ hatıraları, tarihınen bağlı, yani sürgünliknen bağlı. Onıñ içün dizayneri ağnaşla tesirlenip böyle cılt sızğan. Amma içinde zemaneviy problemalarımızğa, meselelerimizge bağışlanğan ikâyeler de bar. Çoq sağ oluñız, Elmaz hanum, böyle kitapnen sizni hayırlayım. Daa bir kere kerçekten de ğururlanadırsıñız. Sağ oluñız. Çünki böyle kitabıñız çıqtı. Çoq sağ oluñız Sizler de çoq iştirakiñiz sağ içün. oluñız. Bu kitap aqqında siz salonımızda Elmaz hanumnen daa çoq laf etmege imkânıñız bar. Biz ise devam etemiz ve men bizge qol tutqan, bizim yarmalıqta bizge yardım etken sponsorlarımız aqqında hatırlatmağa isteyim. Dörtünci Qırımtatar kitap yarmalığınıñ baş sponsorı Shells Home kompaniyası, Qırımda eñ büyük mebel istisalcısı, yarımadada eñ çoq tükânlar ağınıñ saibi. Shells Home, bu raatlıq, keyfiyet ve uyğun fiyatlar. Ceval, Kezlevniñ vizit kartı. Kim Cevalge barmağan olsa, qırımtatar güzelligi nasıl olğanını bilmez. Amma mence Cevalda, Cevalde er kes olğandır ve elbette bile. Hanum güzellik salonlar ağı, er angi qadın ve qıznıñ kerçekleşken arzusıdır. Hanum, bu yüksek ihtisaslı ustalar ve samimiy müit. Er sene bizge qol tutqan sponsorlardan biri. Alem et tükânı. Alem etnokompleksi qurucılarınıñ mahsulı olğan et tükânını Aqmescitniñ sakinleri yahşı bileler, çünki mında satılğan et mahsulatları keyfiyetli, lezetli ve elâldır. Bu da pek müim. Rakip mebel salonlar ağı artıq pek populâr oldı. Onıñ iş printsipi, er bir müşterige ayrıca sayğı köstermek, eñ yahşı mebelni satmaqtır. Tsvetoçnıy dom Krım floristika ve dekor tükânı, güzellik ve mis qoqular mekânıdır. Ustalar yasağan çeçek demetleri uyğunlıq ve tazelik bağışlaylar. Bütün müelliflerimizge biz bergen çiçeklerni bizge Tsvetoçnıy dom Krım bağışladı. Devam etemiz, Derviş evi, Bağçasaraydaki Derviş evi etnokompleksi qırımtatar qadimiyeti yaşağan yeridir. Epimizge ecdatlarımıznıñ adetleri ve turmuşnı devirine yetekley. Kene de Derviş evinden er bizim müellifimiz bahşış bugün ala. Er sene bizge qol tutqan sponsorlardan biri. Köpürliköy şüreti, hususiy teşebbüs, er bir qırımtatar içün şan-şüret yeri ve Alim Aydamaqnıñ köyü. Çoq sağ oluñız. Ve daa bir qaç sponsorımız bar, Pole çudes balalar içün meraqlı şou programmalar ve şeñ animatorlar taqımıdır. Olar bugün sabahtan bizim balaçıqlarnı azbarda şeñlendireler. Ve Team Ayra Ayra dizayn studiyası bayram ve tedbirleriñizni yaraştıruvda yardımcıñız olur. Bütün kürelerimiz mına böyle renklerde, bu Team Ayra Ayra dizayn studiyası ve balalar içün installâtsiyanı da olar bizge bağışladılar. Destegiñiz, yardımıñız içün çoq sağ oluñız. Şimdi ise muzıkalı teneffüs, Teselli ansambli ve Nazik qızlar degen oyunı qarşılaymız. oluñız, acayip çıqışıñız içün. Tatlı bahşışlarnı Ay Nur şirketinden almağa unutmañız. Biz ise yarmalığımıznı devam etemiz. Ve nevbetteki kitapnı siziñ diqqatıñızğa endi taqdim etmege azırmız. Şair, alim türkşınas, tilşınas, oca ve maarifçi Bekir Çoban-zade Özbekistanda 1925-nci, 1930-ncı seneleri devamında köstergen faaliyeti ile bağlı malümatlar filologiya ilimleri doktorı Bahadir Karimovnıñ Bekir Çoban-zade ve Özbekistan, tarihiy tedqiq eserinde tanış olmaq mümkün. Keliñiz, bu qıymetli işnen tanış olayıq. Kiçik videolevhanı seyir etemiz. Mana meni qolumda Bekir Çobanzade ve Özbekistan degen kitap. Bu kitapnı meydanğa kelişi bir neçe yıllar devamındaki izlenişler boldı. Yani Bekir Çobanzade Özbekistan bilen qaysı cihetler bağlap turıptı? Bu insan 1925, 1930 yıllar aralığında Özbekistanğa köp kelgen ve faaliyet yürütken. Özbekistandaki gazetalerde, Qızıl Özbekistan degen gazetada yoki Alanga degen jurnalda özüniñ maqaleleri bilen iştirak etken. Aynı kitapta şu meseleler muhakeme qılındı, bunga mahsus söz yazdım, izohlar yazdım ve Bekir Çobanzadeniñ yazgan maqalelerini bu kitapqa cemledim. Bu kitap Bekir Çobanzadeniñ tilşınas sıfattaki qıyafasını körsetedi. Yigirmanchi, otuzınçı yıllar adabiy mühitidagi özbek ve qırımtatar ziyolileri orasidagi robitalarni namoyan etedi. Menim nazarimda, bu kitap, bu Bekir Çobanzade ve Özbekistan degen kitap halqara mıqyasdagi cedidçilik hareketiniñ mazmun mohiyatini ochishga, har bir millatdan chiqqan oydinlarniñ, cedidlarniñ faaliyetiga baho berishda zarur dep o'ylayman. Mına böyle acayip kitap bu sene dünya yüzüni kördi. Biz ise devam etemiz ve şimdi bu sanağa filologiya ilimleri namzeti Şevket Yunusovnı davet etmege isteymiz. Edebiyatşınaslıq ve medeniy ayat maqaleler cıyıntığını taqdim etmek içün. Başta ise kiçik video levhanı seyir etemiz. 2021 senesi dünya yüzü körgen bu kitapımızda biz medeniy ve edebiy ömrümiz aqqındaki maqalelerimiznen paylaşamız. Mında cümleden yigirminci seneler müellifleri, otuzıncı seneler müellifleri ve soñra kelgen Yazıcılarnıñ da adlarını körmek mümkün olur ve olarnıñ konkret eserlerine biz, ne deyim, edebiyatşınaslıq, edebiy tenqit noqtai nazarından baqamız. Yani biz belli bir manada yazıcılarğa sanki bir çetten özüne turıp baqmağa yardım etemiz ve mına bu, ne deyim, yaş edebiyatşınaslarğa, yarın meydanğa kelecek, sanki bir şu esernen çalışuv adetlerini qollarına bergendeyin olamız. İleride, yarın bu da şu edebiyatımıznıñ belki daa bir güzelce, ne deyim, ilerilemesine bir yardımı olacaqtır degen ümütnen çıqaramız şimdi bu şeyni. Mına böyle videolevha, Şevket bey, buyurıñız sanamızğa. Selâm aleyküm, hoş keldiñiz bugün bizim yarımlıqımızğa. Şerifiñiz mübarek olsun, ürmetli arqadaşlar. Musaadeñizle oturayıq, e? Bir kere marşrutkada ketkende, bilesiñ, bir qartapay tura-tura da, Özbekistanda alğan mına bu terbiyamız yavaş-yavaş silinip keteyata da. Bir yaş adam bile turıp yerinden yer bermedi. O qadın bilesizmi ne dedi? Davayte mı seyças postoyim, dedi, oni pust posidât i nasidâtsa, v starosti budut stoyat, dedi, molodые. Qadır ağa şimdi tura endi, biz daa yaş olıp oturıp yetiştireyik, ayda. Sağ oluñız. Demek, Şevket bey, bu. Taqdim etesiñiz ve onıñ saifelerinde, aytqanıñız kibi, biz milliy medeniyetimizge isse qoşqan belli yazıcı ve maariflerimiz aqqında malümat tapacaqmız, doğrumı? Ve, elbette, cıyıntıqta yañı kitaplar aqqında siziñ fikirleriñiz yer aldı. Eger de mümkün olsa, tafsilâtlıca bu aqta. Ebet, baqıñız, qaderimiz bizge bir qaç yıllar evelsi anda, mında bulunmağa qısmet etken edi. Şu cümleden, barğanlar daa yahşı biledirler, mına bu. Türkiyeniñ İstanbulı olsun, bileyim, Sapanca, başqa bir merkezleri olsun, anda er yıl mına bu şölenler keçirile turğan. Biz oña festival desek, daa yahşı añlaşılır. Anda şimdiki deñiz kenarında adamlar bir keyf çatıp, kimindir qolunda sigarı, kimdir qavenen, bağışlarsız, mına böyle etip, raat-raat oturalar deñiz kenarında. Tahminen buña oşağan bir formatnı biz Kiyevde körgendirmiz, Azerbaycanda körgendirmiz. Belli-belli namlı adamlar, şu cümleden ilim insanları, doktorlar, professorlar basa-bas çıqarğan kitapları aqqında fikir paylaşalar ve halq bunı bir istep-istep, sağınıp-sağınıp diñley bu şeyni. Bizde belli bir boşluq yüz bergen olsa, mına bu boşluqnı bugün de bugün Qara deñiz prodakşn toldurmağa tırışa. Şunıñ içün, belki mında oturğanlar adından da desem razı olurlar, sizge samimiy teşekkürimizni bildiremiz, böyle toplaşuvlar mında da yapqanıñız içün. Sağ oluñız. Sağ oluñız. Şimdi, arqadaşlar, mına bunı beti kösterilge sizge bu kitaplarnı. Keliñiz, biz başta Yazıcılar birliginiñ reisi olğan Uriye Edemovağa teşekkürimizni bildireyik. Zaten onıñ fikiri edi bu kitapnı da çıqarmaq. Kitaplar yıl sayın çıqıp tura. Bir sıra kitaplar çıqa, şu sıradan bu da qısmet etti. Ve eger serlevasına emiyet bersek, edebiyatşınaslıq ve medeniy ayat dep qoyula. Bizim asıl işimiz bu edebiyatşınaslıqtır, yazıcılardır ve ilâhre. Amma, arqadaşlar, yalıñız edebiyatşınaslıqnen sıñırlanıp olamay ekenmiz. Ödemese mında teatr bar eken, çıqayatqan başqa kitaplar bar eken. Biz esasen olarnı qavrap aldıq. Şimdi daa ne bar ki, mına, bir vaqıtları elmiy tedqiqat institutları olğan, büyükçe, eslice adamlar daa yahşı bileler, ya da jurnallarda, aytayıq, edebiyatşınaslıq, edebiy tenqit, literaturnaya kritika, daa ziyade bölükleri olğan da, mına bu edebiyatşınaslıqnen esasen bu yükni olar taşığanlar. Amma bu tedqiqat institutları yavaş-yavaş yoq olıp ketken soñ, men aytqan bölükler acizleşken ya da lâğu etilgen soñ, Yavaş-yavaş mına bu vazifeler daa ziyade universitetlerge, institutlarğa aqıştı, anda yerleşti. Şu içün bizim esas vazifemiz bu ders bermek, balalarğa bilgi bermek olsa da, mına bu ilim tarafını da çekmek, ğaliba, daa ziyade bizge qala eta bugünki dünyada. Neler bar eken mında, arqadaşlar? Baqıñız, men çoq sozulmağa istemeyim, amma şunı aytmasam yerine tüşmeycek, bir vaqıtları Bu Eşref ağalar, Şamil Alâdinler, Üsein Kürkçiler mına bu keteyatqan Gasprinskiylerden tekrardan bir şey tutıp alıp, quyruğından belki, altmışıncı seneler edebiyatqa kelecek insanlarğa bir şey yetkizip, bir köpür misali olğan olsalar, belki belli bir derecede az buçuq bu köpür misalini bizler beceredirmiz. Biz ocalarımızdan alğan ve şu Şamil Alâdinlerden, bugünki yazıcılarımızdan alğan şeylerni Yavaş-yavaş, ne deyim, yaşlarğa aşılamağa tırışamız. Ebet, Bekir Çobanzadeler belli, Geray Baylay, Asan Sabri Ayvazov, şükürler olsun, defalarca türlü-türlü men maqaleler, monografiyalar yazılğandır. Amma bugün de-bugün yaş icatkârlar bar ki, olarge kim, olarğa kim qulaq asacaq? Arqadaşlar, bizim pek te maqtanılacaq, pek maşalası bar olğan yaş icatkârlarımız bar. Men, misal içün, Ne deyim, cümleden Sevil Qarışayevanı qayd ete bilem, Aşiye Aqiyevanı qayd ete bilem. Olarnıñ ikâyelerini oqusañız, başıñız soñ yerge baqmaz, tekaran başıñıznı köterip ğururlanmağa sizge bir sebep olur belki. Mına tahminen böyle şeylerni biz kitaplarımızda açmağa tırışamız. Ve bir sürü başqa şeyler bar içinde. Şevket bey, ya mına şimdiki vaqıtta e yaş icatkârlarımız bu tenqiqni nasıl qabul eteler? Bilesizmi, ne deyler, eto trubka v odin konets deylermi, şu daa ziyade böyle bir şey bar, eger adamma terbiyesi kâmil olsa, o terbiye tenqitni qabul etip olsa, Mına, demek o içi temiz insan, men öyle dep tüşünem. Eger qabul etip olamasa, o icattan özü böyle tayıp keter. O, demek onıñ yolu degil. Bazı bir yaşlar ne yapasıñ, baqıñız, tenqit bu urıp yıqmaq degil. Tenqit, başından sıypap, canım, mına böyle yapsañ, daa yahşı olmazmı? Dep köstermektir. Men sizge bir konkret misal ketireyim. Böyle bir yer bar, adını aytıp oturmaycam, bir yaş icatkâr böyle dey, Mına bu insan tışqa çıqıp avalandı, dey. Yani o bese-belli ava almağa istedi, dey. Amma avalanmaq bize tekaran bir çirkin mananı bere, añlaydırsıñız, e? Ava çıqarmaq. Mına eger insan til inceliklerini bilse, böyle demeycek. Kel, kelim. Siz şimdi, ebet, türk tili yahşı, amma türk tili o qadar bizim tilimizge siñip keteyata ki, kod yazıka degen şey bar, arqadaşlar. Bizler basa-bas ur-patla deputatlarnı seçemiz. Albu ki, bizde deputatlar saylanıla, deputat seçilmey, türkler seçeler. Seçmek sözüni bizde özüniñ pek güzel bir manası bar, arqadaşlar. Men eger mına bu közlügim olmasa, anav yerde ne yazılğanını men seçemayım. Ya da Eşref Şemi-zade şimdi dey, bulutlar kökni sarğan da, yıldızlar seçilmey dey. Körip olamaymız. Soñ deysiñ, seçmek sözüni bu qadar manasını deñiştirmek olurmı? Mına bizim vazifemiz, mına böyle şeylerni tekaran çaresi olğanı qadar doğrultmağa tırışmaqtır. Eger bu şeylerni añlasa, yaş icatkârlar, bazıları yahşı qabul eteler, bazılarını, qaba da olsa, burnu şişkenlerini de köremiz, arqadaşlar. Bu pek doğru olmasa kerek. Bundan da ğayrı, cıyıntıqqa mına zemaneviy dramaturgiyası ve qırımtatar muzıka ve drama teatrınıñ faaliyeti aqqında e, anda da söz yürsetile ve maqaleleriñiz bu aqta bar. Kene edebiyatşınaslıq ve medeniy ayat. Milliy teatrımız bar. Onıñ uzun-uzadıya dülber bir nesi adı bar, Akademiçeskiy muzıkalno-dramatiçeskiy. Şimdi sanalaştırıla eserler. Bizim edebiyatımızdan, başqa türkiy ya da avropa edebiyatından sanalaştırıla. Güzel. Güzel sözde oynaylar, rolge kireler, obrazğa kireler. Amma biz tekaran bir yaramazca adamlarmız da. Neçün degende, mına bu, ne desem eken, orfoepiya degen şey bar, yani telâfuz, doğru telâfuz etmek degen şey bar. Aynı zamanda cümleni doğru tizmek degen şey bar. Eger bu tarafnıñ qapısını açıp baqacaq olsaq, mına artistlerimizniñ ekseriyeti aqsamaqta. Ne içün? Çünki epimiz anaşka-babaşkalarmız. Epimiz degenime baqmañız, tilimiz ana öyle olıp ketti, afsus ki. Ve yaşlarnıñ bugün ya laf etkenini ya körersiñiz, ya yoq. Men özümizni de tenqit etecem. Bizler auditoriyada laf etemiz, qonuşamız, amma koridorğa vıhodit etken soñ razgovarivat etemiz. Eto nikak nas ne krasit. Tak? Şimdi, mına bu maqalelerimizde biz kene bir, ne deyim, yengil, yoq, yengilcesine degil, nazikçesine olarnıñ bu yerlerini olarğa urğulamağa, yani aktsentirovat etmege tırışamız. Ve aqı kerekmey, teatr bunı ayrı, işte, neleri, artistleri pek yahşı qabul eteler ve teşekkürni de bildireler. Öz vaqtında bizge Böyle derslerni cümleden Şakir ağa güzel berip ketti. Şakir ağanıñ maşalası bar edi, o babacasına da davrana edi, amma ögey babacasına da davrana edi. Eger öyle daa bir kere etseñ, uh, körecegiñ bar demeye bile edi Şakir ağa. Allanıñ rahmetinde olsun. Ana, olardan da bizler belki bir şeyler almağa tırıştıq ve, ne deyim, mına bu yıllarca yazılğan maqaleler soñra Monografiya degil, maqale sıfatında olar kirsetildi mına bu kitapqa. Şunıñ içün bu da bar. Ve, ve şimdi yır sanatı. Yır sanatı mında olğan biz Rustem ağanıñ nesine, icadına toqunamız. Ve şunıñ içün bugün mına bu kitapnı yanımızğa aldım da, men bu kitapnı Rustem ağa Memetovke, Kelseñ mında, Rustem ağa, qoluñızğa bereyim de, oña bağışlamağa ister edim. Buyurıñız, Rustem ağa. Siziñ de adıñız keçe mında. Maşallah, maşallah. Ey, sağ oluñ. Bu menim qoñşum. Er kün aqşam Salğır boyu cüremiz. E, qoñşu olğanda bermedim de, tez körsin, dep. Sağ oluñız. E, ve, ve men bitiretam. Şimdi, arqadaşlar, Bizge mına bu işlerde qol tutıp kelgen adamlar bar. Başta bir maddiy taraftan, men külerüzlügini de aytmayım. Men bileyim, şimdi barmı mında Rasım ağa, Rasım Ablâzoviç Kerimov, demleri körgen edim, şimdi çıqqandır yal almağa. Men bir danesini oña bağışlaycam. Ekinci adam Bekir ağa olacaq Dudakov. Sözde qurucı olğanlarına baqmadan, pek sıcaq baqqan insanlar mına bu şeyge. Ve üçünci, dörtünci insanı endi Ğarip endi er vaqıt qoşulıp olamay bu şeylerge, amma er vaqıt pek faal olıp keldi, Safure oca Kacametova. Daa bir danesini men oña bağışlaycam. Oldı. Çoq sağ oluñız, Şevket bey. Asılında bu kitapnı bugün tükânlarımızda almaq mümkünmi? Ana o yerde, e, alırsıñız. Men ketirdim Çoq olarnı. sağ oluñız, bu, bu sene bizim yarmalığımızda iştirak etkeniñiz içün ve mahsus bizim iştirakçilerimiz içün bu sene Rustem Dervişniñ ellerinen yapılğan acayip tabaqlar. Bu bahşışnı qabul etiñiz. Vau! Çoq sağ oluñız. Alla razı olsun, sizler sağ oluñız. Şevket beyni alğışlarnen sanamızdan urzğıramız. Ve nevbetteki kitabımız. Bu sene Bağçasaray, Bağçasarayda qırımtatar nağış ustası Elvira Osmannıñ Yol şaşırma kitabınıñ prezentatsiyası yüksek seviyede keçti. Bugün ise Elvira hanım bu işni bizim yarmalığımızda taqdim etmege azır. Tatar işleme boyunca tedqiqat işi bu Elvira hanımnıñ 30 yıl devamında oğraşqan sevimli emeginiñ neticesi oldı. Bu kitapta qırımtatar örnekleri aqqında çoq malümat berile. Keliñiz, levhanı seyir eteyik. Eskiden bizim halqımıznıñ evinde nağışsız bir ev mülkün tügül aqılğa ketirmege. Nağış bizim dünyamızğa bek balaban, bek yer ala edi. Odaların, evimizniñ eñ-eñ güzel yerlerini yaraştıra edi. Bizim tatar işleme tehnikamıznıñ bazovıy, eñ esas şekli, yip yol şaşırma. Onıñ içün men Yol şaşırma dep o adnı birden özünden özü keldi. Bu tatar işleme tehnikasını siz bilesiz endi, Çepurina yazğanına köre altmıştan ziyade şekilleri bar dep yazğan edi. Amma bu 30 yıldan berli men bu işnen meraqlanğan soñ o 60 tane nağış şekilge daa 40 tane qoştım. A vot kogda idöt reç o krımsko-tatarskom narode, o našem narode, naşa fişka i naş brend, ponimayete, eto tatar işleme, sto protsentov. Mına böyle acayip kitap dünya yüzüni kördi. Bu sanağa nağış ustası, tedqiqatçı Elvira Osmannı davet etemiz. Qarşılaymız! Buyurıñız. Buyurıñız, buyurıñız. Keçiñiz. Kelgen dostlarımızğa episine selâmlar yollayım ve sizge büyükten-büyük bir teşekkür bildirmek isteyim. Vaqtıñıznı ayamayıp bu güzel merasimge kelgeniñiz içün, yañı kitaplar çıqqan balalar içün, büyükler içün yañı kitaplarnen tanışmağa kelgeniñiz içün bek balaban-balaban sağ oluñız, ayaqlarıñızğa sağlıq. Biz de bugün bu yaş istidatlı bir Qardaşımnen, arqadaşımnen yañı kitap taqdim etmege keldik. Siz endi añlağanıñızğa köre, bizim ananeviy el sanatlarından birinden bağlanğan bir tatar işleme degen tehnikiy usulnıñ aqqında çıqqan kitapnı tanıtmağa keldik. Şimdi sizge mecbur bolacam rus tilinde keçmege, neçün deseñiz, bazı terminler endi tatar tiline çevirilecek, o zaman da kelir, qısmet olsa, tatar tilinde de añlatmağa imkânımız olur, amma şimdi sizni sizge yaqınca tanıtmaq içün rus tiline keçmek mecburım. Mına meni qolumda sizge añlatqan kitabnı qolumda tutam. Bizim eto naşa traditsionaya, kak kak pravilnaya formulirovka eyo, traditsionaya natsionalnaya narodnaya vışivka. Vsem izvestno, çto u lübogo naroda. Вышивка всегда была как бы очень развитым рукоделием домашним, а со временем это стало искусством. Это действительно на самом деле искусство. У каждого народа свои какие-то есть излюбленные техники вышивания. У крымских татар Полина Яковлевна Чепурина отметила 10 видов техник. Из них первое место она отвела технике tatar işleme. Я думаю, что это по праву было сделано, потому что среди других 10 остальных видов швов, вышивок, именно tatar işleme исключительно только у нашего народа было развито. И развита, и разработана эта техника была в культуре крымско-татарского народа. Отсюда и название tatar işleme. Как она ее описала, глухая татарская гладь. Но я руководствовалась в своей работе сборник, не сборником, а такая небольшая книжица «Орнаментальное шитье Крыма». Там, где как раз вот и знакомят нас со всеми видами вышивок, которые существовали в Крыму до начала XX века. Вот. К началу XX века, когда Полина Яковлевна Чепурина описывала нашу, наше вот искусство, практиковалось всего три вида. Представляете, 10 из 10 видов техник продолжало существовать только три вида. Это mıhlama, esap işleme и telle. Про tatar işleme речи даже не шло. Хотя именно tatar işleme – это есть кровь от крови, плоть от плоти, наше искусство, которое родилось здесь, в Крыму, и получило свое развитие. Поэтому я сочла своим долгом как бы популяризировать, ознакомить наш народ с этим видом вышивки, для того, чтобы привлечь внимание молодежи. Те, я знаю, что у нас народ очень талантливый, очень любит заниматься рукоделием, чтобы вот обратили внимание на наше искусство, очень тонкое, очень изысканное, вот на нашу технику tatar işleme. Конечно, я не призываю заниматься чем-то, не заниматься другими какими-то увлечениями, но мне очень хочется сохранить вот эту нашу традицию, чтобы она не пропала, не исчезла, потому что это, это, это история, которую мы уже, можно сказать, пережили. Носители этого искусства, умение делать это, эту работу к тому времени, когда я как бы искала возможность заняться каким-то вот нашим крымско-татарским рукоделием, а о tatar işleme даже не было никакого, никакого известия. И вот так получилось, что через mıhlama, первая техника, которой я обучилась, это была техника mıhlama, золотное шитье. Следующим этапом получилось так, что из Москвы была приглашена мой, мой, моя, как говорится, menim ocam Зулейха apte Бекирова, Alla ramet eylesin. В какой-то степени эта, эта книга посвящается и ее памяти тоже, потому что благодаря ей сегодня техника tatar işleme получила как бы новую, новую, новое дыхание и новую кровь, как бы, да. И я надеюсь, что вот эта ниточка не оборвется. Вот вторая еще причина была почтить память учителя. Еще и с этим была вторая как бы причина написания этой книги. И, как я уже сказала, вот этот вот сборник «Орнаментальное шитье Крыма», там все техники описаны, но поскольку Полина Яковлевна Чепурина сама не являлась профессиональной вышивальщицей, конечно, там многие ее формулировки вызывали вопрос. И нужно было как-то расшифровать и как-то более понятно и внятно сформулировать, что из себя представляет техника tatar işleme. И вот в первой главе, в первом разделе я как раз раскрываю структурную основу техники tatar işleme. Следующим разделом у нас идет принцип разработки. Вот в этом, там я объясняю, каким образом техника tatar işleme разрабатывалась, какие механизмы включались для того, чтобы мы получили в результате более 100 разновидных швов. Это вот у нас следующее. И дальше у нас идут главы, которые рассказывают о том, где и на каких изделиях эта техника применялась. Название этих изделий, какие мотивы на этих изделиях вышивались, потому что это очень важно. У нас были мотивы мужские и женские, и поэтому в этом тоже нужно было как-то разобраться. Вот. Эта тема тоже отражается в этой книге. И я, наде, я надеюсь, что материал этой книги будет интересен нашему читателю. Он даст очень много информации. И, в общем-то, все названия швов, которые вошли в эту книгу, сотня, и с первой сотни, это то, что было разработано нашим народом. И каждый этот шов получил свое отдельное индивидуальное название, ассоциативное. Это очень тоже интересный материал. Вот. Это еще один толчок для тех, кто не знает родного языка, начать хотя бы через tatar işleme изучать его, потому что я всегда знала и говорила, что три кита, на которых народ держится, это прежде всего язык, вера и искусство. Искусство – это то, что спасет мир. Вот вера, язык, искусство, красота спасут мир. И я призываю наших молодых прекрасных девушек, талантливых, создавать красоту, используя технику tatar işleme. Вот. А рядом, а рядом со мной сидит вот, это Наиле Ханум Шерфия Бекирова, которая сделала электронный макет этой книги. Я благодарю судьбу за то, что вот мы с ней познакомились. У нас получилось очень хорошее сотрудничество. Мы понимали друг друга буквально с полуслова. Наши вкусы во многом совпались. И в итоге, вот, благодаря ее усилиям и трудолюбию, и ее таланту, вот, эта книга появилась. Я предлагаю вам, вот она здесь в зале тоже представлена, полистать, познакомиться с этой книгой. Вот. Может быть, кто, у кого-то уже сегодня появится желание взять в руки иголку, нитки и начать изучать нашу прекрасную технику tatar işleme. Sağ oluñız, Elvira hanım. Men ise sizge balabandan balaban sağ ol demege isteyim, çünki siz maña öyle işanıp bu işni bergeniñiz içün, em de böyle kitap dünyanı körgeni içün. Siz yapqan işleriñiz atta balaban, balaban bir bilgi sandığıdır. Sizden ğayrı bu işni bu künlerde yapacaq insannı men asıl da bilmeyim. Em böyle dünyada acayip körüşüvler olalar. Anam bizni tanıştırdı. Em onı, anam da sağ olsun. Em bizim tanışqanımızdan soñ böyle bir tandem oldı, em de aytsam, dostlaştıq desem, yañlışmam. E, amma işte eñ meraqlısı, biz bu kitapnı başından çoq kereler deñiştirgen edik. Adamlar içün meraqlı em, nasıl aytayım, dostupno, ponâtno, malümatı añlaşılsın dep, bek çoq deñişmeler kirsettik, amma men bellesem, böyle biz körgen kitabımız şimdi pek yahşı olıp çıqtı, ne skromno tekaran, amma Elvira hanımğa çoq sağ olsun, em teşekkürler. Sağ oluñız. Endi sözümni bitirgen, bitirmezden evel men şimdi naz aytayım sizge. Eger bizim aramızda bek çoq edebiyatçılarımız bar, mülkün olsa bu kitapnı tatar tiline terciman etmek ister edim. Onıñ içün davet etem, eger öyle bir istekleriñiz olsa, men açıq yüreknen qabul etem. Sağ oluñız. Çoq sağ oluñız, Elvira hanım. Mına, Bağçasarayda keçken prezentatsiyada bu kitabıñızğa büyük qıymet kesilgen edi, elbette, büyük iş yaptıñız bu saada. Ve asılında tatar işlemeniñ unikalnost nededir, unikalnost, siz ayttıñız, o, demek, er bir qadın İçün, e, onı bilmek, bu nağışçılıqnen oğraşmaq, e, çünki evelden bizim bita, bitalarımız bu işnen oğraşa ediler. Şimdiki vaqıtta ise yaşlarımız. biraz çette qaldı, menimce. Ve bu kitap olarğa bir ögretmek içün, e, qolaylıqnen böyle olacaq, doğrumı? Mına, demek, tatar işleme aqqında bir-eki söz aytsañız. Tatar işleme, bilesizm, men prezentatsiyada da aytıp keçken edim, bizim tatar evimizniñ tatar işleme tehnika böyle eşyalarnen donatılğan, güzel nağışlanğan şeylernen tatar evini mülkün tügül netmege, tasavur etmege mülkün tügül. Neçün deseñiz, eñ güzel evlerimizniñ köşeleri nağışnen donatıla edi ve o güzel yerde, o güzel odalarda biz eñ qıymetli dostlarnı, musafirlerni qabul ete edik ve güzel-güzel qave suhbetleri keçirile edi ve o nağışlarğa baqıp insanlarnıñ yürekleri açıla edi. Onıñ içün bizim milletimiz nağışnı bek sevgen, el sanatını aslında bek sevgen, amma nağış başqa bir yer alğan. Neçün deseñiz, eskiden bizim qadınlarımız böyle saba işke ketip, aqşam işten qaytqan degen laf yoq edi. Onıñ içün bir-eki ev işleri olğan soñ, er kes kirgefini alıp, aldına güzel-güzel şeyler yarata ediler, maramalar, şerbentler, uçqurlar, bilmeyim, qızlarğa nişan boğçası azırlene edi. Onıñ içün bu güzel-güzel adetimizniñ azçıq olsa da, 100% olmasa da, 50% olsa da canlansa, yañı bir ömür berilse, bek güzel olur edi. Neçün deseñiz, Bizim milletimizniñ sanatı yaşamaq kerek, devam etmek kerek ve tatar işleme tehnikası bu meselede birinci yer ala menime köre, neçün deseñiz, onı nafle olmağan adı tatar işleme dep qoyulğanı. Onıñ içün bizim tatar qadınlar mına boş vaqtında oturğanlar, güzel-güzel şekil nağışlarnı tüşünip tapqanlar, adlarını qoyğanlar. O güzel şeylerni soñ maramalarğa, işte, uçqurğa, evciyarğa yaraştırğanlar. Onıñ içün men bek ister edim, bu bizim yaş qızçıqlarımız ögrenmege başlasın. Birinciden biriniñ toylarına toy maramasını nağışlamaq mülkün, soñ olacaq kiyev balağa uçqur ya da svadebnıy poyaz jeniha degen bir uçqurnı nağışlasa, soñ bu boğça deyler, nağış boğçasını nağışlansa, bir-eki mendiller, bir-eki güzel-güzel şeyler, şerbentler nağışlansa ne güzel olur edi. Ve soñ kelecek nasıl nesillerge kösterip mına baq. Sayğılı dostlar, men epiñizni daa bir kere dörtünci kitaplar yarmalığında selâmlayım. Tedbirimiz devam etmekte ve şimdi men er vaqıt bizim proyektlerimizge qol tutqan, yardım destegini köstergen Sponsorlarımıznen qonuşmaq ister edim. Şimdi menim yanımda Raqip şirketiniñ vekili Marlen bey Üseinov bulunmaqta. Marlen bey, selâm aleykum. Nasılsıñız, keyfiñiz nasıl? Sağ olun, Alla razı olsun, pek yahşımız. Mında kelgen soñ daa da yahşı olduq. Bu qadar bizim qırımtatar cemaatını kördik. Bir arada bu qadar qırımtatar cemaatını körgende men açıqçası mutluluq duyam. Kene çette qalmadılar, keldiler, qoşuldılar. Pek büyük bir, men belesem, büyük bir, önemli bir noqtadır bu bizim halqımız. Bu qıyın vaziyetlerde, qıyın vaqıtlerde bir arada toplanmaq, toplamaqqa vaqıt tapalar, keleler. Bu pek, men belesem, pek müimdir. Kitaplarnı endi kördiñizmi? Özüñiz içün bir de bir kitaplarnı seçtiñizmi endi? Açıqçası, doğrusını aytqanda, kitapları baqtım, daa seçmege vaqıt olmadı. Men kitap meselesinde bir şey aytmaq ister edim. Soñğı vaqıtte, soñğı artıq zemaneviyleşe dünyamız, çeşit türlü bilgisayarlar, internetler peyda ola ve kitapnıñ artıq qıymeti coyula. Bizim balaçıqlarımız, yaşlarımız kitap ne olğanı bilmeyler. açıqçası. Onıñ içün able bu türlü kitap sergilesi, bu türlü merasimler kitapnıñ önemini, kitapnıñ sayğısını kötergen bir merasimdir, men belesem. Onıñ içün pek yahşı yapıldı. Men ayrıca teşekkürlerimi bildirmek ister edim teşkilât, bu teşkil etken, bu merasimni teşkil etken bütün adamlarğa. Kitapları ne eteler? Eñ azından kitapnıñ önemini, kitapnıñ qıymetini insanlarğa köstermek isteyler. Çoq sağ oluñız, Marlen bey, er vaqıt qol tutasıñız, yardım destegini kösteresiñiz, Allah sizden razı olsun. İşte, çoq sağ oluñız bizim canlı yayınımızğa qoşulğanıñız içün. Sayğılı dostlar, men ise daa bir sponsorımıznı taqdim etmek ister edim, Alime hanum Dudakova, Shells Home kompaniyasınıñ müdir muavini. Alime hanım, mümkün olsa sizni de. Selâm aleyküm! Nasılsıñız, keyfiñiz nasıl, tedbirni begenesiñizmi? E, pek begenem. Bu qırımtatar kitap yarmarlığı musafiri olmağa ekinci keresi Alla qısmet etti. Pek quvandım. Tedbir yıldan-yıl güzelleneşe, büyüleşe. Bu böyle tedbirler bizim halqımıznı tilini, medeniyetini ve hayat ayatını inkişaf etmege yardım ete. İştirakçı, organizatorı. Teşkilâtçılar. Teşkilâtçılarge büyük, büyükten büyük Blagodarnost. Teşekkürler. Teşekkürler aytam. Sağ oluñız. Biz ise sizge teşekkürler aytamız. Er vaqıt bizim proyektlerge qol tutasıñız, yardım etesiñiz. Allah sizden razı olsun. Çoq sağ oluñ, Salime hanım. Vaqtıñıznı çoq almayım. İşte, sayğılı dostlar, biz ise devam etemiz ve daa bir sponsorımızğa keçmek ister edik. Odun bazar qapusu kompleksiniñ müdiri Dilâra hanım Yakubova. Dilâra hanım de mında. Dilâra hanım, selâm aleykum! Nasılsıñız, keyfiñiz nasıl? Allağa, Allağa şükür, yahşı. Dilâra hanım, bu kibi proyektler, bu kibi tedbirler halqımız içün ne derecede emiyetlidir? Aha, nu, bek emiyetli, bek kerek, işte, merasim bugün. Allağa biñ şükür, o qadar çoq adam keldi. O da quvandırta, da, vot, köp kelgen adamlar bek yahşı. Çoq sağ oluñız, Dilâra hanım, qol tutqanıñız içün, kelgeniñiz içün, Allah razı olsun sizden. İşte, sayğılı dostlar, men ise hatırlatam, bizler dörtünci kitaplar yarmalığında bulunamız. Bugün müellifler çıqışta bulundılar ve tedbir devamında Tezden klassik şair, yazıcı Şakir Selimge bağışlanğan vesiqalı film numayış etilecek. Ondan da ğayrı bizim sevimli artistlerimiz çıqışta bulunacaqlar. Anda Yeşil adanıñ azbarında balaçıqlar içün eglenceli programma, ondan da ğayrı, elbette ki, ekrannıñ yardımı ile seyirciler, musafirler Tedbirni seyir ete bileler. Ve bunen beraberlikte sizler canlı yayında QTV kanalında dörtünci kitaplar yarmalığını seyir ete bilesiñiz. Kerçekten de acayip bayram müiti. Sizler da qoşula bilesiñiz, da yetiştire bilesiñiz. Raatlıq künü, keliñiz qorantalarnen beraberlikte, balalarnen beraberlikte epiñizni bekleymiz. Mıtlaqa begenirsiñiz, er biriñiz kerekli Kitaplarnı tapa bilesiñiz. İşte, körgeniñiz kibi, şimdi anda kontsert programması, oyun numayış etile. Biz ile qalıñız, çünki bizim yarmalığımız devam etmekte. acayip oyunnı Yıldız ansambliniñ azaları bizge bağışladılar. Şimdi ise sanamızğa Sevdalar yırı ile Marlen Settarovnı davet etemiz. Selâm aleyküm. Deñizlerniñ mavısı, dalğalarnıñ sedası, Seniñ köñlüñde saqlı, seniñ Menim bahtlı künlerim, ümüt tolu sözlerim, Seninle güzelim bağlı, sennen Sevdalar sevdası, hayallar deryası, Eki qalp bir olsa, cana-can sevdası. Sevdalar sevdası, hayallar deryası, Eki qalp bir olsa, cana-can olur sevdası. Göñlümde asretim, sensiñ menim qısmetim, Tek seni men severim, seni. Sensiñ menim başyazım, saña baht bağışlarım, Tek saña men sevdalım, saña. Sevdalar sevdası, hayallar deryası, Eki qalp bir olsa, cana-can sevdası. Sevdalar sevdası, hayallar deryası, Eki qalp bir olsa, cana-can olur sevdası. Sevdalar sevdası, hayallar deryası, Eki qalp bir olsa, cana-can sevdası. Sevdalar sevdası, hayallar deryası, Eki qalp bir olsa, cana-can olur sevdası. Eki qalp bir olsa, cana-can olur sevdası. Çoq sağ oluñız. Sağ oluñız. Çoq sağ oluñız, Marlen bey. Biz ise yarmalığımıznı devam etemiz ve şimdi sanamızğa nevbetteki iştirakçimizni davet etmege isteyim. Bugün yarmalığımızda öz işini jurnalist Enver Muratov taqdim etecek, V poiskah istiny, üç qısımdan ibaret. Ну, общие такие проблемы в жизни, сложности какие-то. Очень стал увлекаться литературой и историей. Ну, жизнь так однообразно шла. Вернулся на родину, пришлось испытать много трудностей. Нас, как говорится, здесь никто не ждал с распростертыми объятиями. Э, пришлось даже пройти курс рыночных отношений. Но я не жалею об этом, потому что когда человек преодолевает в своей жизни трудности и достигает своей цели, это он чувствует глубокое удовлетворение. А если он спасует с первого раза, то уходит все на нет. Эм, ну, по себе, я читал здесь, постоянно интересовался газетами нашими э, местными. Меня интересовали многие проблемы. Очень меня интересовало, например, то, что, э, ну, как э, я любил заниматься статистикой. Когда я приехал, то я прочитал, что нас, крымских татар, здесь, в Крыму, 250 тысяч. Шли годы, через, через несколько лет опять проходил, ну, проходили эти э, перепись населения, смотрю, как нас было 250 тысяч, так нас и осталось. Вот это меня очень удивляло. Я стал вести свою статистику и анализировать, и мне показалось, что нас э, с, ну, намного больше. Потому что в процессе того, как с 2000-х годов государство стало э, субсидировать, выделять большие деньги для повышения рождаемости в стране, то уже мы э, воочию стали видеть у себя, например, во дворе, что детей было мало, а постепенно их стало намного больше. И ну, посредством своих там формулировок я рассчитывал, выяснял, что нас гораздо больше на своей родине находится, чем это дают статистические данные. Ну, это такой отвлеченный момент. Ну, у меня было желание, чтобы мои мысли как-то выразить, и я иногда посылал небольшие заметки в газеты, но они в виде читательских писем э, ну, публиковались. Ну, меня, конечно, это не удовлетворяло. Мне хотелось, чтобы ну, выйти как бы как на широкую сцену, что ли. И как-то я э, принес в редакцию, э, редактору газеты Авдет Шевкету Кайбула одну свою статью. Ну, он упрекнул меня, что надо было в электронном виде. Я сказал, в следующий раз сделаю. После этого он мне позвонил, что статья ему понравилась, и ну, я стал печататься в газете. Чтобы, что меня интересует? Меня, э, ну, просто можно сказать, жизнь, но жизнь на много частей, она делится. Э, книга моя, я выбрал свои статьи, она делится на вступление, на вопросы искусства, жизнь, жизненные проблемы и стихи. Ну, в каждой из этих частей я хотел ну, выразить свои мысли. Мне хотелось докопаться до истины. Э, ну, суть вещей меня всегда интересовала. Даже вот в студенческие годы меня ну, друзья иногда называли философом. Мне было это очень приятно. Перечислить я не могу содержание своей книги. Ее надо прочитать. Я думаю, читателям она понравится. Ну а так я просто готов отвечать на ваши вопросы. Demek, zenaatıñız siziñ bam-başqa, amma edebiyatqa siz ep bir özüñiz istegiñiznen keldiñiz, doğrumı? Da, da, da. Sizge qolayca rus tilinde cevap bersem, doğrumı? Ne, añlayım siziñ aytqanıñıznı. Siz aytqan ediñiz, bundan evel biz siznen qonuşqan ediñiz, ve siz aytqan ediñiz, bu kitapta, demek, siz yırcılarımıznen qonuşqan intervyularıñız anda yerleştirdiñiz. Belkim, meraqlı soylarını anda bardır. Ya, yahşı, yahşı. Ну, в процессе, ну, я писал статьи, это они шли сами собой, и я все больше и больше узнавал. известных творческие личности. Например, в искусстве э, мне пришлось общаться э, с Сурьяной Кенжебаевой, нашей известной певицей, Гульсум Тамах. Э, творчестве Эльвиры Халил меня тоже ну, очень привлекало. Алие Хаджибединовой. Ну, об этом, о них я написал статьи. Очень нас интересовал наш театр. Мы постоянно ходили в театр, ну, до того момента, когда какое-то произошло раздвоение, театр разделился на две части. Но, слава богу, сейчас и вторая половина тоже уже ожила, и э, с большим успехом ее э, тоже ну, постановки проходит. И думаю, мы тоже будем на большой сцене их видеть. Э, искусство, э, творчество, ну, могу считать себя, ну, для меня это честь, другом художника Рустема Иминова. Есть у меня несколько статей о его творчестве, о его серии «Унутма». Он меня как бы ввел в свою ту лабораторию, за что я ему очень благодарен. Жизнь, жизненные проблемы, когда я касаюсь жизненных проблем, меня всегда интересовала несправедливость, которая, ну, это ну, я всегда чувствовал по отношению к нашей нации. Всегда, ну, ну, даже передать не могу как. Мне хотелось э, выяснить, э, ну, в чем причины. Уже все в прошлом, как говорится. Все, э, страна осудила эти ну, сталинские репрессии, почему нас выселили. Ну, как-то оставалось это, ну, как вещь в себе. Все равно поспудно мы чувствовали, что некоторые вещи нам были непозволительны. Ну, вот в этих своих статьях я пытался разобраться и говорить об этом. Вы нашли ответы на свои вопросы? Как? Вы наш смогли найти ответы на свои вопросы? Ну, эти ответы мне были давно известны. Просто я в этих статьях ну, уже ну, выражал свои мысли. Э, ну, не, некоторое время у меня было такое увлечение, стихами э, стал увлекаться. Ну, и несколько стихотворений написал, которые здесь а, ну, представлены в моей книге. О чем ваши стихи? Стихи я посвящал э, это, ну вот, певицам посвящал, чье исполнение мне нравится, эпиграммы писал. Э, ну, есть стихотворение, посвященное вообще нашей э, женщинам, крымско-татарским женщинам. Я его могу прочитать, просто наизусть сейчас не помню. Я прочитаю обязательно. Buyurıñız. Эм, ну, что еще? Можно я перейду к стихам? Buyurıñız, ebet. Сейчас. Я хочу прочитать стихотворение, которое я написал, когда, ну, после сорокалетия нашей совместной жизни с моей супругой Гульнар Халитовой. Она преподаватель английского языка в КИПУ. Так. У нас сегодня юбилей. Уж 40 лет живем мы вместе. Союз двух молодых людей замешан на бишуйском тесте. Время тянулось не спеша, Альфу не путали с омегой. Пришлось познать цену гроша и насладиться жизни негой. Вырастили двух детей, привили им любовь к отчизне. И шепотом скажу, ей-ей, мечтали жить при коммунизме. Но жизнь предстала хитрой штукой, развеяла наши мечты. С капитал рыночной наукой мы быстро встали все на «ты». Живем мы все одной мечтой. Кто в доме, кто в своей квартире. Пусть обретет народ покой в столь непростом сегодня мире. Что пожелать нам юным парам, Чтоб жизнь казалась Божьим даром? Вот наш девиз: Aqay, apay, всегда друг другу уступай. Acayip şiir, sağ oluñız. Çoq sağ oluñız. Belkim, bizim musafirlerimizde sualler olur. Buyurıñız. Murat bey, demek, em şiirleriñiz, em mında maqaleleriñiz bu kitapta. Bu yarmalıqta bugün bizim musafirlerimiz kitapnı satın ala bilelermi? Mogut kupit knigu? Bileler, bileler. Nu, maña kelip jurnalistler je intervyu aldılar i, nu vot, video kösterdiler. Soñ. Yoq, bugün, segodnâ mogut naşı gosti kupit knigu vaşu? Nu da, dva ekzemplyara knigi prodayotsa. Tolko dva ekzemplyara est, da? Vı planiruете v dalneyşem peçatat? Nu, esli ya realizuyu vse svoi knigi, ya planiruyu eto. Prosto tam nakladka poluçilas, ona oçen dorogo. Ya vsego 50 ekzemplârov vıpustil, ona poluçilas oçen dorogoy knigой. A tak ya planiruyu eyo, nu, v dostupnoy eto tsene, çto li, eşçe A raz vıpustit. dalneyşie vaşi planı, A? может, dalneyşie vaşi planı? Dalneyşie naşı, naşı, moim planı, ya seyças zanimayus sborом materiala po našey rodnoy derevne Bişuy. Nu, sobran takoy, nu, bogatый material, est eşçe dorabotkı, koye-çto nado sdelat. I moya meçta vıpustit knigu o našey derevne. Eto budet horoşim podsporyem, potomu çto mı vsegda dolžnı znat svoi korni. Oçen mne, nu, ya lübil, kogda mama rasskazyvala pro našu derevnü Bişuy, nu, Otkuda mı rodom. Oçen bylo eto interesno sluşat. I prosto seyças jizn sovremennaya takaya, çto molodej, ona bolşe uvlekayetsya mimoletnım, sovremennostyu, tam vsyakiye, nu kak skazat, şumnıye, nu svadbı, meropriyatiya, vsyo. A vot vot eta tonkost, çerta harakter krımsko-tatarskogo naroda, eto postepenno naçinayet vımıvatsya. Ya ponimayu, eto priroda, ona tak sozdana, vsyo idet k unifikatsii, no mı dolžnı stremitsya, çtob naşı deti vsegda govorili na rodnom yazıke, znali, russkiy yazık znali, krımsko-tatarskiy znali obязательно. Eto, nu, kak bı prodlit našu jizn, çtob naşa natsiya, to, çto sozdala naşa natsiya, çtobı prodolžalos, ne zabıvalos, nu, inkişaf etilsin, çtob razvitiye eyo prodolžalos. Vot v takom plane ya hotel skazat. Çoq sağ oluñız. Çoq sağ oluñız bugün bizim yarmalığımızda iştirak etkeniñiz içün. Bizim Buyurıñız, aytacaq sözleriñiz barmı? Ya hoçu eşçe stihotvoreniye, posvyaşçennoye našim jenşinam. Buyurıñız. Demek, bizim güzel qadınlarımızğa daa bir şiirni bağışlaycaq Enver bey. Tak. Krımskim tatarkam. Priçöska, golos i figura, oval litsa, nejnost lanit, vsё eto vmeste est natura, k sebe nas tânet, kak magnit. Ужели Крыма воздух чистый, природы красок торжества и моря цвет вдали игристый создали это волшебство? Что это сон или наваждение? В чем все же сила этих чар? Создала глазу наслаждение природа, главный наш гончар. Çoq sağ oluñız. Böyle acayip şiirlerni yazğanıñız içün çoq sağ oluñız. Bugün bizim yarmalığımızda iştirak. etkeniñiz içün ve bugün böyle bahşışlar sizge bağışlaymız. Buyurıñız. Çoq sağ oluñız ve alğışlarnen sizni ozğaramız. Bizim musafirlerimiz ise müellifnen salonımızda daa subetini devam ete bileler ve, elbette, bu kitap aqqında qonuşa bileler. Biz ise devam etemiz ve nevbetteki kitabımızğa keçemiz. Bu sene qırımtatar halqınıñ tarihı ile bağlı bir kitap neşir etildi. Bu bu cıyıntıqnı İbraim Abdullayevniñ ayrı maqaleleri bu cıyıntıqqa İbraim Abdullayevniñ ayrı maqaleleri kirsetildi ve müellifniñ 60 yıllığına bağışlandı. Golos Krıma gazetasında çoq yıllar devamında faaliyet köstergen İbraim Abdullayev ayatını öz halqınıñ tarihı saqlap qalmasına büyük isse qoştı. Keliñiz, kiçik levhanı seyir eteyik. Книги Ибраим Абдулаев. Долгое время он проработал в газете «Голос Крыма». К его 60-летию мы решили издать отдельной книгой э, отдельные его материалы. В книгу вошли такие материалы, как «Половецкое поле». Э, большой интерес представляет э, работа как предки Гераев. Также мы решили включить э, в эту книгу и работу «Ислам и крымские татары». Книгу мы э, назвали как «Наследие предков», потому что э, именно это побуждало Ибраима э, постоянно находиться в поиске, написанию истории своего народа. В принципе, он посвятил свою недолгую, но очень плодотворную жизнь. Bu kitapnı taqdim etmek içün sanağa jurnalist, tarihçı Eldar Seyitbekirovnı davet etemiz. Hoş keldiñiz bugün bizim yarmalığımızğa. Yazıq ki, 2014 senesi İbraim 54 yaşında vefat oldu. 15 yıldan ziyade o Golos Krıma gazetasında çalıştı. Kendisi tarihçı edi, tarihqı pek sevgen insan edi. Çoq yıllar devamında kitaphanelerde, arşivlerde araştırma yaptı. Onıñ qalemden 500-den ziyade maqale çıqtı. 2020 senesi o 60 yaşını tolduracaq edi. Biz de redaktsiya tüşünip baqtıq, ne yapmaya mümkün, qararğa keldik, bir kitap çıqarmaya, bir qaç maqale sayladıq, media-tsentrge bir mektüp yazıp, bir yıldan soñ razılıq aldıq ve 2021 senesi mına böyle kitap çıqtı. Наследие предков. Ибраим, его корни происходили из Симеиза, но чем глубже он углублялся в историю Крымского полуострова, тем больше его любовь охватывала Крым, те города, где, те села, где проживали его соотечественники. Это была неординарная личность, и его исследования касались не просто его желаний, его любви той или иной темы, они были очень тесно связаны с интересами крымско-татарского народа. Из той политической ситуации, которая складывалась в тот или иной период. В эту книгу вошел материал, который посвящен был изучению ислама, где Ибраим пишет, что тема практически не изучена, она долгое время игнорировалась. И еще в 1992 году он приступил к выявлению мечети, медресе, которые находились на территории Крымского полуострова, потому что мы знаем, что после развала СССР было принято решение о возврате культовых сооружений мусульманским общинам. Несколько лет изучая этот вопрос, а это документы в архивах, которые были на крымстарском языке, написаны арабицей, это были документы более позднего периода, тем описанием, которые э, проводились в Российской империи. И тогда им был составлен перечень по всем селам и городам Крымского полуострова, тех мечетей, тех медресе и различных культовых сооружений, которые затем в 1995 году были переданы в муфтиат с целью а, а, возврата культовых сооружений крымско-татарскому народу. И вот именно в таком направлении велась его научная деятельность. А, один из материалов, который мы включили в этот сборник, он назывался «Половецкое поле». Мы знаем, что половцы – это один из основных народов, который принял участие в этногенезе крымских татар. Начиная рассматривая вопрос э, с XI века, взаимоотношения половецких, кыпчакских э, э, властителей с русскими князьями, с Киевской Русью, Ибраим делает вывод – что на протяжении двух веков киевские князья совершали поход, совершили 12 походов в степь, и столько же 12 походов было совершено половецкими э, князьями на Киевскую Русь. И очень часто эти походы были сопряжены с тем, что дочери половецких ханов выходили замуж за киевских князей – устанавливались родственные династические связи, и в междуусобной войне э, князья призывали прямых своих родственников для участия в борьбе за власть. В этом материале Ибраим рассматривает непосредственную связь Крымского полуострова с Дешт и Кипчаком э, и э, показывает огромную связь и огромный культурный пласт, который оставили половцы здесь, в Крыму, и которые стали, ну, можно сказать, основным компонентом крымско-татарского э, народа. Э, мы, если возьмем топонимию Крыма, то очень название, много названий сел, которые носят э, в том числе имя Кыпчак, что очень много кипчакских э, племен, которые существовали, их э, названия племенные вошли в топонимию Крыма. Э, это и вот для будущих наших поколений предстоит еще ну, огромный пласт работы, чтобы исследовать эту тему и Ибраим со своей стороны в этом вопросе ну, э, проделал определенную работу и э, показал, что в жизни не бывает, что все враги друг другу или друзья друг другу. Ситуации меняются, и между народами э, присутствует теснейшая культурная связь. Второй исторический материал, второе исследование, которое включено в эту книгу, это предки Гераев. Ведутся различные дискуссии, споры, кто были Гераи. Но в основном все исследователи сходятся в том, что Гераи это чингизиды, это и логически правильно, потому что во главе татарских хан не могли стоять не чингизиды. И вот 10 э, колен он прослеживает от Чингисхана и доводит до Хаджи Герая. Тема исследовалась э, в различные времена, в различными авторами. У многих есть несостыковки, разночтения в исследованиях. Ну, он предложил свою версию, и э, вот эта версия еще чем ценна? Каждый предок э, рассматривается отдельно и прослеживается его жизнь. То есть показано, кто кем был, э, какой областью правил, когда жизнь началась и как она закончилась. Э, в книге включен, э, в книгу включен ряд отдельных статей. Это о Решиде Медиеве на основе архивных материалов. Э, статья, например, про Аббаза Ширинского. Эм, она сегодня мало кому-то что говорит, но Аббас Ширинский, он э, один из виднейших крымско-татарских революционеров во время э, русской революции 1905 года. Э, в архиве имеется дело, ну, его арестовали, пытались осудить, но все-таки дело закончилось более благополучно, удалось отстоять его свободу. Но уже в 1917 году Апас Ширинский по-видимому, изменил где-то свои взгляды. У него уже трение с Челебиджиханом, с Джафером Сейдаметом. Он выступает с критическими материалами в их адрес э, в газете э, «Таврический голос». Э, и таким образом, ну, это все история, это наша жизнь, это политика. И э, вот такого характера материалы для нас представляют большой интерес. В 2012 году э, в Крым прибыла большая делегация, научная экспедиция из Турции во главе с Хаканом Карымлы, и Ибраиму предложили принять в ней участие. И цель исследований была средневековые крепости Крымского ханства. И э, вот буквально через несколько недель после окончания экспедиции вышел ряд статей Ибраима, это о крепости Ор, о крепости Арабат, о Еникале, о Кефе, о Кезлеве. То есть э, те крепости, э, те оборонительные сооружения, которые существовали в Крымском ханстве, ну а сегодня они э, находятся в таком жалком упадническом состоянии, э, на них э, мало кто обращает внимание, Э, их не реставрируют, они продолжают осыпаться. Э, ну, это наша история. И... jurnalist Arzı Selim tertip etti. Keliñiz, Arzı hanımnı bu sanağa davet eteyik, amma bundan evel levhanı seyir etemiz. Elimizde Şakir Selimniñ Tercimeler kitabını tutamız. Epimiz bilemiz ki, Şakir Selim tek şair degil edi. Şakir Selim bir sıra tercimeler de yaptı, Avropa klassikleriniñ eserlerini ve ukrain klassikleriniñ eserlerini. Bu kitapnıñ qıymeti şunda ki, bu cıyıntıqqa Müellifniñ doquz büyük eseri kirdi, tercimeler, ve elbette, bu eserlerni kitap olaraq basmaq, elbette, endi çoqtan kerekligi çoqtan körüle edi. Bir darbenen er şeyniñ çaresi tapılsa edi, bir daqiqa bile beklep oturmaz edim, bu tar ve qısqa vaqıt içinde İzlerni silip, maqsadğa yetsem. Amma bizni ceza yerde de bekley. Ayat, qaqanlı bir üner kösterseñ, o saña tıpqı şay cevap qaytara, sen bir qadege zeer tamızsañ. Buyurıñız, Arzı hanım. Hoş keldiñiz yarmalığımızğa. Sağ oluñız. Hoş keldiñiz, sayğılı musafirler, hoş keldiñiz, şairniñ mühlisleri, milletim. Birinciden afu soramağa isteyim, boğazım biraz hasta, onıñ içün çoq laf etmeycem. Añladım. Siz içün bu kitapnıñ qıymetligi, elbette, büyüktir. Bilemiz ki, siz onı neşir etmege endi çoqtan planlaştıra ediñiz. Ve bugün duyğularıñıznen paylaşsañız. Duyğularım pek, pek büyük. Çünki, kerçek ayttıñız, Zera hanım, bu kitapnıñ çıqarılması bir dört-beş sene evelsi peyda oldı, böyle fikir. Çünki babamnıñ basılmağan çoq eserleri qaldı. Bu kitapqa kirsetilgen eserler bugün tercimeler, kene de köresiñiz. Bu eserler Milliy akademik teatrimizniñ sanasında çoqusı oynaldı. Amma kitap olaraq, elbette, onıñ kerekligi çoq duyula edi. Onıñ içün böyle bir fikir, böyle bir tüşüne edim, nasıl yapayıq eken, nasıl bu işniñ tübünden çıqayıq eken dep, kerçek aytsam, azçıq qorqqan edim. Amma menim ömürimde er daim böyle bir tılsımlı şeyler olıp keçe, babamnıñ adınen bağlı. Babamnıñ aydın ruhı er daim maña yardım ete ve bu kitapnı çıqarmağa, elbette, güzel komandamız olmağan olsa, elbette, bu kitapnı da körmez edik. Teşekkürlerimni bildirmege isteyim Zera hanım Bekirovağa. Bu insan bütün redaktorlıq işini öz üstüne aldı. Vıçıtkanı, demek, pravkalarnı. Çünki mında kirsetilgen eserler, olar çoq seneler papkalarda saqlap qalınğan edi ve olarnı ve bazı babamnıñ elyazmalarını da rasşifrovka yapmaq içün vaqıt kerek edi, onı yaptıq. Soñ bu kitap Nasıl olacaq, nasıl şekilde olacaq, onı da tüşündik ve Zera hanım Akimova maña bu işte yardım etti. Onlarnen kitaplarnı, çeşit kitaplarnı elde tuttıq, baqtıq, nasıl yapayıq eken, bu kitap oqumlı olsun dep, körümli olsun dep ve mına böyle bir güzel bir dizayn taptıq. Zera hanım Akimovağa da teşekkürler bildirem. Ve elbette, er bir büyük işniñ maddiy tarafı da bar. Allağa şükürler olsun, bu kitapnı çıqarmaq içün bütün maddiy tarafını menim ağam. Babamnıñ üyken tatası Selime alamnıñ oğlu Lâtif Musayeviç Musayev öz üstüne aldı, oğa da teşekkürler bildiremiz. Kitapnıñ tirajı 500 ekzemplâr ve sponsorımıznen öyle bir qararğa keldik ki, kitapnıñ büyük qısımı bizim milliy kitapla, milliy kütüphanelerimizge, milliy mekteplerimizge berilecek ve kiçkene bir qısmı satılacaq, bugün satıla, ve qalğanı milliy mekteplerimizge, ziyalarımızğa ediye etilecek. İşte, sayğılı dostlar, vaqtıñıznı çoq almayım. Çoq sağ oluñız. Ve soñki böyle bir teşekkürlerimni aytmağa isteyim. Lilâ hanım Bucurovağa, Elzara hanım İslâmovağa büyükten büyük teşekkürler aytam. Bu güzel yarmalıqnı büyük şairimizge bağışlağanıñız içün ve güzel-güzel programma yapqanıñız içün. Menim çıqışım bitken soñ bir yerge ketmeñiz, daa da güzel bir programma olacaq siz içün ve Şakir Selim aqqında film de olacaq. İşte, sağ oluñız daa bir kere, kitapnı alıñız, oquñız, siz içün yapılğan, basılğan ve men bellesem, güzel bir teessuratlar alırsız bu kitaptan. Allah sizden, epiñizden razı olsun. Sağ oluñız. Çoq sağ oluñız, Arzı hanım, büyük bir iş yaptıñız. Çoq sağ oluñız, bugün bizim yarmalığımızda iştirak etkeniñiz içün ve mahsus siz içün bugün bizim bahşışımız olacaq. Buyurıñız, onı qabul etiñiz. Çoq sağ oluñız. Şimdi ise bizim sponsorlarımız aqqında aytmağa vaqıt keldi. Bizim baş sponsorımız, dörtünci Qırımtatar kitap yarmalığınıñ baş sponsorı Shelms Homes kompaniyası, Qırımda eñ büyük mebel Yarımadada eñ çoq tükânlar ağınıñ saibi Shells Home bu raatlıq, keyfiyet ve uyğun fiyatlar. Cival, Kezlevniñ vizit kartı. Kim Civalge barmağan olsa, qırımtatar güzelligi nasıl olğanını bilmez. Bizim nevbetteki sponsorımız, Hanum. Hanum güzellik salonlar ağı er angi qadın ve qıznıñ kerçekleşken arzusıdır. Hanum, bu yüksek ihtisaslı ustalar ve samimiy qıntavlı müit. Alem et tükânı. Alem etnokompleksi qurucılarınıñ mahsulı olğan et tükânı. Aqmescitniñ sakinleri yahşı bileler, mında satılğan et mahsulatları keyfiyetli, lezetli ve elâldır. Rakip. Rakip mebel salonlar ağı artıq pek populâr oldı. Onıñ iş printsipi er bir müşterige ayrı sayğı köstermek, eñ yahşı mebelni satmaqtır. Derviş evi. Bağçasaraydaki Derviş evi etno-kompleksi qırımtatar qadimiyeti yaşağan yeridir. Epimizge ecdatlarımıznıñ adetleri ve turmuşı devirine yetekley. Köpürli köy şuresi, Köpürli köy şureti, hususiy teşebbüs, er bir qırımtatar içün şan-şüret yeri ve Alim Aydamaqnıñ köyüdir. Sayğılı seyircilerimiz, musafirlerimiz, bunen bizim kitap taqdimimiz yekünlene, amma yarmalığımız devam ete. Haberiñiz, elbette, bar, Şakir Selimniñ hatıra aqşamı bizim yarmalıqnı devam etecek. Amma kitaplarımız ise mına bugünge bitti. Ana tilimizde kitaplar daa çoq çıqsın, basılsın, biz er sene bu böyle kitap yarmalıqnı keçireyik. Sayğılı dostlar, er bir tedbirimizni sponsorımız olmasa keçirmege elbette zor olur edi. Er bir sponsorımıznıñ qoşqan issesi elbette büyüktir. Qaradeñiz Prodakşn studiyasınıñ er bir ğayesine qol tutqan ayrı insanlarğa ve şirketlerge teşekkürlerimizni bildiremiz ve bugünki yarmalığımızğa qol tutqan insanlarnı bu sanağa elbette davet etmege isteymiz. Qarşılañız bizim baş sponsorımız Shells Home şirketi ve onıñ müdir muavini Alime Dudakova. Buyurıñız sanağa, Alime hanum. Daa bir kere baş sponsorımız Shells Home şirketi ve onıñ müdir muavini Alime Dudakova. Buyurıñız. Bu bahşış bizden sizge. Çoq sağ oluñız yardımıñız, destegiñiz içün. Üseinov Marlen Dilâveroviç, Rakip şirketiniñ vekili. Yo, siz ketmeñiz, sanağa qalıñız. Buyurıñız. Buyurıñız, buyurıñız. Keçin, keçin sanağa. Alime hanum, siz de qaytıñ sanağa, er kes körsin bizge qol tutqan, yardım etken sponsorlarnı. Marlen beyge de bahşışnı unutmañız. Ayder Haybullayev, Alem et tükânlarınıñ saibi. Buyurıñız. Çoq sağ oluñız. Derviş evi etnokompleksinden er keske böyle bahşışlar bizden. Zeniye Rustemova, Tsvetoçnıy dom Krım floristika ve dekor tükânınıñ esasçısı. Çoq sağ oluñız. Bütün sanada siz körgen çiçeklerni bugün Tsvetoçnıy dom bizge bağışlay. Daa bir sponsorımız Hanum güzellik salonlar ağı. Olarnıñ temsilcileri bizge yardım eteler, amma bugün bu salonda yoqlar, afsus ki. Rustem Derviş, Derviş evi etnokompleksiniñ saibi. Rustem ağa, buyurıñız. Rustem ağa ta uzaqtan kele, elbette, Rustem ağağa başqa bir, ayrı bir bahşış biz azırladıq. Dilâra Yakubova, Ceval etnokompleksiniñ müdiri. Bu sanağa Dilâra hanımnı davet etemiz. Buyurıñız, Dilâra hanım. Sağ oluñız, qol tutqanıñız içün. Rasim Kerimov, Köpürli köy şüreti hususiy teşebbüsiniñ reberi. Buyurıñız, Rasim ağa. Çoq sağ oluñız destegiñiz içün. Buyurıñız. Bütün bu şirketler, kompaniyalar bizge er sene qol tutalar, yardım eteler. Çoq sağ oluñız. Er kesni ayrıca er kesge teşekkür bildirmege isteymiz. Siz bir qaç söz aytacaq ediñiz. Buyurıñız. Yardım eteyim? Buyurıñız, Alime hanım. Rus tilinde aytacağım. Olsun, olsun. Приветствую всех гостей, участников четвертой крымско-татарской ярмарки. Хочу отметить высокий уровень организации проведения данного мероприятия. За это большое спасибо организаторам. Данное мероприятие является, без сомнения, ключевым. событием в культурной жизни нашего полуострова, нашего народа. А от лица компании Shells хочу сказать, что мы всегда рады поучаствовать в в поддержке данного мероприятия, в поддержке культурной жизни нашего народа, внести посильную лепту в развитие языка, просвещение нашего народа. И для нас, для всех хотела бы пожелать, чтобы мероприятий такого формата было все больше, чтобы у нас была, было, была возможность все больше встречаться вот в таком формате. Спасибо большое. Çoq sağ oluñız. Çoq sağ oluñız. Buyurıñız. Men de teşkilâtçılarına çoqtan çoq sağ ol aytmaq isteyim ve daa bir mesacım olur, Qırımda yaşayıq, Qırımda inkişaf eteyik. Doğru. Çoq sağ oluñız. Buyurıñız, Marlen bey. Selâm aleyküm, sayğılı ve ürmetli cemaatımız. Bu qadar bizim halqı bir arada körmekten men kerçekten mutluluq duydım. Ve aytmaq ister edim ki, bugünki bu kitap sergisi, kitap yarmalığı aytqanımız eñ büyük mesele kitapnıñ emiyeti, kitapnıñ soñğı vaqıt köre bilediñiz, bilesiñizdir ki, bizim özelliknen ufaq balalarımız arasında kitapnıñ qıymeti coyuldı. Kitap ne olğanını açıqçası bilmeyler. Mektep kitapları aricinde bizim bilgenimiz kitap, masallar olsa ne olğanı unuttılar. Ve able şimdi yapılğan kitap sergisinde bizim balaçıqlarımız köreler, kitap var, kitap oquna. Biz eger kitap oqumasaq, biz tüşünmeye unutacamız. Ebet, şimdi televizore, YouTube açıp kino baqsaq, o farqlı. Kitap oquğanda adam tüşüne. Kitap oquğanda adam renkleri bile, adam avayı bile, adam çeşit türlü direkler ne olğanını bile, adam islerini bile. Onıñ içün bu kitap merasimi pek önemlidir bizim ufaq balalarımız içün, bizim gençlerimiz içün ve bizim qırımtatar milletimizniñ dili içün pek önemlidir. Öz ana tilimizde laf ete bilmek içün. Eger ana tilimizi unutsaq, artıq biz milletimizni de coyıp kiterik, unutaraq. Onıñ içün biz Rakip şirketi olaraq biz pek çoq bu tür qırımtatar tili, özelliknen qırımtatar tili aqqındaki er türlü merasimlere qol tutamız ve qırımtatar tilinde kelip, ter-temiz qırımtatar tiline kelip bizge er angi bir şey alğan adamlarğa da biz ayrıyetten de indirim yapamız, fiyatta da qolaylıq, qolaylıqlay ne etemiz adamlarğa. Onıñ içün bu merasimni teşkil etken bütün insanlarğa ayrıyetten teşekkürleri bildirmek etem, bildirmek istedim. Sağ olun, var olun, cemaatımız. Çoq sağ oluñız. Çoq sağ oluñız. Çoq sağ oluñız yardımıñız, destegiñiz içün. Mına nasıl faydalı eken ana tilimizde laf etmege Rakip tükânlarında, çünki indirim bereler. Sağ oluñız. Sponsorlarımıznı. Selâm aleyküm, sayğılı dostlar. Сегодня такой интересный день, праздничный, мы его долго ждали, долго ждем, но радует то, что это теперь у нас событие плановое. Ну, каждый год уже это у нас есть, не отнимешь. Allağa şükür. Вот. И э, книга э, это очень много. Значит, нас, э, у Жванецкого есть интересное произведение э, о книге, о жизни. «Жизнь коротка» называется. Кому интересно, можете почитать, или он сам говорит. И вот там он говорит о том, что нас окружают технологии, информация со всех сторон, там театр, кино, телевидение. Сегодня это телефон, интернет, но, как он говорит, э, компьютер, э, ну, много информации. Только книга тихо ждет на полке. Когда вы ее возьмете, и тогда она открывается. Но она не вмешивается в твою жизнь без твоего разрешения. Вот. И э, книга это много, и э, нам повезло, и я очень благодарен организаторам, которые это каждый год делают. Ну, понятно, что есть люди, которые помогают, но это же все еще надо сделать. вот это все организовать. Я им очень благодарен, и мы как можем, конечно же, что можем, что в наших силах, ну, помогаем. Sağ oluñ. Çoq sağ oluñız. Aqşam şerifeñiz hayırlı olsun. Я хотела бы добавить к тому, что вот Рустем ağa сказал, Рустем Бей, что очень важно, книга очень важна. Она совершенно влияет на другие участки мозга. Она абсолютно по-другому заставляет нас мыслить, думать. Она открывает наши возможности, о которых мы сами не подозреваем. И фантазии в том числе, да, то есть любой текст, его еще нужно домыслить. А, организаторам я бы пожелала не терять динамику. Вот посмотрите, Allağa şükür. Не в самые простые времена у нас началась эта ярмарка, и она каждый год, несмотря ни на что, продолжается. То есть динамика движения, она у нас присутствует. Я хотела бы поблагодарить всех авторов, которые учат нас глубине и красоте литературного крымско-татарского языка. Qırımda yaşamağa kerek, Qırımda qırımtatar tilinde söylenmege kerek. Bizim tilimiz o bizim baylığımız. Meni babam ayta edi, Balam, til aqılnıñ terazesi. Давайте ценить и взвешивать наши мысли и по возможности учиться языку сами и учить наших детей и внуков. Sağ oluñız. Çoq sağ oluñız. Epimiz ümüt etemiz, böyle merasimler milletni saqlamaq içün balaban fayda bere. Er yıl böyle ananeviy toplaşsaq, ümüt etemen, milletimiz saqlap, daa çoq yıllar devamında milletimiz ayaqqa turar, turacaq, turar, em de yaşacaq. Sağ olsunlar, kim iştirak etti, kim keldi. Teşebbüsçılarğa, sponsorlarğa, epimizge Alla yardımcı olsun bu merasimlerni yıldan-yılğa devam etmege, millet saqlamaq içün. Sağ Çoq oluñ. sağ oluñız. Çoq sağ oluñız yardımıñız içün, sponsorlarımıznı ozğaramız mikrofonnı. Anda Çoq sağ beremiz. oluñız. E, sponsorlarımızğa teşekkürlerimizni Sağ bildiremiz. oluñız daa bir kere yardımıñız içün. Şimdi ise bu sanağa dörtünci kitap yarmalıqnı ve asılında er kitap yarmalığınıñ teşkilâtçılarını davet etmege isteymiz. Qaradeñiz Production studiyasınıñ baş müdiri Elzara İslâmova ve müdir muavini Lilâ Bucurova. Nenkecan qırımtatar qadın mecmuasınıñ baş muarriri Zera Bekirova ve Yeşil ada salonınıñ memurı Zarema Mustafayeva. Buyurıñız sanağa. İşte, sayğılı arqadaşlar, dörtünci kitap yarmalığımız soñuna degil, yarısına keldi, çünki daa tamam yarısı devam etecek. Men ise bir şeyni hatırlamağa isteyim. Keçenlerde Özbekistanğa barıp, bir maqale oqudım. Mırza Kencabek degen bir jurnalist, şair kitap aqqında maqale yazğan. Ve anda o kitapnıñ serlevası Kitapqa qaytmaq, vicdanğa qaytmaq dep. Ve keçmişteki ulemalarnıñ, mütefekkirlerniñ fikirlerini ketire de ve bir neni ayta, Bir din adamı ayta eken, Men kitap satılğan bazarnıñ yanından abdestsiz keçmem. Bir baqıñız, yani kitapqa bu qadar sayğı, bu qadar ürmet. Ve bizim halqımızda kerçekten biz de şu şarq dünyasınıñ bir parçasımız, ayırılmaz parçası. Ve biz de kitapqa bu qadar büyük sayğı, ürmetni besleymiz. Ve bizim halqımız ölüm yoluna kitapnen çıqtı. Ve Vatanğa da kitapnen qayttı. Bizim qartlarımız yarın atılacağın, bir saatten soñ bekim atılacağın bilip, qollarına qartlarımız, bilesiñiz, Quranlarını aldılar, kitapnı aldılar ve kitap da bizge şu Vatan yolunı kösterdi. Biz de mına istedik ki, dört yıldan berli böyle kitap yarmalığını keçiremiz ve daa nice-nice dört yıllar keçirecemiz. Ve er yılı, elbette ki, biz yarmalığımıznı bir şairimizniñ, bir mütefikirimizniñ hatırasına bağışlaycamız. Qısmet olsa, kelecek yılı, bu yıl yarmalığımız keçirdik, endi kelecek yılı beşinci yarmalıqqa start, rusça aytması kibi, başlana. Qısmet olsa, epsimiz beraberlikte bu kitapnı, bu kitap bayramını devam etermiz. Kelgeniñiz, qoşulğanıñız içün, qol tutqanıñız içün çoq-çoq teşekkürler. Ve bilesiz, biz Moskvadaki qırımtatar diasporası böyle bir yahşı teşebbüsnen çıqqan edi bizim kitap yarmalığımızda, kitap yarmalığınıñ eñ yahşı kitabına mukâfat bermek, mahsus mukâfat. Ve mına biz bu bu yıl üçünci kere bu mukâfatnı taqdim etecemiz. Kim eken bu mukâfatnıñ saibi? Teşkiliy komitetniñ pek çoq tartışmalarını devamında, deyik, böyle bir qararğa keldik, bu yılnıñ esas kitabı, eñ yahşı kitabı dep Elvira Osmanovanıñ Tatar işleme kitabı, Yol şaşırma kitabı tanıldı. Elvira hanımnı davet etemiz Elvira sanağa. Osmanova, buyurıñız. Artı kör olsun. Yañı kitaplarğa. Hayırlı olsun, Elvira hanım. Qadır da aytacaq edi bir-eki söz, ğaliba. Банкетный зал Yeşilada всегда рад приветствовать вас в наших уютных стенах. Я хочу поздравить наших писателей, наших поэтов со столь замечательным праздником. Хочу поздравить нас, организаторов, что четвертая ярмарка состоялась. И, конечно же, ждем вас на следующий год, на пятую юбилейную ярмарку. Çoq sağ oluñız. Selâm aleykum, sayğılı vatandaşlar! Sizni bu kitap yarmalığında körmege pek memnünmiz. Elbette, bugün acayip kitap bayramı. Halqımız içün büyükten-büyük bayram, çünki biz berabermiz. Epimiz bir olıp, yañı kitaplarnıñ dünyağa kelmesini qarşılaymız. Kitap er bir halq içün büyükten-büyük baylıqtır. Qadimiy zamanlarda halqlar duşman elinden esirge tüşken adımnı degil, adamnı degil, kitaplarnı satıp ala ediler. Bu halqlar alâ bugün dünya yüzündeler. Bizim bu tedbirimiz yıl-yıldan halqımız arasında çoq populâr ola. Elbette, bunı biz pek quvanamız, elbette. Dörtünci bu yıl kitap yarmalığına beş-altı biñ adam keldi. Canlı yayını 20 biñ adam baqtı. Bu yıl bizge er yıldan çoq sponsor qol tuttı. Olarğa büyükten-büyük teşekkürler. Bu bayramnı er yıl keçirmege tırışacamız, qısmet olsa, yaparmız. Sağ oluñız, dostlar, sağ oluñız. Alla yardımnen dördünci qırımtatar kitap yarmalığını keçirdik, dan keçirmedik, dan bir bölü olacaq, amma baqıñız, bu ne qadar ağır vaqıt olsa da, qırımtatarlar kitaplarını yazaylar, qırımtatarlar kitaplarını oquylar. Onıñ içün, menimce, biz epsimiz bir balabandır bir işni yapayıq. Biz bir yerde otur oturup işsiz oturmayıq. Biz. Er kün ögge ketseyik. İnkişaftan, inkişafnen kelecege ketseyik. Amma bugün o merasimi, tek o merasimi degil, bizim bugün em sevimli, ürmetli, belli jurnalistni, yazıcını Zera hanımnı Bekirovnı doğğan künüdir. Canım, hayırlı yaşlar olsun, közüñ aydın olsun, ellerden dert körmesin.